Чэ, итэҕэл, сиэр-туом, үгэс эйгэтин сүрүннээн кэпсэтэр буоламмыт аа-дьуо аргыый наллаан кэпсэтиэххэйин. Биһиги бүгүн сүрүннээн бу эдьиийдэрим Тибиэккэ, Индияҕа Будда итэҕэлигэр, Будда үөрэҕэр, Будда ити олоххо көрүүлэрин чинчийиигитигэр сытар кэскилгэ чакканыыбыт. Үтүө күнүнэн саха дьоно-сэргэтэ мин эһиги бары билэҕэ гынан билиһиннэрэбин. Бу миигиттэн уҥа өттүгэр Ольга Николаевна Корякина Умсуура, Россия суруйааччыларын Сойууһун чилиэнэ, бэйиэт, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Далбар Хотун сурунаал бас эрэдээҕин солбуйааччыта, Тибет тылын чинчийэр, үөрэтэр. Бу кэлиҥҥи сылларга Индияҕа Дхарамсаала диэн 14-үс Далай-Лама резиденциятыгар киинигэр үөрэнэн кэллэ. Уонна Мираида Клаевна Толстоухова үлэ бэтэрээнэ, 40 сыл стажтаах бухгалтер-экономист, Рейки диэн үөрэх үгэс маастар учуутала, айылҕа күүһүн туһанар биоэнергетик, киһи уйулҕатын эмтиир парапсихолог, дзогчен диэн өй-санаа ырдыырын киһи үөрэҕин тарҕатар практик, буддизм философиятын чинчийэр үөрэтэр. Уонна оттон сибэтиэй ытык сиргэ анаан тиийэн сүгүрүйэр, сиэргэ-туомҥа кыттар айанньыт. Иккиэн да айанньыттаргыт буоллаҕа дии. Сэтирдик, аа. Онон чэ кэпсэтиини аҕалыаххайын. Бүгүн кэпсэтиибитигэр оҕо ааскытын кэпсиэххит этэ. Ата хахалар буоламмыт, хаха эйгэтин, хаха туһунан, айыы аймаҕа буоламмыт эмиэ оттон бэйэбит сиэрбитин туоммутун таарыйыаххайын. Умсуура биһи хуруйар эйгэҕэ баар дьон айар үлэ хуруйааччылар туһунан ахтан санаан ааһыахха диэн этии баар. Уонна оттон мин Олоҥхо театрыгар үлэлиибин, онон эдьиийдэрбиттэн бу олоҥхо эйгэтин, олоҥхо театра хайдах үлэлиэн сөбүй диэн эһигиттэн ыйытыахпын эмиэ саныыбын быһыылаах. Бу мин эһигини Ыҥырыым диэн бу 2002 сыллаахха Духуобунас оскуолатын иһинэн Олоҥхо арт-устуудьуйа диэн айар эйгэ хаҕалаабыппыт. Онон бу үс сыл, бу кэлиҥҥи үс сылга кэпсэтии диэн биэрии оҥоробут. Онон эдиптээн дьэ бу саха дьоно Будда үөрэҕин Будда философиятын интириэһиргииллэрин, сэҥээрэллэрин, Индияҕа, Тибеккэ тиийэ сылдьалларын олус интириэһиргээн дьэ иһин ыҥырдыбыт. Ону ол ити Дьөгүөр Борыыһапка бары билэбит да Таатта киһитэ медицина докторыгар эрийэбин булла. Бу эн дьэ буддист доҕордооххун, монгол сахалартан Будда эйгэтигэр, итэҕэлигэр, үөрэҕэр чугас ким баар үһү диэппэр Ото эдьиийдэрим бааллар дии. Мираида Толстоухова Индияҕа элбэхтэ сырытта. Аны Умсуура Индияҕа баран хас эмэ сыл үөрэнэн кэллэ. Кинилэри ыҥырарын чопчу буллаҕа дии Инньэ гынан дьэ бүгүн кэпсэтиибитин аҕалыыбыт. Чэ Умсуура Оҕо ааскыт кэпсээ. Оҕо ааскыттан быһа тардаҥҥын. Бүгүн аадьуо кэпсэтибит. Оҕо аас диэ. Устааттаҕа төрөөбүт оҕобут. Туох дьиҥэр ийэм аҕам иккиэн үөс сир дьонноро. Аҕам Дэптиргэ, ийэм балына Чөркөөх икки ыккардынааҕы сабаакыттар. Томойолор диэн хос ааттаах. Ол гынан ийэм төгүрүк тулаайах хаалан уонна аҕатынан Чурапчы киһитэ буолан туох тусан тулайах хааллаҕа дии ол иһин буоллаҕына Чурапчыга Одьулуун диэн сиргэ детдом баар эбит онно иитиллибит. Онтон ону Чурапчылар иитэ ылбыттар этэ, онно эмиэ аймахтар быһалаах. Инньэ гынан лиисчиккэ буолан хаалбыт этэ. Уонна тулаайах киһи урук хомойбутун ыһыктыбат эбит. Ол иһин балана биһиэхэ аймахтарын иһин билиһиннэригин сатаабатаҕа. Хайдары улахан хомолтолоох аты миин детдомҥа биэрэн кээспиттэрэ диэн. Онотун дьиҥэр бодоттоол сэрии кэмигэр кинини ол детдомҥа биэрбэтэхтэрэ буолар баар киһи уолу уһуҕата буоллаа дии. Оннук. Онон бары дьиҥэр улахан туохтаах эбит ийэбит. Төрүттээх уустаах эбит ону биһи биһигини билиһиннэрбэтэх буолан биһи үчүгэйдик билбэккэ хаалбыппыт. Оттон аҕабыт өттүн оттуол эбээбит игиммит тыыннаах өлгө диэри баар этэ оҕонуттан тахсан баран барбыта аана. Туонна аҕабыт бииргэ төрөөбүттэрин иҥэн батын билэр. Ол иһин мин наар аҕам эрэ өттүнэн дииһэн хадриһин билэр истэр курдук этим. Тоол уус тааттаҕа түһэ аалбыттара диэн буоллаҕына ото аҕабыт син балачча аҕа эбит ийэбититтэн. Аны буолла ийэбит буоллан сэттис кылааска сылдьан тулаайах киһи быһыытынан дьүөгэтин эккирэтэн тиийэн ол Аана биһи эбээбит үрдээх айаҕас эмээхин ити Ытык Күөлгэ эргэ универмаг оннугар балаҕаннаахтар эбит. Онно элбэх икки кэлбит барбыт барыта киирэн чэйдииһирдэр эбит үһү. Ону ол биһи эдьиий Пашабытын ол аҕабыт бииргэ төрөөбүт балтын эккирэтэн тиийэн хаалбыт. Ону ол мап-маҕан убуһун суһуохтаах чачыгырыччы күлэ сылдьар кыыһы аҕабыт ылан оттон хоонньоруктан кээспит. Эмиэ курдук эбиккин. Ээ суох бии ийэбитигэр ким даҕаны майгыннаабат. Устаатылар бүтүн даһаныыллар ол ийэбитин кэрэтин ис хааныттан маҥан хаттары атын дьахтар. Ол иһин буоллаҕына ол били эбээбит сөбүлээбэтэх буоллаҕа дии. Төрдө ууһа оһох, сүөһү көрбөт, туом оҕотто. Аны ол аҕабыт буоллаҕына туох эмиэ дьахтарга сэҥээрдэр киһи эбит. Дьахтар аймах. Инньэ гынан ол аттынааҕы ыала кыыска хайы оҕолоох эбит. Ону буолан отто эбээбит биллэн туран сиэнин ийэтин кэргэн аллараары гынар буоллаҕа. Онон ол инньэ гынан биһи аҕабыт ол ийэбитин кыбынан баран устааттаах түһэн хаалбыт. Ол иһин ол биһи дьиэгин арааны убайдаа дьиэбит Ытык Күөлгэ мин сурдьубунаан Юралыын Таат Уус Тааттаҕа онтон бугатын били оһоҕос төрдүнээҕи оҕобут Харбалаахха хабыс саҥа тутулла турар Харбалаахха төрөөбүт. Оннук оттон ол бэйэбин син сүрдээх хаҥар иликпиттэн өйдүүбүн быһыылаах хымыйаччы курдук саныыллар эрээри мин кэннибиттэн биирин ааспыт оҕо быһыылаах этим. Онно ол биир үчүгэй уол оҕо төрөөн өлбүтэ устааттаҕа. Аны буоллана дьэ ол ийэм истээҕин игин хоччу өйдөөбөппүн. Аны муну оҕо ыла барбыт дииллэр. Аны дьэ оҕо ыла барбыт киһини кэтэһэбит да кэтэһэбит, кэтэһэбит да кэтэһэбит. Оттон арай дьэ биир күн аҕабыт ол Ол төрөөбүт дьахтары ол оҕотох били көлөөскөтө суох матасыкылынан тирилэтэн аҕаллым. Ону кэнни адьа бэйэ биһи сүүрэн таҕыстыбыт уонна уонна олоххом курдук туох бытырыыстаах туох былаакка тугу эрэ маннык улахан баайыны хааһах курдук туттарбыттар. Аны дьонум убайым, эдьиийим сүүрэн тахсан оҕо будуо, оҕо будуо дии-дии өрө көтө сылдьаллар. Ийэбит буола сирэйэ куһаҕан баҕай уонна били хараҕын уута олох аккыраччы тохто сылдьар. Мин көрдүм даҕаны эрэйдим, куһаҕан буолла диэн. Дьэ ону ол били ол туохпутун былааппытын арыйбыттара да оччолорго били печенье эҥин кэмпиэт наһаа аҕыйах кэмэ буолла. Биирдии устугун эмэ өлүүлээн биэрэллэр этэ дии. Ону көрбүппүт балыыһа тугун кэмпиэтин печеньетин батын көтөхтөрөн ыыппыттар эбит. Онон хаһан даҕаны дьэ эдьиийдээх убайым дьэ онно түстүлэр дьэ сиэрилэр. Мин икки өттүбэр илиибэр дьэ тобус толору үстүү түөртүү тууйу тутан турабын. Биирэ да иһиэбэтим. Аны буоллаҕына тоҕо иһиэбэккин иччи бу печенье диигин дииллэр. Аабай кыралара мин буоллаҕым дии. Онтон буоллаҕына аҕам этэр ээ ити куруоҕу хэрийэр дииллэр ээ араа хэрэйдэ быһылаах диэт мин барытын өйдүүбүн хаҥарбаппын эрэ кыайан ону көрө билэ сылдьар буоллаҕым. Туох ийэм ытаабытын, ийэм гыммытын оҕобут суоҕун. Ону оҕо итинник ууламмат диэн мин өйдүүбүн. Онон маны биирин ааспыт эрдэхпиттэн чэ бэйэбин өйдүүбүн диэхпин сөп аһаҥара иликпиттэн. Дьикти эбит ээ. Биир сааһыттан киһини өйдүүр киһи диэн Устааттаҕа уонна тоол туох тугун хурдьум төрөөбүтэ 60 сыллаахха. Онно дьэ ол ким диэн ааттыыбытый дии-дии дьэ аҕабыт игин арааны аймахтарын аатын батын этэр Прокопий диэххэ ким эрэ ийэм баты иһирэн пахай диэн. Ону маны эттэ чэ оччону Юрий Гагарин аатын биэриэххэ космос көт-көттө дии диэт. Инньэ гынан дьэ ол Юрий Гагарин аатын Юрий диэн ааттаммыта. Ону ити сытар ити кыһыл кинигэ баар батта. Били бастакы кинигэм кэптууру. Онно дьэ сырдык дьиэ диэн итинҥэ ол туох хоһоон ол ол устаат оҕолорбут дьиэбин ахтаммын суруйбутум. Онно буоллаҕына дьиэбитин бэйэбит туттубут эбиппит. Аҕабыт бэйэтэ хуос соҕотоҕун. Ону уонна дьоннор кэлэллэр эбит, онно этэллэр эбит. Ээ, бу Ньукулай баралаан доҕор диэн тоҕон өлүөххүт кыһын диэн. Эбэтэр олох сууллан өһүөтүгэр баттатар дьоннор буолбуккут диэбит. Ону аҕам хайдах гыммытый диэн аймах билэ уһуох буола устааттаҕа. Уонна оттон этэ ону манна кини балаҕан курдук титириктэри солоон киллэрбит тыаттан. Уонна ол титириктэри арыычча ол балаҕан диэн балаҕан диэни саҕа быһыылаах уоннаах туохтар. Ону ылан туруору ылан анньыталаан кэспит, уонна балаҕан курдук. Ол гынан киниэнэ түөрт муннук дьиэ курдук. Уонна онтутун манна иһиттэн дыраанканан төбө туттаран баран ыбылы олох хап-халыҥ гына туойга били тугу күөх оту ылан буккуйан баран ылан иһиттэн таһатта сыбаан кэспит. Иньэ гынан биһиэнэ олох бу курдук эркин, ханан да туох да көстүбэт сырдык-сырдык от күөҕэ дьиэ иһигэр олорбуппут. Наһаа наһаа дьикти ону буоллана наһаа аһылаас этэ уонна дьиэбит. Ону буоллана ийэм оччолорго оччотооҕу дьахталлар бары били сабынан куруһуба баайаллар дии. Ол ама түннүктэрбит бата үчүгүй баҕайы куруһуба хабылаахтар этэ. Онно ол устааттабын ханаатахпына оннук онно дьэ көҥүлүн туппут сахалар биһи этибит. Оо дьэ Аллаҥҥа киирэммит дьэ өтүөлээн, урааннаах уһун күнү быһа ийэбит киирэн киэһэ күн киирэн эрдэҕинэ туохха дьэ сыыр үрдүгэр хаһытыы турар буолар. Дьэ. Ону ол кини этэр дьэ урааннаах уһун күнү быһа ууттан тахсыбат оҕолор диэн дьэ. Ону дьэ ол Кэнники аһаныыбын ол күн ураана диэн туох баайыный диэн. Ону итинник хаҥаран. Оҕо аас. Оҕо аас диэн туох баа. Онтон дьэ ол мин биэһим хаҕана Харбалаахха көспүппүт. Харбалаах буоллаҕына Амма буоллаҕа дии. Оо, Амма хатыҥнара үчүгэйиэн наҥнаһаннар. Биһи Аллан диэтэ наһаа үрдүк этэ. Бэйэм оҕо санаабыт. Икки эбэ. Икки эбэ. Аммаҕа тиийбиппит. Онон оо уута үчүгэйин, ньалыырын, аны буоллаҕына олох түһэн хаалар Амма. Ону буна үөһэ эрэ хаалан хаалар. Ынырык туох дириҥ үөстээх буолар. Ону буолана оҕо айыыһыттаах буолар эбитэ. Киһи өлөн хаалыан сөп эбит дьиҥ дьиэтэ билэн саныыбын. Ону буолана ким да уһуох Биһиги эрэ баарбыт, онно ийэбит наар куруутун били ыалдьар буолан балыыһаҕа айан киирэр иҥин быһыылаах, онно кыра оҕолордоох ийэни маныыһыччы дуо? Били атахха киирбит оҕолор дьоһо түүлү бара аалар буоллахпыт дии. Ону уонна киэһэлик ким да уһуоҕар киирэбит. Анаан-минээн эдьиийбинээн хаамабыт, хаамабыт олох үөһүгэр диэри хаамабыт уонна буолла умсабыт бу курдук итинэн-манан туран эрэммит тура булаһуохтаахпыт. Ону буна оруомна манан быстар аны быыһынан хара уута долгуннуран көстөн турар. Ону бу дэбини илиибитин уунабыт уонна дьэ бу курдук хараҕым кырыытынан көрөбүн уонна бу курдук олох эркинэ эркин курдук уонна бу курдук кыймаҥныы аҕай турар буола хара уу. Киһи хараххатаан барар эп бу курдук ыстанан кэбиһиэн баҕар. Ону бу манан олох быстар быыһа ону тө уу тардар ээ дьиҥэр. Ону үрдээн даҕаны түһүн айыытаах буоламмыт тыыннаах оттохпут. Дьэ оннук Хаһан дьол тиийэммит дьэ дорооболоһуохпутун да умсабыт. Умсан тиийэммит дьэ иккиэн чох өрө хорос гынабыт уонна дьэ бу курдук туохпутун көрөбүт, сүүрүкпүтүн көрөбүт. Оо, оннук дириҥ ол туох үөһэ. Ольга ити ол ата биэскэ дылы икки эбэҕэ айдаҕа. Били улуу хороҕонньор эппитэ дии эмиэ Тибеттэн да кэлбит дииллэр, Илин Хахалинтан кэллэҕэ дии кини Кириэс Хадьаайына Таатта үрэҕи Амма эбэни Аллан эбэни Онно хата санаа кэллим ити умсугута Аллан үллэн түһэн долгундуран диэн буолуо. Аллан ааһа. Аллан эбэ, анамалар туос ама Амма. Иккиэннэригэр биэс сааһырдылар дии. Олор бирииди биһи Таатта үрэхтэрэ. Алаас оҕолоро. Дьонтон дьэ Таатта үрэххэ тиийбит. Ээ, ол онно дьэ ол дьэ дорооболоһон хайыы ырыттахпытын доҕоор киэһэ ким да уһуох, ким да көрбөт. Оннук ууга баҕар былдьаныахпыт этэ. Аны буоллаҕына Харбалаахха бile Харбалаах аҥа тутулла турар дьиэ, ээ туох бөһүөлэк. Инньэ гынан ыччат бөҕө кэлэр уонна арыгылааһын наһаа элбэх этэ. Күн хаха дьонугар дьэ ол сэдэх көстүү курдук били туохха 63 сыллаахтан олордооххо иҥин хоччо уох этэ. Аны дьэ дьэ биир араар баҕар баттахтаах буруостааны итирик киһи эпти. Итирбит холуочук бөҕө буолла. Дьэ уонна кини дьол били туохха хөрүүкээри киирбит уу хайдах кыбаан нэһиилэ тэмтээкэйдии сылдьар киһи. Арай дьэ биһигини хараҕар таба көрдө ээ. Уонна дьэ илиитин бу курдук өрө ууна-ууна дьэ биһиэхэ дьэ иһиппилиин тутан ылан бараммын үчүгэйдик дьэ туох таһыйталаан биэрэм үчүгэйдик имитиэм мин эһигини акааралар бааллар өссө тэҥҥэ хүрүн үөскэ киирэн дьаабылана сылдьаллар диир. Ону уонна биһиги да ол этириксит киһиттэн наһаа куттанныбыт. Дьэ уонна сүүрэн сүүрэн ону онтон ыла ол Аммаҕа онно онно сүрүн үөскэ киирэн өтүөлээбэт буолбуппут. Ол итирик киһиттэн куттанабыт. Эмиэ тутан ылыаҕа уонна аны алдьархай таһыйыах таһыйыах айыа диэн. Дьэ ол кэнниттэн Кими билбэккин ба? Суох буолла. Үһүс кылааһы бүтэрэр бүтэрбэт сааспытыгар онно Тааттаҕа көһөн кэлбиппит. Оо, Таатта диэн олох атын. Алдан да буолбатах, Амма да буолбатах. Олох атын дойду эбит уонна уонна мин кыра киһиэхэ ото-маһа намчыта, кыра оҕуһа, үрэҕэ арыычча синньигэһэ миэхэ сөп түбэһэр эбит. Дьэ ону мин дьэ дьэ ол били күрүлгэн үрдүнэн өрө сүүрэн ааһа-ааһа Хадаайыга Хадаайына кып-кырачаан буоллаа диэн манна кып-кыра бу остуол эрэ үрдүгүн хааҕа быһыылаах күрүлгэннээх уута маннык түһэ турар. Ити туохха дьэ ытык ыалга. Ытык ыалга Хадаайыга. Аны уонна били пионер күнэ диэн баар дии уон тохсуска ыамыйыгар. Дьэ онно таҕыстыбыт ээ аан бастаан тиийбиппит. Дьэ онно көрдүм ньургуһуна ынырык ытык үүнэрин. Ол туохха үүнэр этэ гынан оҕордук буотаха. Аллан да Амма даана ньургуһунунан бу курдук симэммитин көрбөтөм дьэ киһи да атаҕынан үктүүр сирэ оһуох гына үүнэр эбит ньургуһун. Олобуруос бу курдук туох хаар маннык буруйан тибии типпитин курдук. Ону көрөн дьэ онтон тиийбитим уонна дьэ ол дьэ кып-кыра үрэх уута эстэн дьэ айдаара куйдаара дьэ курдук сурулуу аҕай дьэ барылыы аҕай сытар эбит. Дьэ үөһэнэн сүүрээһин бөҕөтө. Уолаттар онно ол аллара алҕаска түһэннэр эҥин чомполону иҥин бөҕөтө. Дьэ онтон аан бастакы дьэ ол төрдүс төрдүс кылааска да буолта үһүс кылааһы бүтэрээри сылдьабыт. Ону дьэ Күрүлгэн диэн аатын эрэ өйдүүбүн, хоһоон хоруйбут. Онтон Ол күрүлгэним туох диэнин билбэппин, аатын эрэ өйдүүбүн. Хабаайы күрүлгэн. Араата күрүлгэн наһаа үчүгэй диэн эбитэ буолуо. Хаалбатах ол. Уонча аас короче хоһоон хоһуй. Уонча ааспат буолуохтааҕа. Пионер буоллаҕым дии. Дьэ онон балана икки икки эбэ туох өрүс Онно ол дьэ Онно Таатта үрэҕэ мыымматаххын. Аамай дьэ Таатта үрэҕэ дьэ миэхэ олох куппа үрбэр олох сөрү сөпкө түбэспитэ. Туоҕа кэтитэ оһуох эҥин уонна туохтара икки үрэх диэннэр өрүс диэннэринээҕэр туохтара хатыҥнара намыһахтар эбит. Ол олоҕор лаглахай. Лаглахай Бу курдук барар. Онно дьэ ол Хадаайыга эмиэ чочунаахтаан, иҥиннээн, онон буолана миэхэ ол туох айылҕата наһаа сөпкө түбэспитэ. Ити Хадаайыга ханан олороҕут ити парка диэкитэ? Биһи парка диэки олорбуппут ол чугас сирбит Хадаайы буоллаа дии. Хадаайы. Онон буоллана ол били оскуола барыта онто били кута амата тахсар туохтуур сирэ барыта онно. Зарнисалы сирбит барыта онно. Билиэн ыһыаҕы ыһабыт. Аа, ол наһаа да үчүгэй ялхалаа этэ. Дьиэ да бөҕө тутуллан, хаалла диэххэ онно. Үчүгэй баҕатык ахтыы оҥордум дии. Чэһигэ баайа эмиэ халтыы кэпсэтиэхпит, оҕо сааһа, эдэр сааһа да буолуо. Дьэ билигин Мираида Клаевна. Чэлиибин Мираида диимэ. Диин чэгиэн, диэн даҕаны. Биһи чөркөөхтөрбүт умсуура. Мин быһа тардан эттэхпинэ, Мираида биһи Аймаххыт дуо? Канаевтарынан, Малышевтарынан уруулуурбут. Инньэ гынаммыт удьуорбут биир. Чэ быһа тардан оҕо ааскын кэпсээ. Чөркөөх буоллаттан. Дьиҥинэн мин ытык кыылга төрөөбүппүн бэйэм. Аҕам оччолорго МТС-ка үлэлиир эбит. МТС-ка. Бай, ытык кыылгын Ытык кыылга Ытык күөл эбит дии, чөркөөх дьылар А, сөп. Аҕам били трактористар кустарын бүтэрэн баран МТС-ка үлэлээн туох да били ханна ыыталлар да барытыгар онно баран элбэх бөөлөнүлээбит киһи. Ити холобура Харбалаах суолун барытын кини холообута. Ити Баайаҕа оһуолун барытын кини холообута. Бастакы суолун оҥороһуна уонна ити МТС-ка оччолорго били трактордарынан куораттан дьэ ыйынан сылдьаннар туох таһаҕас тракторынан кэлэр таһаллар булар. Аны оччолорго мин онно төрөөбүт. Онтон Ытык Күөлгэ төрөөн баран аҕабын Томпоҕо эмиэ туохха ыыта сылдьыбыттар эмиэ суох оҥоһуутугар. Эҥин Томпоҕо бараммыт Сайды диэҥҥэ олоро сылдьыбыт өссө. Ол кэнниттэн диэтим мин первый класска киирэрбэр Чөркөөххө көһө кэлбиппит. Хайа хаҥа билэбин дии. Оннук атаак даҕаны олох Умсуран эмиэ хаҥа билэбин, эйиҥ эмиэ хаҥа. Өбүгэлэрэ аҕалар ийэтинэн ийэтэ ол Маалыһаптар кыыстара. Ити Дьөгүөр Маалыһап диэн оҕонньор баар этэ да Еремей аҕата. Хаамай хүрмүт Еремей. Еремей оҕонньор, ол оҕонньору кытта бииргэ төрөөбүт Маайа Мария диэн дьахтар уола мин аҕам. Һэп. Инна Чычымахха олорбуттар, онно буллана сылдьан таҥара диэтэ баар Чычымах таҥара диэтэ. Ол таҥара диэтэр үлэлиир эбит. Ол эбэм. Ол эбэм ол сылдьан балан Иннокентий Филипп диэн киһи онно эмиэ ити Чөркөөххө Ойуунускайдаах иннилэринэ тугу бүтэрбит, оскуоланы бүтэрбит Чөркөөххө киһи баар эмиэ биир үөрэхтээх киһи баар эбит үһү. Ол иһэбит, онно ол бииргэ туохтуу дьоннор, үлэлиһи дьоннор онно холбоһоннор дьэ тааттаатаххыбыттар Чөркөөххө. Төрдүлэрэ Чөркөөх инньэни. Аны олана ол ким Филипп, Иннокентий Филипп буоллаҕына ол дьиҥнээх аҕам аҕата Иннокентьев диэн буолуохтаах дьиҥинэн аҕам. Эп, эп, дьиҥинэ. Онтон ийэтэ буоллаҕа ол Малышева, ол Еремейдиин бииргэ төрөөбүт дьахтар. Эп, Канаевтар оттон биир мааны кыыстар эбитэ үһү. Эп, ону ылана ол туох эбэм кэпсииринэн эбэм ол аҕабар кэпсиир буоллаа дии. Ол эбэтэ туох нуучча мээхин үһү туох эрэ чаны кэпсиир үһү Дон Казара. Дон Казара диэн кэпсиир эбит. Аны этэр үһү у сейчас там это яблоки там цветут там поспели яблоки там Нуччалыы хаҥарар. Нуччалыы хаҥарар эбит үһү оннук хаҥаран ылар эбит үһү. Хэп онно ол туохха кэлбит ссылкаҕа кэлбит дьон ааттыыллар не знаю. Ону үчүгэйдик хасыһын билэ иликпин мин. Короче, оччолорго. Аха. Онтон аҕам ол аҕата, дьиҥнээх аҕата Иннокентьев диэн Чөркөөххө Николаев диэн киһи учуутал олоро сылдьыбыта дии. Ити Аммаччыгыйдаах үөрэппит улахан Николаев диэн киһи. Ол киһи ииппит уола эбит. Ким? Аммаччыгыйын учууталбар диэн ырыа. Анаммыт. Анаммыт киһини ити ахтан ааста. Ол мин төрөппүт эһэм олох маннык чугас аймаҕа онно ииппит эбит тулаайах хаалтын кэннэ эп да. Онтон дьэ били туох буоллаҕа дии сэбиэскэй былаас буолбут, аны репрессия буолбут, короче онно үөрэхтээх, аны аҕата ол Николаев оҕонньор, онтон аны кэргэнэ Маалыһаптар кыыстара, баайдар кыыстара, короче үһүгүн олоппотохтор ньор куораттан хаалбыт. Аны эбэбин илдьэ бара сатаабыт, икки уолу кытары. Ол аҕам уонна Сибир Дьөгүөр диэн сэриигэ баран ровно ити ииммин күҥҥэ өлбүт киһи баар. Иннокентьев диэн. Ол аҕам аҕата бииргэ төрөөбүтэ. Ону буоллаҕына куоракка киллэрэ сатаабытын эбэм туох иһин буолумматах. Инан хаалан хаалбыт, ону Көстөкүүнэп диэн киһиэхэ кэргэн тахпыт. Онно Өндөрөй диэн. Эн төрүүр дьылҕаҕар барбатах эбит. Оннук, аха. Ону ол сэрии кэмигэр өлөн хаалбыттар икки. Э оҕонньор, Көстөкүүнэп оҕонньор барахсаны булан итили бу бэстээх суола баар бут этиниэбэр суола. Туох баар кырдьаҕас дьону хомуйаннар дьэннэр итиннэр үлэтэллэр эбит, үлэппиттэр сэрии кэмигэр туһуолга. Олло просто ити уол эмиэ барыта наһаа барыта өлбүт киһинэн элбэх оҥуоҕунан тутуллубут дойду эбит. Ити ити суол барыта бистээхтэн барар антах диэки суол. Ол онно баран хас эрэ сыл үлэлээн баран олох ыарыһах буолан төннөн кэлбит. Онно кэлэн баран бараахтаабыт этэ. Онтон сразу ол эбэбит барар. Инньэнэн аҕам олох тулаайах хаалан хаалар балтын кытары уонна убайа булан иһииригэр баран хаалар. Онно өссө онно хоруга суох этэ. Оччолорго Ильмень күөл туһунан эппиттэрэ эбитэ дуу. Онтон аҕам билэр манна туга баар тугу били испиэһиктэригэр баар онно Ильмень күөлгэ Иннокентий Филипп. Клай Андреевич аҕам бииргэ төрөөбүтэ хас этилэр? Ол икки уол этэ бастакы уол туохтарыттан онто кэнники Көстөкүүнэптэн ким диэн Халаев Степан балтыламмыт балтыламмыт ол Көстөкүүнэптэн эбэм бииһыныгар төрөөбүт биһинчитигэр хэп уонна ол буоллана Таня диэн балтылаах этэ хэп онтугата ити Халгаев Степан барбатта Кини кэргэнэ буола сылдьыбыта Бакалга Влади, Халгаа Валерка итилэр ийэлэрэ этэ. Онон наһаа эрдэ ыалдьан өлө алаахтаабыт. Оччоҕо ити биһи аймахтарбыт Эһэ олох чугас аймах биир хаан аймахтаргыт. Валера уонна Влади. Валера уонна Влади биир хаан аймахтаргыт олох. Эн эмиэ? Мин эмиэ. Биир ити Маалыһаптар, Ханаайаптар биир аймах. Ама билдим. Олох ийэм биһи ол Еремей оҕонньорго постоянно сылдьар этибитэ. Паапам баар этэ. Киирэн миигин онно өссө Чычымахха тохтууллар этэ. Ыһыахха эҥин онно киллэрэ сылдьаллар этэ Еремейгэ. Ол эбэбин кытта бииргэ төрөөбүт оҕонньор буолла. Ол оҕонньор мин наһаа өйдүүбүн билин да. Ити Орлов Владимир Ефимович убайбыт былырын күн сириттэн күрэннэ, 81 сааһыгар иккитигэр. Ити кэпсии сылдьар киһи да. Кын наһаа үчүгэй көрүҥнээх. Ити Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Орлов диэн араспаанньата. Аны буллаҕына ити Канаевтартан төрдүлээхпин диэн бырааппытынан тыыннаах эрдэҕинэ Маалыһап Гошалыыр. Аха, Гошалын оҥорбуттар. Уонна Сахаайа Пермякова. Билигин ити Михаил Санников Ил Түмэн баар элбэхтэ дьокутаат буолбут киһи кэргэнэ Москваҕа олорор. Эмиэ эһэйгэлээх айанньыт, боҕо. Ол хомуһуннаах эҥин маннык. Чэ туох диэххэ эрэйэр, өтө көрөр интуициялаах. Көрбүөччү кинди. Көрбүөччү. Ол үһүөн оҥорбуттарыгар миигин ыҥырдылар арай. Онно дьэ бурдук остуолга төрүччү картатын бараҕаһытан аан бастаан онно онно билбитим бу Көстөкүүнэптэр бу биир диэн өҥү үйэбит тоҕор олорбут ыалбыт бу биһи хааммыт. Мин аҕам уонна бу эн аҕам Николай Андреевич Канаевтар, Маалаевтар, Чичимахтар мин аҕам ийэтинэн хаан уруймахтар. Мин соһуйуу бөҕө. Хайа Кылаева диэн хардары бөҕөнөн оҕонньор кырдьан мин аҕам кырдьаҕаҥар. Онтон көрдүм хайа Люба хайдары туома курдук хаамай. Хайда хайда. Марнааллар ээ. Тахсан кэлли. Олох бу мунна иҥинэ олох марнааллар. Она куолаһа. Куолаһа буола улахан куоластаах оҕонньор этэ. Харизмалара эр дьон курдук ай брутальный баҕайы. Бөөҕүнээн өрдөө дьон. Добдуруба яны үчүгэй баайалар маладьыстар этэ. Ити интэриэһинэй баҕайыны кэпсэттибит. Чэ. Чэ. Чөркөөххө онтон барда первый класска Чөркөөххө киирбитим. Анна Константиновна Арчуковаҕа самая олохтоохтуур учууталым этэ. Биһи первый класска киниэхэ Вот, миигин кэлэ-кэлэ маннык наһаа үчүгэй имэрин ыллаан олорор этэ онно. Оннук учуутал баар да Ити хуруйааччы Арчуков кэргэнэ. Аа, аймахтара буоллаҕа. Өттүгэ баһыл-баһыл синими үтүөлээх учуутал кэргэннэ. Онтон кини кэнниттэн ол киниэхэ үөрэммит. Хантах ол үҥкүүгэ сылдьыбыккыный? Онтон Биһиэхэ Чөркөөххө это вообще было олох мин Чөркөөҕү ылана күннээх олох наар сөтүө хара ыһыырга уонна хара ыһыырга маннык туох наар ханьыһар салааска просто маннык кып-кыһыл буолурлы булут тоҥо-тоҥо сылдьаһан ааспыт оннук. Ону барыта наар күн. Ол онно Чологуллана Августина Федоровна Кладкинова. Ага. Онно тиийэн пионер баһаатайдаабыта биһиэхэ. Үлэлээбитэ. Августина Федоровна Кладкинова. Кладкинова. Ага. Онно аҕата ол онно буллана Чөркөөххө хаҥа кулууп тутуллубута. Ол онно дьэ директор этэ. Просто наһаа үчүгэй кулуубун просто өйдүүбүн наһаа улахан, наһаа кырасыабай люстралардаах этэ. Олох. Кулуппут. Кулуппут. Олох залга наһаа үчүгэй люстра, были көрө уонна Софияҕа мен мощный улахан олох люстралар, наһаа красивый олох. Оҕо киһиэхэ хаалан хаалла. Аха. Дьэ ол кулуупка хайа биһигин миигин Мин иккис кылааска сылдьаммын үөрэммитим бастан Августинаҕа үҥкүүлүүргэ онно тугун күлээппитий Эн чоҕу доҕордуһуу Доҕордуһуу буола илигинэ Буола илигинэ олох эрдэ. Чөркөөххө аҕалыыр. Ааһа Чөркөөххө аҕалаабыт Августин Федоровна булана Лиза Мотя. Оо, бастан үҥкүүм диэн индийскэй үҥкүүтэ ханан көр индийскэй үҥкүү Августина Федоровна уонна ким диэн баар этэ дии Индиялар. Екатерина. Ити киҥитигэр оҕо дьахтарыттан баар эбит, туох эрэ билиэ баар эбит. Индияҕа улахан оҕо. Бар бар. Онно буллана ким баар этэ? Екатерина Николаевна диэти Сивцев Виталий кэргэнэ маннык музыкальнайга үөрэтэр баар этэ. Чүй Билэбин, билэбин учууталым. Ага. Ол Августа Федоровналыын онно Луиза Дия. Луиза Дия, ага. Ону үһүө булан мен Ефимовна Наташа уонна Раку Валя буоламмыт үһүөммүтүгэр индийскэй үҥкүүнү үөрэттилэр һэп. Ой, наһаа кырдьаҕас туохха үҥкүүлээтибит ити кулуупка. Дария сааһырыар дылы үҥкүүлүүр этэ индийскэй. А, ну вот, она вообще хорошо. Он биир пучканик буоллахпыт дии, ону маннык юбкалаахпыт, оны испик килиэ сылдьар, һэп, да Киирэн тахсыахпытыттан киирэн бараммыт тахсыахпытыгар зал олох Ытысты. Умса түһэ күлэр, тиэрэ түһэ күлэр. Туот таһа күлэллэр, мен до сих пор не понимаю. Наһаа үөрбүттэрэ эбитэ дуу, наһаа биир дьээбэ бүппүт дуу. Ону маннык гына-гына туох даҕаны үҥкүү бөҕө биһиэхэ. Аммыстан ону күлэн турабыт. Хайа да, эми дьиктини кэпсээтим. Оннук этэ. Мин доҕордоһуунан билэбин, оттон инниккин хаҥас Онтон эн көрөрөм туох а онтон ахсыһы бүтэрэн баран а пахай биһиги оннон хайаабыппыт чи бэйэбит ити алтыска сэттискэ сылдьаммыт бэйэбит ансамбль тэрийбиппит өссө Чөркөөххө Оскуола үөрэнэ Августина Федоровна барбытын кэннэ. Барбытын кэннэ. Ана Августина Федоровна Чуркаахха барыдаана доҕор, балет бөҕө туруоран, спектакль бөҕө туруоран, ой, Чөркөөх дьоно барыта артыыс. Наһаа үчүгэй этэ. Просто үчүгэй олох. Петр Васильевич Толстяков режиссер. Режиссер, Театр бөҕө. Театр бөҕө. О, дьон барыта кыттар, өрө көтөҕүллүү, үөрүү-көтүү, таҥас-сап тиктии. Итирэр да киһи баарын төрөтөйдөбөппүн онно чүккэмнэрэ просто үчүгэй Оттон эккирэтэн тиийдин да? Онтон буоллаана хайаабыппыт. Били оскуолаҕа дьон ансамбль тэрийэммит мен, Лиза, у нас Лиза Лиза онно Мотя буоламмыт Савина Мотя. Аха, Савина Мотя буоламмыт. Луч диэн ансамбль тэрийэммит бэйэбит Ыаллыылар. Аха, олороммут, дьарыктанабыт, ону сах кинигэттэн көрө-көрөбүт, үҥкүү туруоран биһэбит. Үҥкүү бөҕө туруоран биһиэхэ... Ити хас сааскытыгар кыра кылаас? Кыра алты-сэттис кылаас былаат. Олох үҥкүү бөҕөтүн да биир да бырааһынньыгы биһигитэ уох аһарбаттар хас бырааһынньык аайы концерт да концерт, үҥкүү да үҥкүү. Августина Федоровна туохтаан истэҕэй? Хааллаҕын биһини оннук иитэн кибистэҕэ. Дьэ, онтуката суох табыллыбат буоллаҕа этэ. Аны ким да үөрэтэр суох, аны биһи бэйэбит. Брус даҕаны арааһынай омук үҥкүүтүттэн даже утро белых лебедей диэн туруорбутар улахан лауреат иһин барбыттаах толугугар онноччуларга. Эллэй чурум-чурум чукутун балет гынан оҥороллор. Онно бу хаарчааналар. Хаарчаананы Ытык көлгө да? Чөркө. Чөркөөххө Ол ити театр диэн этэр. Чөркөөххө. Ол Августина Федоровна уонна Владимир Яковлев, Петр Яковлев, били манна культпросвекка үөрэнэ киирэн бараннар, тахханнар Чөркөөххө били Петр дипломнай Яковлев диэн дискейин күлүр били республика аатырбыт Баар үҥкүүтэ. да баар. Биһиэхэ кэлэн үлэлээбитэ. Онно кэлэннэр була дипломнай үлэлэрин оҥорбуттар, онно ол чурумчукун турар. Ого. Онно кыргыттар ол били пуантанан үҥкүүлэтэр иҥнир Августина вообще там оһуой этэ. Мин ол Августина диэн ону биһиэхэ маннык күн курдук этэ оччолорго вообще. 1969 сыллааҕы Ытык Күөлгэ Доҕордоһуу диэн Саха иһэригэр оҕолорго бастакы үҥкүү ансаамбылын тэрийэр. Онно бастакы ыҥырыллыыга бардым да? Мин Аҕалыыгын. аха мин буллана ахсыһы бүтэрбитим кэннэ били ол дружба ансамбллар барыта Москваҕа ВДНХ-ҕа үҥкүүлүү барбыппыт. Аа, Э? ээ, Улахан аһа, сөпсө фестивальга. барбыттара. Ол онно Чөркөөхтөн биһигини били ансамбльда эҥкилдьэҕэ буоллахпыт. Аха. Аны биэс кыыһы онно илдьэ барбыттар. Э төрдүө этибит. Ээ. Мин Лиза. Са, Из, Лиза Верделина, Мотя Савина уонна Рита бар этэ. Егорова Рита. Егор, Егорова Рита. Кини уолбат ээ. Ол гынан Уолбатта. биһиэхэ олорбута. Чөркөөххө кэлэн эмиэ үлэлиир Аа, Ол үөрэнээдьибит. үөрэнээдьибит. Уонна ити күөлгэ эһиэхэ үҥкүүлээтэри доҕордоһуу. Аа, онтон биһини Билигин Кэриэй оҕонньордоох, эмиэ буддист оҕонньордоох Хабаровскайга О, дьэ мин онно ол дьэ Августина Клакинова туоҕар тала оскуолаҕа кэлбитэ. Хаас кылаам эбитэ буолла. Бэһис туол. Итиннэ Бэһис ханна кылаас. барган ити күөлгэ? Ытык күөлгэ. Ээ. Ону дьэ сүрэҕим олох просто Хайкал. киирэхпин наһаа баҕарабын. Онно звездаларга. Просто били балет диэн толкуй хөп. Аа, Бу ону боллана мин эрэйдээҕи атахпын тутаат талала хаһыйан кэбистэ. Туолуга. Оттон мин сөбө суох буоллаҕым дии. Олох атаҕым били этэргэ дылы хахалыы буоллаҕа дии. Эпти. Ханнык даҕаны күүччэ хааным уох эҥин тупсарыллыы уох. Ээ, баара булайым диye. Онно баар да барда бэриллибэтэх. Кини үҥкүүлүүрүн көрбүтүм. Атаҕа көбүс көнө. Ээ, уох уох. Сэмэйдии олорор. Суох, ылбатаҕа инньэ гынан хомойон, хомойон эпти. Ону дьэ буоллаҕына туох дружбалар дьэ ынырыгын киэргэтэллэр буоллаа дии. Ону дьэ бу курдук олорон өрөмүн хадра үөрэбин ол быһыгар били ылыллыбакка хомойон оҕордор Итинниги мин эми эбэбит эттуону сыллаахха кэлэ сырытта эмиэ эһиги барын күлүү ыйдьаҕыт онно кэлэн баран миигин эмиэ иһирбитэ барыта быт барыта күүрэ сылдьар быттыҥын аҕам курдук ыспарсымыам буолан хаалбыккын туһата суох полирон буолбатаххыт тулаана бүөккүнү дьэ барбыта Үрдээн талар этим. Онтон ити ол онтон ахсыһы бүтэрэн барамман ол дружбаан гырбыттара. Инэн тохсус күнүскэ тыккыл гыырыммытым эми. Ити Гошаны кытта бирге олорон бүтөрөмүппүт. Гоша аймаҕым булла. Мин Кинилерге олорбутун да? Кинилерге олорбутум олох. Гошалыын олох просто. Маалыһап Гоша били дружба. О, Маалыһап Гоша батах Барыһап Гоша. Э, бу Барыһап Гоша. Бу Барыһап Гоша. Ити братым, не аймаҕым. Аҕабынан эмиэ аймаҕым эмиэ ити. Сөп, сөп. Э, соччо Гоша ми миэхэ Гоша ми аймах. Айы эргиэн кэлэ каал. Аҕабынан аймах эмиэ аймах. Мин ийэм аҕам иккиэн тулаайахтар хардара наһаа элбээн хаалдыбыт. Оннук курдук буолан тахар. Биир төрүт баар. Аны мин аҕам аймаҕар биир этэ ол оҕонньоттор, барыһап оҕонньоттор ырыкыттары мин эбэм эмиэ тугар маннык онно аны билэ иликпин үчүгэйдик. Дьон ол дружбаҕа наһыртахпыт. Ой, наһаа да үчүгэй кэмнэр этилэр. Ой, миигин ылбыта буоллар, ол мен олох балет балерина буолуом этэ диэн ыҥырытым. Ынырык баҕалаах этим да. Көстөр бу. Сааһыран да баран умсуура биоһун сааһан туоллара биирдэ. Онно кэлэн биирдэ көрдөстө этэ быраатым ыытааччы буол диэтэ остуолугар. Ол иннинэ кэсиэ көрдөрдө. Дьэ да, үҥкүү оо. Аа, үчүгэй баҕайы этэ кырдьык. Көбүс көнө атахта. Ханна ол үҥкүүлээбит? Ээ, дьэ, дьэ, кэмсиэриэр да кэмсиэриэр. Үчүгэй баҕайы этэ кырдьык. Пион сааскар. Хаха театрыгар. Ол баара уа кып-кыраты киирэн тахсыбытын батта бу. Үчүгэй, үчүгэй, көрүҥүн баар буола чэ. Хайҕаатым онон бүттэ. Э, онтон Москва эҥин үҥкүүлээбиккит дии. Ата Москваҕа ол һэттон бир ыллааха бараһыччы. Бары онтон кэлэн буллана ыхылайым туохха сылдьар этибит. Итиниэхэ дылы ити кыталык иҥин Уох, уох. Ол сыта да уох. Кэнники баар буолтар. Аны наһаа үчүгэй ол гастролга сылдьабыт. Августина Федоровна автобустаахпыт. Андрей Андреевич Андронов биһини кытта олох байаанынан сылдьар. Туох даҕаны харбалааҕына отчуттарынан сайыны баайаҕа тиийэр гастроллар этибит. Отчуттарынан дии. Отчуттарынан. Агит бригада диэн. Агит бригадаҕа уонна наар туох эти фестиваль бэйэ кыттан хайаан диэн. Итиннэ наһаа элбэх эти киһи сайдар эбит онно. Именно Августина даже просто үҥкүүрэ буотах кини теория балета, история балета. Ону маны бартын үөрэтэбит ол Дисциплина диэн, диэн. Оны бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһүү диэн. Олох хаһан даҕаны маннык туора туран хаалбакка барда. Онтуката мин олохпор наһаа бэҕэ туохтаабыта буолан баран хороҕор били хайаан да кимиэхэ эрэ көмөлөһүөхтээххин иһин тиэн тиэмэҕэ киһиэхэ хороҕор бэйэҕин домнаҥҥын көмүһэр буолахха хороҕор бывает. Мин аҕам 58 сыллаахтан 58 сыллаахтан учууталлыыр. Онно 61 сылларга Густина кырыыбаҕа эдэр баа кыыс пионер баһаатайгын хаатыскалара бааллар. Аны булаҕына Густина Федоровнаны биһиги көргүлүлииригэр истэр этибит үлэтигэр наһаа бэриниилээх. Бэл да сарсыарда оҕолору ыҥыран хэрээккэлэтэр. Оннук, онтун ханыылар ээ. Кытаанах. Хасыр дэрди туххас хайыт Ити. Ол курдук күн тахсан эрдэҕинэ, ону тиийэн били театр тугун түннүгүн батын арыйан кэбиһэр эбит. Бу. Ол курдук күн тахсан эрэр ону сөпсүгүн тыал киирэр үһү, тыал. Ону бу орто бииллэригэр бата оччолорго били халапаан диэн кэллээ дии. Ала халапаанынан ылан баран батан эргитэн кэбиһэр эбит. Тиртиннэр диэн. Дьэ уонна дьэ чиккэйэн туран эрэ дьэ ол бile бастакы туох иһин диидилэр Кини балет майгытынан дьарыктыыр. Онно да станок. Ол иһин буллана Кура Августина үөрэппит оҕолоро барыта туохтаахтар, постановкалаахтар. Олох маннык систэрэ көнө илиилэрэ атахтара Чүмэчи курдук көбүс көмө. Били ким баар этэ батта Игнатий Слепцов. Да, Нар нар биир гастролга хаҗыратыгыт нар. Туругур, туругур диэн Онно ба кини биһигини нар. Оо, чүмэчилэр, бу чүмэчилэр кэллэ. Чүмэчилэр диэн ааттыыр. Чүмэчилэр диэн ааттыыр этеччилэр. Оо, үчүгэйдэр ылардаҕа. Ити ким олузда улааппыккын, элбэх элбэх. Үчүгэй ылардаах. Дьэ, дьон онно наһаа үчүгэй көстүү. Августина Федоровнаҕа Сунтаарга кэлин олордоҕуна ырыттахпына наар быраатым диэн кэлэн көрсөр этэ. Онно дьиэтигэр биирдэ да ыҥырбатаҕа миигин. Дойдутун Туох эрэ кыбыстаахтыыр курдук саныыр этим. Тугу наһаа үчүгдүк сыһыаннаһар кэпсэтэр. Хаста да дойдутугар кэлэ сатаабыт ээ. Ити ким Кашкин Хрисан. Хрисан Иванович кэмигэр. Аха, кэмигэр аха. Ону дьиэ-уот буламмыт киһибитин аҕалыахха гин диэһиччэн ити бэйэтин үргэммэтэ эмиэ бара аалбыт эти. Онтарга. Хуох. Хрисан Иванович күн сириттэн көрөн. Чөп, үчүгэй бодоҕо ааскытын санаатыгыт икки үҥкүү эйгэлээхпит. Дьэ, өссө да Мен эн өйдүгүн, мин булана оскуоланы бүтэрэн бараммын, Чөркөөххө кэлэммин биир сыл үлэлии сылдьыбытым. Оскуолаҕа лабораннаабытым ээ. Ол кэмҥэ наһаа элбэх үҥкүү бөҕөнү оҕо бөҕө үөрэтэн, онно булан эн баар этин, уонна концерт көрдөрөр этибит. Онно дьэ аан бастаан эн онно конференция буолбутум миэхэҕэ. Өйдөөбөккүн дуо? Өйдөөбөккүн дуу, өйдүүгүн дуу? Ону булан дьэ оҕо бөҕө сүүһүнэн оҕо табан күүтүн үҥкүүлүүр этэ. Дьэ туох да Бу ханна батаҕатый ол? Улахан онно спортзал игин бар онно оччолорго. Үчүгэй баай этэ дии, спортзаллаах этэ дии. Уонна кыра даҕаны оскуолабыт сыаната биһиэхэ наһаа улахан курдук этэ. Улахан. Ону булана бүтэл эй хуох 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 такалапан диини наһай дүүнэ просто. Аха дьэ уна тахсан дьэн биллэрбитэ. Онтон уже тон туолла. Мин куолаһым бөдөҥ буолар. Бөдөҥ улахан бөҕө. Музыкальнай оскуола үөрэнэ тиийбиппэр кылааһынньыктарым билигин этэллэр дии. Биһиэхэ хаһан инник улаханнык хаҥарар оҕо инник уруокка инник эппиэтиир киһи уох этэ. Дьээн кэлэн бараҥҥын туора доклад оҥороргут эппиэтиир этин. Оннук этим дуу диибин. Онно ити баар баар Аны конференциялаабыта онно миэхэ мен ону били ити ким Рипна Риталаах ити Верделиннар кыргыттара мин бары ол дьэ үҥкүүлээннэр туох да үөрү мин Августина Федоровнаҕа үҥкүүлээбит үҥкүүлэрбин барытын күлэргэ үөрэппитим анна. Көрдүн. Онно Оллобутун бэйэтэ балетмейстер. Учууталгын халқы дьибит эбиккин. Халқы дьибитим дьигинэн булана культураҕа бар диир этэ Августина. Аны буллана Тоҕус суот учуот булаалы. Билигин Россия түлэ артыската болума олору этэ. Ону буллана вот судьба такова. Тоҕо миҥэм ол үйэм тоҕорун күүлүс дьаарын гынаҕын дуу диэбитэ дуу хайдах дуу чэйнэнэммин ол Владивостокка баран хаалбытым диибин экономическайга. Вот. Оннуктан тахха кэргэн тахаар барбытым буолла кэргэн Дьылха болду. Оннук эт. Дьылхан татын. Моряк ол дьылхата. Аны наһаачы оҕо бөҕөттүк таштан-аштанан күлүүллэр этэ. Онтон дьэ кэнники специальный үҥкүүһү тигин аҕалан Чөркөөххө тохтур буолбуттар этэ кэнники тэрийбиттэр этэ. Оччолорго биир да киһи уох этэн күүгэйин үөрэтэр. Дьэ кыдьыхадьык Августина курдук туохха станокка турара турарабын дьэ үөрэтэр. Үөрэппит оҕолоро үрдээчүгэй бары кырдьык наставник учуутал бөҕө буоллулар диити. Надежда Андросова, Белла. Белла, о, Белла. Лейт үөрэппитин да. Ху, Августина. Августина үөрэппитин. Августина бирге хартакчы бар. Кине бийтен нам Ким? Афанасий. Кэлиҥҥэ Афанасий. Афанасий оны биһиэҕинэн кипкирети. Кыпкыра уол дьэ. Мин иһатыҥ диди барыта хаттыыр дьэ кини. Афанасий эйиэхэ аймаҕым буолар. Дэн Томойобун диир. Аа, мин аймаҕым эбит. Ону мин биллээх уох баллаа дии. Томойо, Томойо диэн ити Тээр хайанныгар балаҕан ма. Томойолор, хабаакыннар. Ити өлөөлөр ыллата өксөкүлээх өлөскөйгө эмиэ сыһыаннаах буолар. Хайдах эрэ Хабаакынна. Ол иһин Туох эрэ баар. Оһуйаҕына. Ол иһин ийэм ол биирдэ Төһө бэдьэйдэ. Бэрэ видеолажыта иһин эрэ дьэ киирэн эрэбит. Очо. Дьэ. Абыты быта мен Эбилигин хаамай хүрүн тиэмэбит тиэххэ кэпсэтиэххэйин. Мин холобура биһи бары үһүөн даҕаны аха оҕолоро айылҕа айа-аймаҕа диэн сиэрдээх туомнаах үгэстээх, итэҕэллээх. Тэ билигин тенгрианство диэдийэххэ курдук эйгэҕэ айылҕа оҕолоро буоллахпыт дии. Ол гынан баран хайдах эрэ Будданы бу сахалар ытыктыыбыт ээ. Дьикти. Миэхэ ол эмиэ баарын этиэхпин. Этэбин онно буллаҕына ити бу Будда кырдьык киһи майгытын, олох философиятын, киһилии буоларга үөрэтэрин иһин киһи хайдах ытыктыыр. Аны Тэҥири кэнниттэн ити маһаан умсура үчүгэй баата кэпсэ. Тэҥири Тэҥиригэ кэлэн Будда барытын барытын итэҕэл религиялар бары дигинэн тенгрианствоттан таҕыстахтар ити. Ону дьэ бу буддизм диэ. Дьэ бу кырдьык итаһаам улахан эйгэтэ киһи икки-үс тылынан кыайан баһаарбат ити пустота диэн нууччалыы иччитэх эйгэ ол туоларын туһугар дуу, тоҕо бу үтүө майгыга толору дьол, толору дуоһуйуу диэн эйгэни ити биһи хаххалар диэн наһаа эһи кэпсээҥҥитин дьэ эҥээрэн бу истээрэххэ олоробут холобура. Онон тек киириэххэйин умсуура дьэ хайдах бу хаха дьахтара биһини кытта дьэ бурдук биир эйгэҕэ үлэлии сылдьаҥҥын, биир эйгэҕэ айа-тута суруйа сылдьаҥҥын Индияҕа тиийэн хаал. Кэпсээрэ. Ээ, дьэ. Хатта-хатта хаҕаламмыт эбитэ буолла. Ол мин Далай Ламаны да билбэт этим, истэрэр этим. Индусскай тугу буоллана наһаа элбэх таҥаралаах эрэ диэн билэр этим. Ону мин ол били бэйэм итэҕэлбин таҥара диэни үрүҥ аар тойон итэҕэлин хата эрэ хөргүппүт киһи диэммин баҕарар этим. Ол гынан мин манна ол итэҕэл иһин туор олох орооспотоҕум. Били уларыта тутуу хаҕанааттан наар били мөккүһэр мөккүөрдэрэ наар халлаан хаттыһыгар ханнык айыы таҥара олорорун бигэмнээх. Ону хайаан тахсар кэмпириэнсийэ ахсын быһыылаах. Мин ону туораттан эрэ истэр көрөр буоллаҕым дии. Уонна тугу эрэ хайда эрэ атыннык баран эрэбит быһыылаах дии саныыр этим. Онтон буоллаҕына биэһэн сааһым туолары туолбакка сырыттахпына биир муода баҕайы дьахтары кытары билсибитим. Билиһиннэрбиттэрэ. Дьикти киһи кимий? Ол Галина диэн Сеева туох кыыс араспаанньата кэргэнинэн Никитина диэн Амма. Ол кини буолна туох икки үөрэхтээх икки сүрэх уйулҕаһыт. Уйулҕаһыт диэн психолог. Москва Лермонтов аатынан университеты бүтэрбит. Уонна бэйэтэ айылҕалаах киһи. Чахчы эбит. Ол кини ол 2006 дуу хас дуу сыллардаахтан дьэ ол билэ Индияҕа дьааччы, гынааччы кини Уонна ол утумнаахтык үөрэммит, иҥиммит киһи. Ону ол биэн хааспар буолна ол кини хаҥа ол били туохтан кэлбит кэмэ эбит этэ ол Далай Ламаныын кытары көрсөн иҥиннээн. Ону ол туһунан олох кэпсэппэтэхпит. Ол гынан наһаа дьиктитик ол дьэ кини миигин соһуйа-соһуйа тугура-тугура наһаа били маннык илиин суоһунан ылан илиигин уруһуйдаан баран кэпсиир. Ону уонна наһаа соһуйда уонна хадра кыбыһынна. То хайда-хайда поэма эн тула наар таптал ырыата сылдьар. Наһаа биллэр мелодия диэн наһатаан ыллаабат. Аны этэр эн туой ол древнейшая профессия киһитэ кэллин дуогин диэн наһаа соһуйда. Миэхэ ол таптал диэн нааппата сылдьар эбит. Киниэхэ уонна бұл маны тула барыта таптал туран ырыа буоллаҕа дии. Ону мин оччолорго ол биэһэн сааспар наһаа туох курдук эмээхин курдук көрүҥүм уох буолла. Эй Ону мана хадыра оны инник диэбититтэн соһуйда даҕаны бэйэтэ. Ону буоллаҕына онтон Ол кини Москва эҥин эҥин туох эҥин туохтан эйгэттэн ыраах буолан ол мин умсуурабын эрэ туохпун эрэ суруйааччыбын билбэт буоллум. Онтон буоллаҕына дьэ ол били дьэ бу маннык хайаан баран этэ ээ уох ол таптал диэн ол көннөрү били эт-хаан таптала буолбатах эбит диэтэ. Күннээҕи сир сирдээҕи күннээҕи таптал буолбатах. Эн үүнэн-хайдан бараҥҥын Дьоҥҥо муҥура суох тапталы ыһыахтаахха иһиччэр эбиккин диир. Уонна буолла этим, ол хата муҥура суох тапталы ыһарбайбына этэ дьикти илиигинэн дьикти баай манна хуруктары хуруйар эбиккин ээгин дии. Ону буолан этэбит, эт ол оччолорго били мин живописки үөрэнэ сылдьар кэмим баллаа дии, худуоһунньук буолаарыбын. Арааты тоҕо худуоһунньугунан эн хайыырым буолуо, баҕар онтук буолуо токо ол илиигинэн хардары кистэн иҥин суох илиигинэн ээти. Онто буоллана уонна эттэ уох бу курдук наһаа үөһэ тураҕын наһаа элбэх тугу ыытар эбиккин дьоҥҥо муҥура уох таптал гына хараҥа күстэр эдиэннэр бааллар олор буоллана ол эн хардаҥаҕын эн таһаарбыккын баатын ыйыста сии тураллар эбит диир. Ол иһин буоллаххына эн хэбиитигин тахсыма диэтим. Хэбиитигин тахса аҕыстаххына олох буотун хараҥа эйгэ иистэн кэбиһиэҕэ. Эн улахан араҥаччы булуохтаах эбиккин диир. Уонна эппэтэ туох араҥаччы баар буолуохтааҕын. Дьэ мин онно ити ити экстрасенска барабын, бу экстрасенска барабын сөп диэ. Ол этим, ыл чэп миигин ылын араҥаччыта оҥорон тугу гына эрэ диибин. Тахсыахтаах дьоҥҥо таптал ыһа барыахтаахпын диибин. Ол ордук 5 сыл ааһан хаалла. Ол били бу ол быһыга дьэ үөрэнэммин иҥинээмин ол туһунан токкуй да уойан да уо. Онтон 5 сылын олорууну болдьоммут курдук эмиэ көрүстүбүт. Галина Никитина. Аатын умнан кээспиппит. Ону эмиэ дьэ туоххар дьэ ыҥырда ыҥырда буолла ээ дьэ айака холом хуох сылдьабын диэччи бээ атта хадыр ханаатым да алхаска баҕар ол ол 5 сыллаата көссүбүт киһим кэлэн олороро буолуо дьэ бээ дьээбэҕэ баран көрөр эбиппин диэтим кэллим Кини. Кини уонна олох кылаана да кыларыбатах ол 5 сыллаата хайдах атай да оннук сылдьар наһаа соһуйдум дьэ онтон дьэ кэпсэтэн ипсэтэн баран онно дьэ түүнбүн кэпсээтим. Наһаа дьикти түүллэри түһүүбүн диэтэ. Халлаантан кэтит баҕайы, халлаан күөҕэ лиэнтэлэр хабырыһан тураллар диибин. Уонна буоллаҕына этэбин, ээ бу тугуй халама дуо, маны ханнык хатыҥмар ыйыыбыный дии-дии ыйытабын. Ону уонна илин соҕуруулуу-илин турар сайылыкпар үчүгэй баай туохтаахпын уонна саас аайы туох ыйааччыбын, салама баайабын. Онно ыйыыбын дуо диибин. Ону арыйа тиийэн көрбүтүм, ол хатыҥмын доҕор. Киһи кыайан киирбэт гына Боруоста маны титиригинэн үн кып-кыараҕас гына үнтү маннык баты күрүлээн-күрүлээн кээспиттэр эбит. Ото паха бу хатыммар кыайан киирбэт эбиппин да оччо ханна хоту хоту хатыммар ыйыбын дуо диибин хоту эмиэ хатыҥнаахпын улахан уонбааны тугун ыйааччым ол. Инньэ диэммин түүрбэр аны ол улахан баайы уһун баайы туохтары тиийэммин халлаан күөллэрдэри тиийэммин ол хатыҥмар ыйыы сатыыбын. Онтун көрбүтүм буоллаҕына ол били аһайылыгым кэтэҕинэн Күрүөм бата аһылла аалбыт, тахсан бар диэбит курдук буолбут. Оттон манна эмиэ да аһайылыгым курдук, эмиэ да олохоон баай маннык туохта куопаллаах туора уораҕай иһигэр сылдьабын туох били индустар дуу, туохтар дуу, ити сиэркэп иһин курдук дуу, олохоон баай маннык куопаллаах таҥара дьиэтин иһигэр эбит. Онтон ол били сайылыкпар ана тахсан кэллим, аны ол күрүөм аҥаар өттө түһэ аалбыт. Ону дьэ ордук ыйыта турабын уһуктаал. Ону ол Галяҕа кэпсиир буоллаҕым. Дьэ ол дьэ оннук дьэ уһун баайы хобуруйбут лиэнтэлэрин көрдүм дии диибин. Ону бу этэр, ээ дьэ ол халлаан быата диир. Ол буолана халлаан күөҕэ өҥнөөх дьэ ол үксүн бүрээттэр, монголлар тутталлар. Ити аата кадак диэн диир. Ол буоллаҕына ити ол ити туох булда тугун анныгар сытар дии ити устуупа анныгар ол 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 лиэнтэни буоллуна дьэ дьэ ол били кими бичиэстиир бочуоттуур ыалдьыт кэллэҕинэ туааттахтарыгар барыта тутталлар итинкэтэ уо бэлэҕи биэрбэттэр хайата дэтинниккэ хуулаан иҥнээн баранна холобур бэлэх тоҕо туттараллар диэн аны маны улахан киһини ытыктыыр киһини кытары илии ыынньах тутуспаттар хаһан даҕаны туохтар бууту итэҕэллээхтэр ити кадаак нөҥүө хайыылар ытыктабыл бэлиэтэ ону этэр дьэ оччону эн Далай Ламаны көссө барыаххын наада эбит диэтэ өс мин Далай Ламаны манна көссүбүтүм диэтим ханна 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 көссүбүккүнүй диэтэ хаһан барааччыбыккыный о ханна да барбатаҕым манна куорат иһэ көссүбүтүм диибит мин санаатахпына маны туох Далай Лама диэн хас да саан аайы баар үөһэ киһи диэн, диэн аһаныыбын. Манаах курдук аныыр. Аха, уонна тэбин ээ маннааҕы Далай Лама аата Дардар Лама диэн диибин. Уонна онно мин сылдьыбытым, онно хаттыр сөбүлээбэтээм ээ диэтим. Үс Далай Лама диэн аан дойдуга суос-соҕотох диэтим. Эн ол аатыны этэҕин буккуйаҕын диир. Тасан диэн Уонна буоллаҕына Далай Лама диэн бу сирдээҕи тыыннаах таҥара диэн аатырар. Ону били итэҕэлэ да суох буоллахтарына аан дойду дьонноро аҥардас бу кини үйэтигэр олорбуппут дэтээри уонна ол туох үллэр үйэлэргэ саллар саастарыгар дьоллоох тиксибит курдук хананаары аһаатар ыраахтан кинини харахтарынан көрөөрү илэ чахчы көрөөрү бараллар диэт. Онон наһаа соһуйдум. Ээ, оннук туо, ээ, Далай Лама, ээ, һуох мин наһаа ыраахпын дьэ, наһаа түҥкэлийбэт инибин ол онно Индияҕа, Польшаҕа бараары сылдьабын игин диибин. Но Польшаҕа кырдьык сымыйа сымыйа кырдьык кырдьык ол били туора фестиваль туһатанын дуу диэннэрэ бараары сылдьар этим. Хаччы да уо, эн да уо. Онтон туран буоллаҕына эттэ наһаа улахан үөрэх буолаары турар Калачаакара диэн кэм кэрдии таҥарата иитэ диэн ол онно туох буддизм таҥаратын итэҕэлин иннинээҕи улахан үөрэх диэтэ. Ол ону кини сэмсэ биэрэр уонна урук кистэлэҥ үөрэх ону билигин буоллаҕына хара күүстэр уонна сырдык күүстэр күрсүүлэрэ наһаа улаатта сэрии буолаары турар диэтэ. Ити ыраатта 5-6 сыллааҕы нөҥүө өттүгэр. Онон буоллаҕына атын дьоннорго, көннөрү дьоннорго эмиэ инньэ гынан били үрүҥ күүстэр, үрүҥ айыы күүстэр элбээтиннэр диэн ол үөрэҕи биэрэр диэтэ. Ону онно да мин улаханнык кыһамматым. Ону аватар диэн аватары диэн буолаллар. Ээ ол ол аватар халлаан күөҕэ били эбисиэни кутууһун кутуруктаах дьоннор игин диэтэ. Ону һуох ити дьэ аватара диэн ити Индустар туохтара өйдөбүллэрэ үрүҥ күүстэр. Онтон ити Голливуд ылбыт уонна ити туһаммыт диир. Онтон буоллана эттэ. Киинэ баар этэ. Ол үөрэххэ эн баҕарбытын да иннигэр хороҕор тиийимиэххин сөп диэтэ. Туйахына баҕалаахтар наһаа элбэхтэр этэ уонна билиҥҥи туругунан мин бэйэм суос-соҕотохпун ол үөрэххэ барарга диир. Уоннаалар бары ыадьах хаалбыттар дуу, ким эрэ уоппускатын биэрбэтэхтэр дуу, мэһэй бөҕө көссүбүттэр, инньэ гынан буолан бары тохтоон хаалбыттар. Ону эн барабын да диэтэххинэ, баҕардар эн барбат буоллаххына, эмиэ тохтоон хаалыаххын сөп диэтэххинэ, онно Махахаала диэн үрдээх улахан ол үөрэҕи харыстыыр туохтар бааллар. Көмүскээччи. Көмүскээччи күүстэр бааллар диэн. Олор чугаһаппаттар диэтэ. Эн ону хадыра тугун эрэ өйүн ханаан тиийбэтэх дуу, эбэтэр ол аньыын-харан хаалбах дуу буоллаҕына аһардыбаттар үһү. Инник диэбитигэр мен хаддара дьоо били тордуохтаата миигин уйулҕаһыт буолла. Уоннааҕыта олох ылыны хооппун тордуохтаата инник диэн онно мин ханааты кыһыйдым испэ. Эбэ Миигин эйигин эмиэ тургутан көрүөхтэрэ диэтэ. Ону ол дьэ тургутууну мин ааһар эбиппин дуу, ол модьоҕолорун ааһар эбиппин дуу, уоҕа эбит дуу диэн үөскээтэ. Ынырык ону муну эттим. Чэ, Польшаттан кэлэн иһэн, Варшаваттан кэлэн иһэн Москва көрсүөхпүт. Оччону мин билиэт ылыам, аны эйигин кытары бассыам диэтим. Инньэ гынаммын дьэ ол Ладак диэн муора таһымыттан 4000 үрдүккэ баар сиргэ туохха Лие диэн быһылаата куоракка биирдэ баар буолааллым. Уонна дьэ онно сылдьыбыппыт остуоруйатаннары элбэх аҥардас өлө да сыспыппыт диэбиккэ. Аччаан ити ол анара Польша аһарбыта. Польшаттан кэлэбин, Москваҕа кэлэммин туох баар докумуоммун батын хайыыбын, онтон Саха сириэһин биир кэлэбин, онтон Москваҕа төттөрү тиийэбин. Онтон дьайанныгы. Дьэ ол онно эмиэ моһуок баайы, ол мин эрэ тоҕо эрэ барар дьоннортон Маннык ыйытар хөптүү ол кэлэҥҥин эн сылы ыллаан үөрэххэ барар буолаҥ аха иһигэр баар үлэҕин иһин Суох. хайдаххын Сылы сыллаан үөрэх буолбатах. Ол кылгас кэмнээх. Бастаан Нэдиэлэ. билсэ бардын. Нэдиэлэ. Аны ол били Далай Ламаны көрө диэн барар буоллаам. Уонна главное Далай Ламаны эрэ диэн буолта. Ол миигин махахаалалар аһааллар эбит туһуа эбит Мин үөрэнэ баран. Калачакра диэн улахан үөрэххэ. Сөп сөп. Дьэ онно ол тиийэ хааллым. Ынырыктаах үрдүк сиргэ ола просто киһи осо өлөр дойдута эбит. Үөрэх наһаа үрдүк буоллаҕа дии. Балтараа чааһынан биир сөмөлүөтүнэн тиийэн хааллыбыт. Дьэ ол туһа туспа кэпсээн наһаа уһуохха. Онтон буолла дьэ үөрэх аҕаланна. Үөрэх аҕаламмытыгар доҕор, дьэ сирдэрин, дойдуларын алҕааһынтан, ол били сири бастаан бачча кээмэйдээх эри көҥүллэтэн ылалларыттан иҥнэритэ аҕаланар эбит. Үс күнү быһа дьону ыллаан-туойан эҥин гына сиэр-туом бөҕөтүн оҥороннор эбит. Ону маны хаттара хаха диэнигэр майгынната көрдүм. Наһаа дьиктигэ. Аны мына просто бу күдүрүк курдук дьэ биир да амма таммах ардах түспэт. Барыта ынырык куйаас, барыта бу курдук дьоно туох куһаан баай били туох сымнаҕас баайы буор өрө көбө турар. Ону курдук бары бу билигин биһи томторук кэтэбилэ аай-аай дэһэбит анараата ким да томторукта кэтин мааската кэтин диэбэттэр бары бэйэлэрэ бу курдук сылдьаллар биһи бары бу туохтарынан былааттарынан бу курдук баанан бара сылдьаллар истиэп курдук Сөп. Онтон дьэ доҕор ол дьэ алгыс бөҕө алҕаабыттарын дьэ кэнниттэн доҕор ол үһүс туһа хаһыс да күммүтүгэр күннээх турар уонна Халлааҥҥа быытикаккаан тугу эрэ тииҥ, тииҥ курдук баҕайы былыт ыстаннаран таҕыста. Дьэ онтукпут кыча-кыча олоҥхо курдук. Уһаан тэнийэн доҕор, былыт буолан хаалла. Уонна ол бу курдук бүбү олорор били улахан толооммут буоллаҕа дии, онно ардаата. Ардаан дьэ ол били көппөх курдук көтө турар, оргуйа турар баҕайы быыл бата хаптайан хаалла. Просто чэлгийэн ынырык үчүгэй иһэрдэ. Дьэ онно дьэ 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 чаччачахча сирин кытары хамсата дьэ били ыллаатахтарына, үҥнээтэхтэринэ дьэ сүрдээх эбит. Аны уонна хараххар ойуулаан көрөҕүн иһин гынаҕын дьоно биһи эрдэ бай тиэмит дьэ ол кытайдары кытары кыргыһа сыһа-сыһабын миэстэ былдьаһан бу кытайдар ханна да тиий бартыгар кинилэр дьэ айыккалаа дьоннор. Олох Далай Ламаны бу курдук Бу ааһан истэҕинэ олох тутан олорон көрөөн иҥиннээн. Онтон баллаана хаацка түһүүгүн буолла. Далай Лама ааммастан көрүүн хайдах это аҕаллылар да. Дьэһиэтин аҕалаллар. Үрдүгэр мана уончуктаан Оччолорго буолар. эдэр буолу билигин кини Аҕа уонча этэ. Оттон тоҕо сааһа этэ. Кини 35 сыллаах дии. Ону буну ото бутун оҕонньор көтөһүччэр. Партин бэйэтэ оҥорор. Хабын тардар, үҥкүүтүн оҥорор, иҥ гынар. Ол оччо 79 саастаах диэбэккин. Оччолорго үчүгэй тэтин. О, дьэ, үрдэ үөрэҕи аастым, аны буола дьэ санскрит тылларынан бу өйдөбүллэрин бартын биэрэр. Ол гынан бе тылбаастыыр, бэйэтэ бата тылбаас түҥкүстүбүт. Онно дьэ иһиттим ээ. Хахалыы баҕайы тыллар, холо таҥха диэни, ону били таанка дииллэр дии, ити туоҕа транскрипцията хатаммат. Ҥы букуба нууччаларга суох буоллаа дии. Ол иһин ол иһин таҥха дииллэр. Чигар таҥха диэн. Үкчү дии. Хэп. Онно буоллаана өйдөбүлү бие майгынныыр. Бие биле таҥха кэмигэр айыларбыт иччилэрбит тахсаллар дии. Кинилэргэ буна таҥха диэн холобура бу манна баар этэ дии. Бу манбыт турар холобура манна. Аа, бу курдук туох айыылар таҥаралар күлүктэрэ дии. Дьахтар моһуннаах. Дьахтар моһуннаах ити хороҕор ок күҕөҥнөөх буолааччылар дии. Ча араа арааны. Бу атын араанай буддалар. Те Будда наһаа элбэх көрүҥнээх. Биир Будда олгоман кини ипостаси диэн ааттаах барда онно элбэх баай буола. Дьэ ону сэҥээрэ иһиттим. Онтон өссө тыый аны туохтарбын үс куттаахтар эбит. Хаха курдук. Аны биһи үс куппутун ончу даҕаны баардылаа киһиргиибит эрэ. Ону дьиҥнээтэ Ону кинилэр хайда бааралар бу халгын кут, ийэ кут, буор кут диэн ментальнай иҥ диэн да. Онтуктара туохтара наһаа дириҥ кэппэ. Майгыннаһарын майгыннаһар, ол гынан бу кылгас туохха киһи кыайан хайдах таарыйан кэпсээбэт. Буор кут буор куннан сылдьар. Ол ийэ куттара диэн муна Будда һырдаабыт өйө диэн таҥара таҥара өйө диэн. Эптибияҕа буолан били өркөн өй диэн баар дии. Били Ойуунускай, Платон Ойуунускай Кыһыл ойуун диэнэ баар буолбат да. Били өлгүнэ икки атахтаах өйгүнэн өлбөт сүбэҕин бул диэбит курдук эбит. Ол ол сылдьар Онто ити ийэ кут буолла ээ салгын кут биһиэхэ салгын кут кинилэргэ буоллана ийэ тыл диэн ааттаах. Дьиҥнээх бэйэлэрин ийэ тыллара. Тугунан Тылынан. Этэннэр. Ол онон дьэ ол били эмиэ кырдьык туох билии ылар иҥин туохтара. Ону хайаан бараммын тыы аны буоллана ол Будда тугун үөрэҕин туоҕа сүрэҕэ аһыныгас санаа диэн эбит. Эмиэ биһиэхэ били баар айы аһыныгас санаалаах айы хаан аймаҕа көмүскэстээх сүрэхтээх күн улууһун дьоно диэммит дии. Онтукпутун бардым мээнэ көннөрү били туох курдук уларыйбат тыл эрэ курдук хаалан хаалбыт диибит. Ону дьиҥ-дьиҥэтэ буолунна дьиҥнээх ол үөрэхпит таҥарабыт үөрэҕин сүнньэ ити эбит. Ону бэйэ буоллахпына били таах били күдээринэ тыл эрэ гыммыппыт, дьиҥнээх туоҕун умнубуппут. Ол онно буолан санаатым, оо дьэ бу үөрэҕи киһи билэр киһи дьиҥнээх били били таҥарабыт бу туох дьиҥнээх саха итэҕэлин аҕалан бу оннугар булларан баны халбаҥнаабат гына оҥоруохха туһанарга хайыахха баар эбит дии санаатым. Ону санскриты наһаа сэҥээрдим. Отуойум баара хэптэ санскриппыт диэн дьэ иһэ истээх эбит. Эбэтэр тибет тылын билиэхтээххин, төбөт тылын. Ол нөҥүө үөрэнэҕин. Эбэтэр индустуу билиэхтээххин. Санскрит диэн Индия тыла. Индия дьиҥнээх тыла буолбатах. Былыргы Ох. Ох. индустар Кинилэр алфавиттара. Ох туох диэн этиэхпин баҕардым быһалаах. Чэ уонча тыһыынча сыллаахха бастакы ити Бастакы маннык киһи аймах сурукка киирэр үөрэх буолар гына суруллубут тыл. Ол миэстэтэ Айыы Индия этэ диэн айыы этэ. тыл хоруйан айан оҥорбут тыллара диэн. Санскрит. Будда үөрэҕин суруйар гана, инник үөрэхтэр хоруйар гана. Сөп сөп. Ол гынан баран санскриттыы хаҥарар баара-суоҕа саха ахсаанын саҕа ахсааннаах омуктар бааллар. Бэйэлэрин истэригэр Индияҕа. Улаата 405 405 тыһыынча кэриҥэ. 400 тыһыынча кэриҥэ туһу аҕыйах ахсааннаах. Уонна уонна ол хайа хапчаалын быыһыгар олороллор киһи тиийбэт сиригэр. Сирэйдэрэ харахтара. Ону ким да көрбүт суох. Ото индустар эм курдук буолар. Моһуоннара, Аа, арҕастара. Буолу уонна буоллаҕына дьиҥнээх санскриттыы буолбатах, санскрит тылыгар майгынныыр былыргы били таҥастамматах, үчүгэйдик сааһыламматах тылын аһаҥараллар дии. Дьикти да баар. Аа, онон ити Денагавари диэн осунан Индияҕа хапте 36 да 32 государственнай тыллаахтар. Хас штаттарын аайы бэйэ-бэйэлэрин өйдөспөт тыллаахтар уонна алфавиттара эмиэ атын. Суруллуута эмиэ атын. Онтон муну судаарыстыбаннай били хайы диэли били отту үһүнньэ хаҥарар туоҕа ол Динагавари диэн туох алфавиттаахтар. Ол алфавиттара ол алфавиттан санскрит алфавитын таһаарбыттар. Онон буолла ол кинилэр туохтарын үөрэттэххинэ, мин ол кини алфавиттарын үөрэппитим Динагавари. Ол оччону санскритты ааҕар буолаҕын. Ис хоһоону өйдөөбөккөҕүн эрэ ааҕыаххын сөп. Ол буоллахпына мин санскрити үөрэтэхпин наһаа баҕардым. Ону буолла ол били сирдээн иппит Галябыт этэр. Эн кинини тута кыайан баһылаабаккын. Ол Баранасига баар институтка киириэххин баҕарар буоллаххына, эн бастаан Далай Лама тылын үөрэтиэхтээх. Тибет Тибет тылын диэн. Биһиттэн ким да уох үөрэнэр киһи биһиги бары дьэ элбэхтик сылдьар буоллаҕа дии. Ону буолана калмыктар, тувинецтар уонна ити буряттар бу дьиҥнээх били буддизм итэҕэллээх дьоннор бары бу Россияттан ким үөрэнэрий да кинилэр үөрэнэллэр. Ол иһин буоллаҕына хайаата да дьэ ол үөрэххэ ол устудьуоннаах буолаллар, быһаарааччылар, ол маантараны таба аахтарааччылар игиннэр кинилэр. Это наһаа ымсыырар наар. Уонна били туохтары кытары ламалар били сулуһа ааҕар ламалар бааллар. Олорго астрологтар олору тылбаасчыт эмиэ кинилэр дьэ ол кинилэр дьэ бүрээттэри эккирэтэллэр, калмыктары дьэ көрдөһүү ааттаһыы диэбиккэ түмэн тоҕо биһиттин ким да суоҕуй ол кэлэн үөрэн эрэ дибин ээ мин сааһым ыраатта хас үөрэхим ана живописпа хаҥа бүтэрээри сылдьар буол бүтэрбит кэмим буолла дьэ мин дьэ киистэ кырааска тиийэ сылдьар кэмим буоллаа дии хуох хуох ону ото буоллана кыһалҕаттан анараатах били английскайдыы инчи тылын аһаҥарар эбиккин. Кинилэр буолла били колония буоллахтара дии. Урук инньэ гынан буолла бэйэ-бэйэлэрин кытары өйдөһөр тыллар биһи нууччалар тылынан өйдөһөрбүт курдук английскай тылынан өйдөһөр. Онтуктара буоллана уларыйбыт английскай. Туоҕа дорҕооно атын. Ол да буоллар хин биир ону Кыһалҕаҕын этинээригин описаниеларын кытары игин дьэ хайыыр буоллаҕын дии. Give me water, please игин диэбит курдук эп дии. Ону бана начаас тылын өҕүллэн кыһалҕа кыһыл талахха минньиэлээх. Ону бана Галя этэр, ой кээн начаас үөрэннин дии. Эн чэ чахчы дьоҕурдаах эбиккин, киһи барыта оннук гыммат ээ диир. Онтон буолан дьэ туох үөрэҕин бардым бүтэһигэр били куша били манна туох биэрэллэр батта Талах. Талах. Талах курдук били кулуһун курдук. Талах курдаах таатталарга ханна эрэ түүлээх Кулуһун кулуһун. Баар диэти талах. Кулуһун отун Трава Верба. Ол буоллаана кулуһун кулуһун. Ити туох курдук хомус курдук. Хомус курдук. Хомус курдук кулуһун диэбити. Чэ кини от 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 ол от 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 таһыгар олорон ол күөл таһыгар олорон будда били били көрөр истэр дьоҕурданна ырааһырдаҕа дии. Ол иһин буну ол тугу эмит билгэлэнээри түһээри түһээри түһээт иҥин билгэлээри гыннахтарына онтуктарын били туохтарын аннар тэллэхтэрин анныгар Калачакраҕа биэрэп. Ону дьэ калачаакара түҥэттилэр барыбытыгар. Онно ол Далай Лама хорудах биэрдэ. Дьэ бу маннык сиһин тоноҕоһунан уктаҕын, биири туора уураҕын, ол туох диэки хайыһыннараҕын диэн илин диэки эбэтэр буоллаҕына ханна ол били устуупа баар дуу, церковь баар дуу ол диэки диэн дьэ. Той туу түһүүгүт дьон туккутун тойонноорун иҥин диэтэ. Дьэ бэйэ дьону уктааччы буоллубут, онтон туран дьэ ким дьэ хасыла туран этэ эн тугу түһээтин ээ туора маҥан таҥастаах дьоннор эргиин эргийэ хаама сылдьаннар тугу тугу биэрэллэр дуо олу кыда-кыда сиэттиһэбит иҥин диэтим. Онтон муну дьэ этэ Ольга дьэ мин түүл бөҕө түһээтим диир. Ээ, тугу түһэт? Эн тускунан түһээтим дии. Туо диибин. Ону маны этэр. Онно элбэх устуупа диэннэр бааллар. Тик көрүн эрэ турар дии. Ити сэргэ курдук итингэ буоллана ити суолтата наһаа элбэх. Ити устунан туох Будда Будда баар сирин бэлиэтиир тугу ыраас сиргэ турараллар эбэтэр сир хапсыыр тымырыгар турараллар буойар да бэлиэ буолар иҥин буолар ис хоһоонун аалбах Тобус толору барыта инне святой арааһынай бартан угаллар. Сир Туолбар ыраардар маантыралары диэн арааһынан маннык үөрэх тиэксин диэн текстер диэн эҥин Онна мощи святых угалларынна. Кини туран эрэ үлэлии үөһэттэн турар куйаар үчүгэй энергиятын тардар, онно манна үлэлии ыраастыы турар, турар ыраастыы турар, сири ыраастыыр. Ону буоллаана этэр арай дьэ түһээтэхпинэ Ольгаэн ол дьэ устуупа тула хаама аҕай сылдьаҕын уонна уонна дьоннору батыһыннарбыккын диир. Ону дьэ бу кэпсии аҕай сылдьаҕын уонна дьоннорум бары наһаа эҥээрбиттэр иккиэлэр диир. Ону биирин биллим, биирэ Ойуунускай эбит диир. Ону уонна биирин буоллаҕына билбэтим уонна кэллим уонна этэбин Умсуура ити кимнээҕэ батыһыннарааччан ити кимий диэтим диир. Ону уонна мин Хадара охсурҕаламмыппын уонна өс саҕа буолбуппун киниэхэ э ханна билбэккин Галя Өксөкүлээх Олоксуйубайбыт сылдьар буолбат дуо диэбиппин үһү. Ону ону дьол кинилэри эккирэтиннэрэ дьамын дьэ бу устуупа тула тугура-тугура кэпсии сылдьара үһүбүт. Ону этэр дьэ убайдарын мээнэ манна икки тыл үөрэхтээхтэрэ эккирэтэн кэлбэтэхтэрэ буолуо. Онон дьэ дьэ олох булгуччу үөрэтэр эбиккин тибиэт тылын диир. Дьэ, маны олуйсуу бөҕөнү олуйуста кини. Онтон буоллана санаатым, ээ туох аттах онно дьикти. Эмиэ даҕаны ол Далай Ламананы наһаа сөбүлээтим. Ол сөбүлээбэтэх киһи диэн суох дии Далай Ламаны. Көрдөххүнэ ханна эрэ наһаа тардар. Олох чахчы таҥара диэххэ сөп. Инньэ гынан буоллаҕына, чэ ол тыыннаах таҥара тылын-өһүн үөрэттэххинэ туох баар үһүнүй дии санаатым. Инньэ гынаммын уоппускабар кыһын 2015 сыл кулун тутартан ыам ыйын хаҥатыгар диэри дьэ уоппуска ылан бараммын тиийэн көрдүм. Ол библиотека диэннэрин. Онно дьитим мэ туспа олох остуоруйа. Ол ол онно тиийэн бараммын начаас баай ол алфавиттарын үөрэттим, Ити иҥиннээтим. үөрэххин иккистээн барыгын этэн эрэҕин да? Ол буолла тылы үөрэтэ дьэ бардым. Ити иккистээн барбыккын этэҕин. Иккистээн. Ол били бастаан улахан үөрэххэ Ону арыттаабытым. Ольга итини Философия. итини айас чахчы уһуннук кэпсэт ыйытыаҕым, онон итини билигин хынньаныахха иннэ. Кини иккистээн ити оччону минигин өйдөөппүнэн нэдиэлэ курдук Далай Ламаны ити билсэн кэллин, онтон аны үөрэнэ бараргар ити кэллим матта. Аха, оннук аха. Ону билигин эдьиий Мирыида, дьэ, манныгы ыйытабын. Чэ бастатан туран бу эдьиийдэрбэр бу дьиэни билиһиннэрэбин, эһи бэйэҕит миигин манна гырбыккыккына мин бу дьиэҕэ сылдьыбыт дьиэм эбит. Галина Григорьевна Алексеева диэн биһи биир дойдулаахпыт. Таатта доктор искусствоведения, музыковед. Бу кини олорбут дьиэтэ. Бу манна былыр аристократтар, интеллигеннэр бары олорбут хаамай сыаналаах дьиэбит булаа дии бу Дьокуускай ортотугар турар. Галина Григорьевна барахсан миин биирдэ айар киэһэбэр сылдьан баран манна ыҥыран сүбэлээбитэ, амалаабыта. Уонна буоллаҕына туох диэн өйдөппүтэ дьэ кини миэхэ эн олоҥхо уонна фольклор музыкатын суруйар итирдик духуобунас мантровай музыкаҕа киирэр буоллаххына аҕыйах дорҕоон оонньоо диэн өйдөбүлү этэ миэхэ кини маҥкыйабар хатаабыт эбит. Эн буоллаҕына семитоника диэн оттон ити аан дойду бары дорҕоонун оонньуур музыканан оонньуугун диэн. Онтон баайылка дорҕооно мантра музыка аҕыйах тыллаах диэн ити бу биһи кэпсэтэрбитигэр тиэмэтэ өптүлэр. Галина Григорьевна Григорий диэн бырааттаах Таатта улууһун от охсууга хас да төгүллээх от охсууга ити Клакин Молоҕоойго от охсууга чөмпүйүөнэ этэ, иккилии гаан охсор уол баар этэ. Эмиэ Галина Григорьевна уола Стас Англияҕа үөрэммитэ, доктор наук. Ол билэ билэ Бу көрбүтү. баар. Ити коронавирустан өлөөхтөөтө баҕайах. Билэбит Билэбит аа. Ол дьиэҕэ биһи болоробут. Онон эдьиийбит Галина Григорьевна Алексеева диэт. Кини бииргэ төрөөбүт убайа Петр Алексеевити Россияҕа үс төгүллээх тустууга чөмпүйүөнэ. Ону бары хитиннээхпит дьэ курдук. Петр Алексеев уола Эдик мин табаарыһым. Билигин эмиэ баар ыаддьарҕайыыр. Дьонун итирдик да дьиэни манныгы тээти курдук. Бу Будда диэни дьэ билигинэн кэпсиэм буоллаҕа дии. Ити киэн кэпсиэххитин наада мин делитан диэн ол аата Будда эйгэтин үрдүнэн аннынан культуролог быһыытынан интэриэһиргээн ааҕан онно иһин бу да буолларбын үс үөрэхтээхпин үрдүк онон онно манна барытыгар этэллэр илэн ону киһи билэр. Эһи була ис иһигэр киирэҥҥи билэргитин дьэ киһи сөҕөр-махтайар. Дьэ бу иччитэ уоҕайга диэн пустата туох эрэ кырды диигин батта ити ини мин билиэхпин наһаа баҕарабын. Киһи кыайан биир чааска быһаарбата буолуо гынан баран ону этэргэр диэн бу кураанахпыт тыыннаах диэн этэллэр булдаҕа быһылаах туох барыта барайга мантан тахсан дьэ бу бэҕэһээ туохха сырыттыбыт ээ эһини кытта илиитин кытта кэпсэтэр буоламмын Дасааҥҥа бара сырыттыбыт. Дасааҥҥа бара сырыттыбыт. Юраны көрдөһөммүн массыынанан кэлэн Борисовкаҕа баар Дасааҥҥа киирдибит. Онно Саян диэн үчүгэй баҕайы уол биһини көрүстэ. Бурят уолабын диэтэ. Мин дьэ быһасын эдьиийдэрбин кытта көрсөтөбүн. Сахалар гынан баран бу Индияҕа, Тибеккэ сылдьаллар. Будда эйгэтин чинчийэ сылдьаллар. Мин буллаҕына эдьиийдэрбэр сыыһа-халты хаҥарбакка курдук кыратык бу аҕыйах чааска билиибин тургута кэллим диэммин көннөттөрдүм дьонно. Ити сансаара көлүөһэтин игин быһаарда хайаата иһдьэ киллэрэ сырытта Дасааҥҥа Буддабытын көрөн баран иннибитинэн эрэ бу сылдьар буоламмыт тахсарбытыгар кэннибитинэн тахсаҕыт игин диэнчэ. Ону игин барытын итиэтте. Оннуттан биһин иһин Бурятия, Монголия иһин элбэхтэ сылдьыбыт киһи буоламмын ити ыллыыр барабааннары үөһэ көтөр бэйэҕин ыраастанар эйгэлэри игин билэр буллаҕына ити барабааннар барабаан баар ону эргиттэн иннээнчэ билсэн таҕыстым. Итини эмиэ кэпсэтиэм. Онон титирдик. Онон ити ис бэйэни өйдөөһүн диэххэ дуу, дьикти баҕайы. Хадара манна туох диэн баар дии буйдаҕбыт өйтөн тахсыы дуу, онтон өйгө киирии дуу, туох эрэ бурдук иккиэннэрин утарыта турар тылларын наһаа элбэҕи буурдаҕа киһи ааҕар. Ону ити эмиэ холобура баҕараҕын онтон баҕарбат буолаҕын диэбит курдук. Бурдук хайдах эрэ дьикти баҕатык быһа мин кыайан холобура өйүм тиийбэт. Чэ биир өйдөөтүм мин бу. Өй санаа ырааһырыыта, өйү сырдатыы эйгэтэ быһыылаах диэн уонна хаама интэриэһин ити умсуура эдьиийим үчүгэй баар этэ дии. Өксөкүлээх Өссө Ойуунускайы да иирбит Ньукуус кэпсээҥҥэ баар дии суохтан ыла суоҕу одуулуоҕун диэн. Бу кэллэ дии, пустота диэн. Ойуунускайбыт мировой литератураҕа киирбитин бары этэ сатыыллар, этэ сатыыллар мин олоҥхоҕо итини этэ бу кэллэ дии бу. Эдьиийдэрбин кытта көрсөөрү ити суохтан ыла суохха одуулуубун диэн мин наһаа элбэхтэ лекциялар барааҕабын. Онтон манна кэлбитим өссө чиҥэтэн биэрэр бу Будда этэ үөрэҕэ, философията. Онон чэ Мираида эн хайдах саха кыыһа, Чөркөөх кыыһа Владивостокка тиийэн бараҥҥын бу Будда эйгэтигэр хайдах киирдин илиҥҥи үөрэххэ? Ити барыта тоҕус сыллардаахха манна туохха бааҥҥа үлэлиир ким баар дии сайына үөрэҕэ диэн буолбута дии. Ол онно миигин дьэ хайдары гынаннар этэннэр онно тиийэммин киниэхэ сылдьыбыттаахпын. То бар үөрэҕэр барытыгар үөрэнэн бүтэн онно сылдьаммын мин кинигэ булан ылбытым үһү. Рейки диэн кинигэ үһү. Онно оччолорго дьэ били саҥа экстрасенс бөҕө, дьон бөҕө, туох бөҕө, аһа, бу, аһа. Ону дьон бөҕө бары дьэ олох экстрасенс буолаллар, ону буллана Мин олору булана хайдара тохтур этим. Олох улаханнык онно чугаһаабаппын, потому что биирдэ сылдьан бараммын бэйэбинэн чувствуйдаабытым, аттыбар киһи олорор киһи ыарыыта миэхэ киирбитэ. Хепта. Инэн буолан санаабытым. Это все энергия, да? Барыта энергия, барыта туох. Ол онон булана манна ханна эрэ олох конкретно үөрэх баар буолуохтаах. Манна киһи мээнэ буолбатах, үчүгэйдик үөрэтэн баран биирдэ киһи киһини кытта үлэлиэхтээх, киһини кытта алтыһыахтаах дьон эмтииргэҥин диэн тема. Аны буллана ол как раз наһаа үчүгэй кинигэни булан ылбытым рейки туһунан. Уонна ол үөрэх буоллаҕына бэйэтэ дьиҥинэн туох үөрэҕэ киһи бэйэтин бэйэтэ эмтэнэр. Ол ону таһынан онно үөрэнэн баран өссө дьону эмтиэххин сөп диэн сөп барыта уһурулла сылдьар. Хайдах үөрэнэрин, хайдах эмтиирин барыта үчүгэй барыта уһурулла сылдьар. Тыы дьэ бу үөрэххэ үөрэммиккэ диэн баҕа санаа бэйэ түспүтүм манна сөп дуо? Онон бэйэм дьиэн оттон экономист бухгалтер онно ол бааҥҥа главный бухгалтер да олороммун оннук өй-санаа киирэн һэ. Онтон 2003 сыллаахха биирдим маҕаһыыҥҥа сылдьаммын арай рейки туһунан саҥарар дьоннору, кэпсэтэ турар дьоннору көрүстүм. Һэп. Аха, ол онтукам буоллаҕына, оказывается, Владивостоктан специально манна ол рейки үөрэҕэр үөрэтэ кэлбит. Нууча. Нууча. Аха. Наталья Сазонова диэн, һэ? Аха. Туохта, мин аһаа үөрдүм, ну, дьэ, наконец-то я встретил. Били оччолорго ханна даҕаны интернет да суох, туох да суох киһи наар маҕаһыыны кэрийэн кинигэ эрэ атыылаһаҕын маннык, һэ? Онон ааҕаҥын бэйэҥ үөрэтэҕин. Онтон кэпсэттим, ону о, опоздала на рейки уже туохтаан бүттүбүт, үөрэнэн бүттүбүт. 2004 сыллаахха биирдэ дьэ кэлэҥҥин онно хаҥа үөрэнэр. Но хассын буддизм туһунан туох буолар диэтилэр. Лекция буолар, онно кэл диэтилэр. Тыы дьэ мин наһаа үөрдүм олох просто олох буддизм диэҥҥэ хаһан даҕаны онно ханаан да көрбөтөх, хаһан даҕаны туохтамматах киһи буоллаҕым дии. 2003 сыллаахха. Дьэ ону тиийэммин иһиттим. Ону оказывается Наталья ол Владимира Сазоновалланы бэйэтэ Бон диэн үөрэҕинэн дьарыктанар эбит. Тибиэттэр олох былыргы, олох Томпашынрап диэн олох былыргы Буддаһаҕаттан тибиэттэр аһа сиэрдэрэ туомнара туом бары үөрэх барыта боннартан саҕаланар дьигинэ по идее да. Ол ону ол үөрэҕим барбыт эбит, ол онно лекция аахта. Дьэ, ону истэн бараммын дьээн тириһиргээтим аҕай. Вообще мне очень интересно стало, да. Онно дьэ кырдьык действительно көстүбэт эйгэ диэн баар наһаа онно элбэх маннык тыынар тынан көстүбэт эйгэҕэ сущности есть диэн арааһынай олохтоохтор бэйэлэр туспа ол кинилэр дьону кытта бииргэ алтыһа олоробут диэн да это 3000 сложенный мир диэн ааттанар да холобура үс тыһыынча маннык барыта ол иһигэр наһаа элбэх көстүбэт эйгэҕэ тыынар тыынаах диэхтэххэ дуу туох да баһаам элбэх ону буддистар буолана маннык аҕыс туохха араараллар аҕыс эйгэ диэн ааттыыллар сөп аҕыс эйгэ ол аҕыс эйгэ иһигэр өссө төһө элбэх ол иһигэр баарын ким да билбэт. Сөп. Вот. Онтон дьэ онно киниэхэ үөрэнэн бараммын арай была кини посвящение оҥордо. Эп кини үөрэнэр эбит, тиийэ-тиийэ Непалга, тиийэ-тиийэ олох Рус даҕаны олох эмиэ Индияҕа сылдьар эбит. Олох ырааппыт, үөрэппитэ, киниэхэ бэйэтэ учууталлаах, инна ким посвящение биэрэр кыахтаах эбит. Инна биһэ посвящение биэрдэ, дьэ доҕоор, биһи буон үөрэҕин ыллыбыт. 2004 сыллаах. Дьонтон мустаммыт манна үрдээх бұл рейкилер, рейкинен рейкини бардым, онно ол үөрэхпин бардым кэлэр аллаахха, онно ол өссө мустаммыт өссө ол эмиэ туох бон үөрэҕин эмиэ практикаланабыт, ыллыыбыт, мантра бөҕө ыллыыбыт, хайыыбыт. Мин онно улаханнык өссө даҕаны өйдүү иликпин буолан баран, почему-то ис сүрэхпиттэн баҕаран тура сылдьабын. Хэтнайн трим бэйэм тоҕо оннук баҕарарбын бэйэм да билбэппин. Онтон дэ ити ким Федорова Лена бар дии. Федорова Лена кинигэтин булан аахтым били Тибеткэ сылдьан баран Далай Лама по следам предков диэн этэ дуу. Олоро биһи өбүгэлэрбит хантан кэлбиттэрин диэн темаҕа кини онно эмиэ маннык туох оҥорбут. Хомуурунньук оҥорбут этэ. А хомуурунньук оҥорон үчүгэй бэйэ кинигэлээх онно ити кинилэр 92 иҥин сыллардаахха сылдьыбыттар этэ онно. Кыратык умсуура 2000 хеттаҕа кэлбитим 2008-9 сылларга Олоҥхо театрын тэрийдибит. Онно Олоҥхо дойдута диэн саха иһэригэр куорат иһигэр кластер оҥорорго улахан баҕайы проект баар этэ. Онно бу Лена Валерьевна Федорова, Андрей Савич Борисов уонна Александр Николаевич Жирков этиилэринэн Олоҥхо театрыгар киирэн Олоҥхо дойдута диэн Земля Олоҥхо диэн проекка үлэлээн бараллар. Ону билсэллэринэн эдьиийбин биирдэ ыҥыран ол миэммин дириэктэрбин. Онно Мираиданы быйдаан кэллим. Хата экономист бухгалтерынан үлэҕэ киллэрдим. Аҕыйах кэмҥэ хаччы суох кэмэ. Туох да хамсаан суох, барыта хаҥа көрдөөһүннэр кэмэ. Чэ биир ый курдук туох да хаччыта суох кэлэн төлүүр тугун да суох буолла. Кэлэн үлэлии сылдьыбытын кыратык бииримэ хамнаһалаахтаабытын суох буолла. Ким билэр. Кэлэ сылдьыбыт арба оннук хайыы онон Лена Валерьевна онон хибээстээх эбиккин дии. Мин олох ону эрдэттэн, онтон булан ол Ленаны кытта өссө көрсөммүн, кэпсэтэн, ону ол кинилэр Далай Ламаҕа сылдьыбыттара кинилэр хөп бараннар Далай Ламаҕа сылдьан олох Оччоҕуна көрсөн эн иннигинэ сылдьаллар. Мин иннибинэ сылдьаллар. Тибиэткэ бара сылдьаллар. Кинилэр өссө да ытаба сөп. Учуонайдары илдьэ. Учуонайдары илдьэ. Но кинилэр онон Тибиэткэ маннык Елена эргийбэккэ Валерьевна бастакы олох ити кини бу именно сахалар ол онно төрдүбүт баар диэн кини ону көдьүүр. Хөп. Онно Ермолаев Билигин бұл тенгрианствоны ити Орто Азияға бар конференциябытын кини сүрүндүүр халайар этэ. Ити уонча сыл бииргэ үлэлээн бараммыт үөһэ аҕалалта этиитинэн үлэтиттэн бүттэ. Онон ити балтыбынаан иннин бэйэ-бэйэбитин кыратык эмиэ хомойоро чуолкай буолла. Кини наһаа улахан үлэни кырдьык үлэлээн киһи ыаналыыр киһитэ, ону ити олоҥхо дойдутугар үлэлээн, ити тенгрианство төһөлөөх элбэх дойдуга миигин илдьэ сылдьыбытын иһин кэннэ итирдик арахсан хаалбыт. Билигин миэхэ үлэлээбэт. Ону Лена Валерьевна көрөрө көрөр буоллаҕынан ити таба өйдүө диэммин мин эрэдим. Сөп, ону то оннук туохтаах мин ол киниин наһан тириһиргээбитим ол Тибеккэ бараннар ну эргийбэтэхтэр калаһа гынан бараннар бараннар онно тиийэннэр туохтан исследование оҥорон кэллэхтэрэ дии да например онно Далай Лама сылдьаллар главное да Далай Лама тиийэннэр оччолорго Далай Лама итинник улахан үөрэхтэригэр пока ыыта илик киирэргэ үрдээх дьиҥинэн боростуой эбит оччолорго киниэхэ киирэргэ иһэр ити 2000 хааланыыларыгар онтон буоллана ол кинигэтин ааҕан баран дьэ мин наһаа олох эмиэ оннук сылдьыахпын наһаа баҕардым онтон туран буоллана биирдэ хайаатыбыт Эйиэхэ дьайда. А, миэхэ дьайда. Ону булан оччолорго били ол онно ол итиэн итаммыт Никитина Галя Индиан ол бары бииргэ ол буон үөрэҕин ылбыппыт оччолорго 2004 сыллаахха аха бары бииргэ хаалаабыппыт да онно рейки онно барыта онно бары бииргэ хаалаабыппыт онтон биирдэ кимнин этэй Лена Саркумовалыын көрсө түстүбүт онно эттибит Далай Лама бардыбыт эрэ Индияҕа диэн баҕа санаатыбыт сөп. Ханаан бараммыт тиэмик кыргыттары мустубут уонна дьэ эрэ барыаххайын диэтибит. Дьэ онно хомулламмыт 2006 сыллаах хаан бастаан барбыппыт сахалар. Үөрэх үөрэнэнно. Далай Лама үөрэҕэр сеп аны булана тренер 13 буолан баран иһэммит биир киһи утуйдьан хатан даша барбатах 12 буолан барбыппыт. 12 буолан бараммыт, тиийэммит дьэ туох даҕаны олох, конечно, это для нас что-то интересное. Оччолорго Индия Индия бастакы сылдьыы. Бастакы сылдьыы, уонна оттон сахалар группанан аан бастаан онно үөрэххэ тиийэллэр. Били Далай Лама үөрэҕэр. Онно Туох онно аан бастаан сахалар бурдук үөрэнэ кэллилэр диэннэр ити бүрээттэр наһаа үөрэллэр этэ, тубинецтэр наһаа үөрэллэр этэ, туох да калмыктар эмиэ оо сахалар ону якуты приехали надо же диэти үөрэллэр ахайытаччыларга. Хайдах эрэ биһи арыый ойуччу курдук, тэйиччи курдук. Тэйиччибит буллаадьы сөп. Дьонтон саҕаланнаадьы барыта онтон сылдьан Далай Ламаҕа сылдьан. Эн олоҥхоҕо айыллыы, аан дойду айыллыытын курдук хирин дойдутун кэпсээр ити туох дойдуну юрсен ханна үөрэнэҕитий хире дойдута маһа-ото Онно онтон бэһи истибиккит буолуо Далай Лама Тибеккэ олордоҕо дьууру тыап онтон булана биэн тоҕус биир сыллаахха билэбит кытайдар хайааннар Индияҕа Индияҕа 59 сыллаахха көһөн кэлэллэр ону Индия кинилэргэ сир биэрэн кинилэр онно олохсуйаннар баччааҥҥа олороллор ити билин Дарамсала диэн куораты билин бу умсуура үөрэммит куораттыгын таһынан онно Химачал диэн Прадеш диэн били туох штата штатыгар онно Тибеттэр основном манна олороллор. Онно Далай Лама бэйэтэ туспанна резиденциялаах манныктан киин Онон оттон элбэх билигин уже кэҥээн элбээн туох даҕаны институт медицинаны үөрэтэр институт темп оҥорор институт туох да хайдан үрдээн хайдан билигин олох атын орто курдук буолбатах буоллаа дьиһим. Но даже хепто Индияны ыллаха биһикки тыһынча алтаһыллаахха барарбытыгар даже олох былыргы аэропорт этэ Индияҕа хэп. Индриганты хуох этэ. Хуох этэ. Хуох этэ оччолорго. Тиийдин арай таһаадьы тахсаҕын сып-сылаас уонна барыта онно туохтар рикшалар тураллар. Рикшалар тураллар. Аха Телегинин билисибиэтинэн соһоллор, дьэ уонна эйигин быдьаһы миэхэ Төһөр аара диэллэри? Ханна баҕар дьэ буоллахтара дии. Оннук кыахтаахтар. Сүүрэ дьаахтыылар анна. Сылдьаллар. Мантан хатаскалы диин диэтэхпинэ хайдах Аны ол Индия ол Делиттэн Драмсалаҕа барарга просто маннык хайаҕа баран хайа маннык эриллэҕэс буруллаҕас түүн барар үчүгэйбит биирдэ биирдэ барарбытыр күнүс барбыппыт уу олох били маннык суола курдук онно онно спичник аха онно үс тыһыынчада икки тыһыынчада Драмсала ат уровнянна тахсаҕын уолана ааха тахсарга били Хуола маннык киһи үрээ көбөр. Кини кини наһаа үрдүгэ оһох. Дьэ икки тыһыынча буолуо. Аны оттон били бастаан барарбыта би вообще там это түүн барбыппыт. Эмиир улахан. Ол бии бастаан тиийбит 4 тыһыынча буоллаҕа. Ол үн өлөсө А то ладаакка оннук буоллаач. Ладаакка оннук. Давление тахсар түһэр диэн. Ааха, оннук этэ. Оны тиэмит би уонча күн олох вообще наһаа сүрдэ сылдьан үөрэнэн Онно кэлэн турардаахпыт. Онтон ыла дьэ олох ити Галя онтон ыла хылаайа сылдьар. Сөп, дьону хомуйар, онно бара онно ол далалаанар үөрэ сылдьаллар. Онтон мин 2008 сыл, о, алта сэттэ сыллаахха барбатаҕым. 2008 сыллаахха ити кими Эдьиий Дора илдьэ бара сылдьыбыт. Сөп, 2008 сыллаахха. Хаартыскалара баара. Ааха, онно Онно он Мин тэрийэн илдьибитим, по идее, полностью туох да диэбитини, туох бар визалыын, туох бар анаатах көрсөр дьоннордуун, гостиницалыын, ханна сылдьарбытын, тойон барытын тэрийээрски диэбит курдук этэ. Илдьэ сылдьыбытым сөп. Оннуттан ити ким Эдьиий Дора Олоҥхо театрыгар биһиэхэ үлэлиир. Үлэлиир да. Үлэлиир Бэйэни харыстыыр, араҥаччылыыр диэн. Ааха. От ити ким Лена Федорова оннук оччоттон туохтааҕыта кинини кытары. Сөп. Оннук онтон сир төгүрүк эбит Аа, сир төгүрүк барыта иһигэс. Онтон мээнэ көрсүбэккин бу сиргэ кими даҕаны биир да киһини мээнэ көрсүбэккин это иһин биир айылҕаҕа көрсүөхтээх буолаҥҥын, эн бу киһини кытта бу олоххор алтыһыахтаах буолаҥҥын алтыһаҕын. Мээнэ туох да суох биһиргэ. Оннук Онтон саамай туох дьонтон бэйэм интэриэһиргээммин аны 2009 сыллаахха бу хаамай оһуобай киһиэхэҕэ бу Намкай Норбо Римпочи диэн киһиэхэҕэ һэр Москваҕа бараммын үөрэнэн, кини посвящениетын ылан бу олох Хайа омугуй? Бу тибетец эмиэ Россия олорор. Бон да? Хоох, Закчен. А, Закчен. Ага. Бу кини Туохтан эмиэ Далай Лама хаҕана Индияттан кэлэр. Эмиэ Далай Лама хаҕана били курээн кэлэллэр Индияттан. Кэлэн бараннар кини буоллана туохтуур Италиянан ити тугунан ыҥыраннар онно үөрэх үөрэтэр бу Закчин диэн үөрэх диэн бу холобура буддизмҥа туох диэн баар хиньяна диэн баар сөп хаамай бу бастакы үксэ ити манаахтар холобура Гелукпа линията элбэх холобура туох кэнэ там Гелукпа Сакьяпа там значит Кагю бар уонна өссө бу Закчен баар ну гынан баран хас биирдии өссө буону эмиэ ааҕаллар хэп да онно буллана ол хиньяна хэп онтон Махаяна, онтон Ваджраяна, ол барытыгар саамай үрдүгэ бу Закчен диэн үөрэхтэн ааттыыллар. Аха, ону буллана бу Намкай Нор бу Италияҕа университетка профессор. Монгол тылын, тибет тылын уонна бу туох кэлэн үөрэтэр киһи. Онно бэйэтэ маннык аан дойдуга барытыгар бу Закчен үөрэҕин тэниппит киһи уонна били тертон диэн ааттанар сөп. Тертон диэн тугуй ол аата бу хаһан эрэ буддалар хаалларан кэбиспит кистээбит үөрэхтэрин булан билигин кэмҥэ таһаарар диэн. Эп ону киниэхэҕэ бэйэтэ просветленный человек киниэхэҕэ, например, бу туохтар дакини күстээх били туохтар дьахталлар таҥара дьахталлара буолла дьиһэр олор кэлэннэр үөрэтэллэр кинини ол үөрэҕин кини бу тархатан оһуобай наһаа интригини үөрэххэ үөрэнэммин билиҥҥээҥҥэ Бэрэ мен баҕар сыыһа ыйытарым буолуо гынан баран Хөптө история кэрэһилэринэн 1959 сыллааҕы кытайдар Тибети судаарыстыбалыына суохханаллар. Онтон ити лаама кэлин сылларга ити Индияҕа бэйэтэ тиийэн ити 14 Далай Лама буолла. Онтон кинилэртэн Индияттан кэлбитэ диэн. Эмиэ хайдах Аны күрээн кини кини эмиэ күрүүр эмиэ. эмиэ инник курдук. Инник же ол Далай Ламаны кытта наһаа элбэх тибетецтэр күрүүллэр. Ол же кини арааны эмиэ хуолларынан историята баһаан булла дикин эмиэ араана суолларынан күрээн кэлэн Хөп буолан түбэс хөп түбэспэттэрэ баар. Аха, онтон Индияҕа эмиэ сырыттаҕына кинини кэлэннэр ол туохха ыҥыраллар Европаҕа ыҥыраннар тиийэннэр дикини онно ол онтон Тибет үөрэҕин Тибет арааһынай бу буддистскай үөрэхтэри барытын үөрэтэн дьэ элбэх тыһыынчаны мөлүйүөнүнэн киһи кини үөрэҕин били үөрэппит. Эн илэ көрбүт учууталыҥ. Билэ көрөн киниэхэҕэ элбэхтэ сылдьан үөрэнэн кинигэ үөрэҕин ылан кини этэрин элбэхтик истибит сөп. Ону буллана бу киниттэн ыйыппыттар. Сөп. Туох диэн. Туохтар бүрээттэр. Дьэ бу сахалар тугунаарылар бу буддизм үрэҕин үөрэннэр кинилэр шаманнар буолбат дуо диэн ыйыппыттар сөп. Сөптөөх Бу ыйытыы. ааһа бу намкай норбуттан туохпутуй ол эмиэ бу сахалар оннук кэлбиттэр диэби курдук арааһалайын бадьоннор баар буолла ону буоллана аха ону буоллана эппит учуутал сахалар бэйэлэрин истэригэр бу закчин үөрэҕэ баар диэн Хэп закчин үөрэҕэ. Закчин үөрэҕэ диэн буддизм буолбатах по идее хэп. Буддизм үөрэҕэ диэн буолбатах. Бу туох бар биһиргэ бар дьон бэйэтин иһигэр бар билиитэ-көрүүтэ. Ону таһаарар үөрэх, ону өйдөтөр самосовершенствование диэн хэп да. Киһи хас биирдии иһигэр Иһирдьэ Будда сознание, Христа сознание диэн олорор хас биирдии биир клеткабытыгар манна. Хас биирдии киһиэхэ барытыгар, аан дойду барытыгар киһиэхэ барытыгар. Но биһи бэйэбит сабыллан бараадьах хараҥа, хараҥа били бэтэрээҥҥи өйбүтүнэн өй хайдаҕай диигин дии өй бэтэрээҥҥи өйбүтүнэн бу аһаа отой үлэлээ Бэттэх ол бэтэрээҥҥи эрэ үүнэн сылдьабыт. Зарабатывай деньги, хаччы да хаччы, хаччы да хаччы, мин аһыахтаахпын, мин олоруохтаахпын, да, вот, например. Аха. Күннээҕинэн. Аха, күннээҕинэн. Онтон духовность диэн, духовность диэн тугуй диэн? Киһи көрбөт эйгэтэ диэн бар да, киһи бу, бу барытыгар да киһи бу Эттигэ, тыыннаах эттигэ, онтон көстүбэт эйгэлэригэр эфирное тело, эмоциональное тело, ментальное тело, астральное тело, казуальное тело, еще атмическое тело диэн баар. Киһи оннук Сетти дии. Вот просто Бара турар. Бара турар. Бу хаманнык көстүбэт эйгэтэ баар. Бу ол киһиэхэҕэ саамай наадалааҕа бу даже бу эппитинээр хааммытынааҕар наадалааҕа ол сылдьар. Тоҕо диэтэххэ, киһи били үс кутунан диэбит курдук три врата диэн ааттыыллар буддистар. Этинэн хаанынан, ол аата буор кутунан да. Так, онно туран буоллаҕына тылынан тылынан өһүнэн так ол буоллаҕына биһи салгын куппут. Ону таһынан буоллаҕына тугунан санаатынан бу сознаниетынан да санаата оноото да ол буоллаҕына бу ийэ куппут буоллаа дьиһип ийэ куппут. Онон оҥорбут таһаарбыт энергията ханна да бүтэн хаалбат. Барыта бу көстүбэт эйгэбитигэр барыта хаалан хаалар. Тугу үчүгэйи куһаҕан оҥорбутун барыта. Хэптэ. То основном олох улахан хомойуу, улахан кыырыы, дьэ бэт былдьаһыы, дьону үөҕээһин, дьону осуждайдааһын та сахалыы переводтуохха сөп буолуоттан бэт былдьаһааһын иһин барыта ити тугу эрэ Аньыылар. Да, ити аньыыны оҥорооһуннар барыта ханна да үппэккэлэр барыта онно хаалан хаалаллар эбит сөп. Ону киһини биһиргэ ыыталларыгар киһи иһин хаһан эрэ барар биһиртэн. Ол онно биһиртэн барарбытар илдьэрбит Ол бу манна мунньубут эниэргийэбит бэйэбититтэн тахсыбыт эниэргийэбит үчүгэйи куһаҕаны саҥарбыппыт, үчүгэйи куһаҕаны эппитинэн хааммытынан оҥорбуппут, үчүгэйи куһаҕаны тугу санаабыппыт барыта онно сылдьар. Ону эрэ илдьэ барабыт. Биир да кэпиэккэ даҕарын даҕаны бу сиртэн илдьэ барбаппыт. Вот саамай антыката сылдьар сөп. Ол таххан бараммыт Ол илдьэ баран бараммыт, аныскы төрүүрбүтүгэр чэ киһи буолан төрүүбүт дуу, киһи буолан төрөөбөппүт дуу, ол буддийскай философия быһыытынан аҕыс эйгэҕэ төрүөхпүтүн сөп. Бай. Эптэ. Ону буоллана холоро кинилэр олох үөрэх гынаннар ону үөрэтэллэр. Ити философияларыгар онно туран киһи холобура наһаа хараҥа эниэргийэлээх буоллаҕына да били наһаа дьоно бааһы көрөр гнев дьэ киһини өлөрбүт иҥин киһи аакка түһэн сөп. Сөп. Аакка түстэҕинэ дьоно олох биһи этэрбит курдук тосто-тосто тоҕо барар тымныы ити сковородкаҕа сытар балык курдук ынырыктаахы сылааһы ааһыахтаах эбиппит. Киһи дууһата онно пока туох баар бэйэн сыһыаны тоҥорбутун ону толлуйуохха дылы ол аакка дууһан эрэйэ көрөр эбит. Ол гнев киэнэ. Онтон булан еще голодные духи, мир голодных духов диэн баар эбит да. Ол онно буллана олох алчность, алчность наһаа олох кимиэхэ да тугу да билсибэт, кыратык да утары ууммат, кэччэгэй барыта барыта бэйэбэр бэйэбэр барыларын үрдүнэн үктээн туран бэйэбэр эрэ оҥостор буоллахпына да, например, а самом деле куйаар Барыта дьоҥҥо барытыгар биэрэр буоллаҕа дии, киһиэхэ барытыгар таҥара барытыгар биир энергия кэлэр буолла дии, по идее. Ону барытын мин аҕай диэн тардан алчность ити буоллаҕына миэхэ миэхэ барытын миэхэ аҕалын диир буоллаххына онно көрүөххүн сөп эбит. Ол голодный мир голодных духов. Ага. Онно буоллаҕына эмиэ Быч оп улахантар, онно маны быыкаайык айахтаахтар онно хаапыла ууну эрэһэллэр. Онтон дьабараннар туох эмэ яблоканы ыстаатылар даҕаны умайан хаалаллар. Онно опять же манна сөтөрүүллэр. Пока ол эмиэ кармаҕын онно аһарыахха дылы онно эмиэ төрүөххүн сөп. Киһи төрүөн сөп өссө кыыл-сүөл буолан, таракаан буолан төрүөхпүтүн сөп. Куһаҕаннык олорбут. Дьэ, эбэтэр же там это ыт, коска, ну, однозначно онлайн, да, например. И киһи буолан төрүөххэ, аны киһи буолан төрүүр диэн саамай-саамай күндү диэн ааттыыллар буддистар. Тоҕо диэтэххинэ, киһи буолан төрөөтөхпүнэ биирдэ биһи бу өйдөөхпүт, санаалаахпыт, өйбүтүн-санаабытын уларытаммыт, этэргэ дылы ол великай пустота диэбит курдук ол киэҥ куйаар эниэргийэтин хатаан ылар буоллахпытына, биһиги бу самсаарскай олохтон тахсан барар кыахтаахпыт. Только бу ол киһи эрэ оннук тахсыан сөп эбит. Киһи. Аны киһи буолан төрүүр диэни буллана холобура бу бу Шантидева бу Далай Лама хаамай бу маны үөрэтэр. Путь Баскисат Шантидева Баскичари аватара диэн сөп. Бу маны олох сыл аайы үөрэтэр, оторото үөрэтэр би элбэхтэ үөрэн ба киниэхэ бараммыт үөрэммиппит бу үөрэҕэр да, например, манна буолан этэллэринэн киһи буолан төрүүр Хаманнык олох күндү, олох унуруктаахай улахан океан, ол иһигэр хараҕа суох чарапааха баар эбит. Ол чарапааха хаманнык бурдук хайаҕаһы булан тахсыбытын курдук күндү эбит киһи буолан төрүүр. Тоҕо диэтэххинэ киһи өйүнэн-санаатынан бу эрэйдээх муҥнаах сансаараттан олох төлөкөтөн тахсыахпытын сөп просветлист буоламмыт били өйдөөммүт биһи ол тоҕо бу манна олоробутуй биһи тоҕо манна кэллибитий мин кимминий мин туохпунуй мин бу тоҕо эргэ кэлэммин тоҕо маннык олоробунуй хайдах олоробунуй диэн тема он хас биирдии киһи вопрос ыйытыахтаах бэйэтэ мин кимминий диэн мин кимминий бэйэтиттэн бэйэтиттэн эрэ бэйэтэ ким даҕаны аны билэр этэр кыаҕа суох бу киһини мин бэйэм өйдөөтөхпүнэ маннык осознавание маннык чик кнопка баттаннааны биирдэ өйдүөннэхпинэ биирдэ уларый барар ону ким да маны хара күүһүнэн ханнык да экстрасенс туох даҕаны маннык этан быһаарар уларытар кыаҕа суох мин манныгы ходургутук эттэххинэн төһөнөн үчүгэйдик бу орто дойдуга олороҕун даҕаны иккистээн олоххо киһи буолан эргиллэҕин диэн өйдөбүл этэҕин да Үчүгэйдик диэн ол тоттук баайдык олор диэн буотах. О Аньыыта харата суох. Аньыыта харата суох үтүө санаалаах диэн. Аты үчүгэйдик диэн инньэ диэн эттим ити. Ити майгы эттим ыла. Ону ыллаҕына ити бэҕэһээ хайдыбыт киһибин. Ити эйиэхэ экзамен туттарыым эрэ. Бэҕэһээ хайдыбыт киһи бу Юралыын киирбиппитигэр маннык колесо самсары колесо самсары көрдөрдө. Да, да, да. Ону тиэйэн эппитин барытын кини эппитити билигин киһи өйдөөн кэллим холобура. Ону буллаҕына бу төгүрүк, ол эргииргэ буллаҕына алта гына арахсыбыт ортото олуна үс ону кини этэрэ баллара дойдуга тиийэн этэрин курдук куһаҕан иччилэр абааһылар кыыллар диир үөһэ булла киһилии киһилэр таҥаралар уонна таҥара аҥардара диэн курдук Ону, ну, тут дьиҥнээх таҥара буолбатах, это бу самсарскай таҥара диэн. Сансаар. Уонна Будданы буллаҕына биһи урустуу дьон өйдөһөммүттэн бу сансаары үрдүгэр турар тахсан. Эн онно тардыһыахтааххын диир киһи. Чэ, аҕыйах мүнүүтэҕинник баһаарбытыгар инник биһи өйдөөн тахсан. Бу самый Потому что полубоги диэннэр бааллар да, которые асуры. Онтуйдарын боллана просто завистливые. Зависть. Нар сэриигэ сылдьаллар. Дьэ ол таҥараларга манна ол таҥараларга ымсыыраллар уонна дьоннорго ымсыыраллар. Кыратык киһи арыычча буолааргыннара дьэ кинини таҥнартарда. Миридай туох колесо сансары биһи мен холобура хаха киһитэ диэххэ хадара кыратык атыҥырыы диэни ядро ортотугар баар туочукатыгар куурусса, хибинньэ уонна өриөн үөн баар диир. Ол онтон марата бутаххар диир. Уонна Буддата бүттүгэр турар бүттүгэр була ый баар. Били хахалар ыйынан ыйдаран олоробут диэбит курдук. Ону буллаҕына мин сак киһитэ холобура тэһим миин баалаама күммүн уохтуур. Күнүм тоҕо уоҕай диэн ини баһааран эрэ. Күн күҥҥэ Будда олорор. Күҥҥэ бэйэтигэр олорор Ити бу түгэр ити Будда ити күн дии. Ядро кинилэр буолана на туох дииллэр аттылар на солнце и на луне сидят диэн аттылар. Бу лотос онно булана ол лотоска күн онно ый онно Будда олорор диэн аттылар сөп. Онтон ити туох диэтиҥ дии ол колесо сансары вот колесо сансары онно ол ортотугар ол эриэн ол сибинньэ оны курса бу ол булана яд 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 диэн ааттанар три яда хеп ол аата булана наши грехи хеп наши грехи дьон гиэнэ хеп это значит значит там что там было ага зависть ага ди онно буллана туох гнев Онно буолаасы неведение диэн. Түҥкэтэх буолуу. Түҥкэтэх буолааһын. Хайдах таһака. Бу самсара миһитинэн хайдах таһатаан тахваппын. Мин холобура бу эгрегорбэр бэйэм сахабын диэн бараммын бурдук наһаа умса түспэккэбин эрэ холобура мин атын иһиргэ эмиэ туох баарын көрө сатыыбын дии да хахам эрэ иһиригэр олордохпуна мин түҥкэтэх буолан хаалабын да например ол иһин була аан дойдуга барытыгар сылдьаммын көрүстэх көрдөхпүнэ иһиттэхпинэ үөрэттэхпинэ киһи бу сознаниета быдан кэҥиир, дьону көрүүтэ олох атын буолар холобура. Ити курдук. Онно ити Дьокуускайга баар Дасан ити Саян этиитигэр иккис өйдөбүл тугу этэр кини. Кырдьык туох диир? Бу көлүөһэ, бу круговорот, бу эргиир сансаары туох диэн эти. Туох диэн өйдөөтү? Эрэй. Бу олох, олох диэн эрэй, страдание диэн. Иккиһинэн буоллаҕына, ол киһи тардыһыахтаах нирвана диэн ол аата толору дьолго дуоһуйууга блаженство диэтин да ити хайыыр диэн. Уонна ити карма диэн тугу дьайыы диэн да. Дьэти Карма диэн үчүгэй уонна куһаҕан. Бу сансара була бэйэтэ эрэй олох көлүһэтэ. Дьэ мин аны кэпсиим. Кэпсиибин. Потому что ити холобура эн карма диэтин дии. Ити карман буоллаҕына санскрит тыла по идее он буоллаҕына переводит действие диэн. Действие дьайыы диэн сахалыыта да. Мин эйиэхэ эттим кэпсээтим аттыһы билин биһи тугу гыммыппыт дии. Эппитинэн хааммытынан тылбытынан өспүтүнэн өйбүтүнэн санаабытынан дьайдыбыт дии. Онтуйбут барыта бу көстүбэт эйгэҕэ манна барыта ол файллар компьютерга бар файллар курдук хаалан хааллаллар да. Эп. Онтуйбутун илдьэ барабыт диэтим дии. Вот илдьэ барабыт. Онтон аскы ырыга төрүүрбүтүгэр ол же оҥорбуппутун барытын илдьэ түһэбит. Өссө урукку олохпутугар тугу гыммыппытын барытын бүс-бүтүннүү хомуйаммыт, биһиги бу маннык клеткабытыгар, туо бар бэйэбит аурабытыгар манна илдьэ сылдьабыт. Это есть карма. Аны туран, тугу гынаары биһиэхэни бу онтубутун илдьэ ыыталлары барытын аны түһэрбиттэр хотон кэбиһэллэр. Дьиҥинэн, киһи өлөн баран ол бордо смерти диэҥҥэ наатах тиийдэхпитинэ киһи урукку олоҕун барытын билэр эбит, биһиргэ хайдах олорбутун билэр эбит. Уонна оо дьэ наһаа да куһаҕаннык сыыһа-халтыны оҥорбуппун, ой дьаҥскы олохпор төрөөтөхпүнэ мин олох барытын көннөрүөм, мин олох просветлист буолуом, мин олох буддалар курдук буолуом диэн дьэ оннук тардыһаллар эбит үһү. Онно буоллаҕына Дьэ оччоҕуна оннук кыаҥыаххын баҕарар буоллаххына договорда баттаа диэннэр дебри суруксут диэн барбыт биһиэхэ сахалыыга. Оһун дьурунтаа диэн Ааха бу олоҥхо суруксут суруксута. ол барыта ол биһи тугун бутун барыта уһургиа сылдьарым. Дьылҕа хаан суруксута. Аха ол хроника каши барыта уһурулла сылдьар. Онно дьэ или батталыр эбиппит биһи. Ону көрдөрөллөр эбит бу уһурга. Эн ол киһиэхэ эргэ таххан оннук эрэйи көрүөн, маннык эрэйи көрүөн, хаманнык маннык бар. Дьону мин барытын ааһабын. Олох мин барытын ааһабын диэммин илии баттааммын түһэрбэр, биһиргэ түһэрбэр барытын аны илии баттатан түһэрэллэр. Ол аата барыта биһиэхэ уһурулла сылдьар тугу гынарбыт биһиргэ. Понимаешь? Аны туран буоллана киһи буолан төрүүр наһаа олох билэттим диччарапааха таххарын курдук ити Багдогиген диэн ити арга ити арганы кэпсиэхтээх эбиппин өссө арга туһунан өссө вообще интригини баар ити Федороваттан хаалаатахха сөп ону туран хайыр ол Багдогиген этэринэн буоллаҕына бу дьахтар эр киһи били кыһыл уонна маҕан эттиктэр холбоһон үһүс били клетка үөскээн киһи буолан барар дии. Хеп ол төрүүрүгэр уже бу клетка барарыгар уже туох түһэр, кут түһэр, кут түһэр хеп. Ону туран буоллана просто уочарат. Ол кут кэлэн бу дьахтардаах киһиэхэ түһэригэр ынырыктааҕа уочарат. Но именно бу ийэм, аҕам мин кинилэргэ урукку олохпор туох эрэ сыыһалаах-халтылаах, туох эрэ тугу эрэ оҥорбут буоллахпына, дьэ, мин эниэргийэм, аннаа турар эниэргийэм ийэлээх аҕам эниэргийэтин кытта тардыллан кэлэн хабанна түһэр. Мин ол аата кармабын уларыта түстүм манна. Мин дьэ урукку олохпор тугу эрэ сыһыаны-халтыны оҥорбутум, бэйэтэ тиллэн кэлэр бу мин олохпор сөп. Ону холобура буолуон сөп эбит. Мин, например, ийэбин, ийэ буолан кэлбит киһим урукку олохпор мин киниэхэ тугу эрэ куһаҕаны оҥорбут буолуохпун сөп. Да, например, ийэбин даже куһаҕаннык сыһыаннаспыт буолуон сөп. Даже хомоппут или же өлөрбүт да дьонноругар даже төрүүллэр эбит. Аны оҕон даже урукку олоххор эмиэ эйиэхэ улаханнык туох эрэ ну, иһин бир кармический туоҕар сыһыаннаах, туоҕар сибээстээх. Есть понятие туох диэн бар причинно-следственная связь диэн бу именно буддийскай үөрэххэ ол аата туох эрэ причина баар буоллаҕына биирдэ бу следствиетэ кини дьайыыта кэнниттэн. Рида, ити хахаларга биэҕэ туох диэн бар дии умсура. Итиэн этэргэр холбура киһи тугу аһаныыр. Түгэх эһэ диэн. Холобура түгэх эһэн диэн эн эһэн эһэтэ холобура бу олоххо эн иннигин олордо дии үйэлэр аны үйэн ырааттыгар олороммун хайдах олорбутай да дьылҕаҕынан эн киниэхэ маарынныгын ону эн төлкөҕүнэн аһарар дьайыын диэн курдук итэйинэ. Ити ити ровно, потому что это мин бу олоххо олорорбор баһаманна бу хас биирдии Холобура клеткаҕа мин ДНК иһигэр. түгэх эһэм кыргыз киһитэ буоллаҕына эйиэхэ туох эрэ маннык охсуһуу эйгэтэ баар ону булла мин төлкөбүнэн бэйэбин бэйэбин дьайаммын киһи буоларга охсуһа. Вот, хөп. Ол иһин буоллаҕына бу этэллэринэн хас биирдии киһи бу кэннигэр 128 өбүгэтин олох илдьэ сылдьар. 128 киһи. Сэттэ көлүөнэҕэ 128 киһи буолар эбит. Ханан көр, эһэм кини ийэтэ аҕата, онтон кинилэр эмиэ ийэлэрэ аҕалара, эһэлэрэ, эбэлэрэ чаннык бара турар. Просто бара турар. Ону барытын илдьэ сылдьар киһи. Барытын бу клетка бар. Төрүччүнү ол иһин үөрэтэллэр. Ол иһин үөрэтиэхтээххин уонна барыларын туох төрүччүнү ыраастаныы диэн бар. Биһи доҕорбут Дэбдиргэ уолла Аргунов Константин төрүччү тэрилтэтин тэрийэн учуонайдары кытта итини үлэлээбит иһин хастаһыл буолла, бичиккэ кинигэлэрэ таххаһыллар. Дьөгүөр Дьөгүөрүс Барыыһап ол кинигэтин эйиэхэ биэрэн төрүччүгүн диэн суруйа сылдьыбыта, онон Маалаһаптары Хамаайаптары суруйа сырыт, онно биһини эмиэ кыбытар. Дьэ, ону ол Дьөгүөр Дьөгүөрүс миэхэ ол кинигэтин эмиэ биэрбитэ. Отону этиэттим, эйиэхэ биэрбиттин эттим. Ити карма диэн санскрит тыла, оны ити уларыйан хаалбыт туоба хаҥарыыта. Дьигэ дьиҥнээҕитэ төрүт санскрити крам диэн. Онно кырам диэн онно буоллаҕына ити төбөттөр били тылбаастаан киллэрэллэр буоллаа дии. Онно кинилэр били кырам диэн ааҕыыны карма диэн буолан хаалбыт. Хапчы ол диэн буоллаҕына Далай Лама иннигэр кармапа баар. Кармапа диэн били эргийэн кэлээһинэ кинилэр кармапа 17 кармапа. Далай Лама 14 ааҕыллыытынан. Онон буоллана Далай Лама холобура бүгүн күҥҥэ уох буолан хаалар түбэлтэтигэр кинини кармапа холбуйар. Ол аата буоллана ханнык били бастаан били аньыыны харана ааҕаллар эбит. Биһиэхэ мана аньыы хара диэн иккиэн били хара хара диэҥҥэ тэҥнэһэн хаалбыт тыл. Ону мана ньы букубатын ый букубанан суруйдаххына айыы хара диэн буолар. Ол аата айыы өттө үчүгэйин, хара өттүн куһаҕанын сөп. Ол айыын харан тугу этэринэн диэн. Ол эмана бу орто дойдуга биһи айыыны доҕоробут, хараны доҕоробут, онтукпутун били өйбүтүгэр санаабытыгар уктаммыт илдьэ барабыт диэн. Ону буоллана Тоҕо били киһи урукку тугун өйдөөбөтүй диэн. Оччо туохха нааданый дииллэр бытта. Хос-хос төрөөн туох туһаный диэн. Ону буоллаҕына ол эн эн кэннигэр мөлүйүөнтэн мөлүйүөннэр төрөөһүннэрэ сатар. Ону батын өйдүүр буоллаххына киһи киһи буолбат буолла. Иирэр буоллаҕын дии. Ол иһигэр буоллаҕына ол киһи буолан төрөөбүтүн өссө төһө буолбута биллибэт буоллаҕа дии. Инньэ гынан били сибикилээн билэр дьоҕурун ол кэлсэр уонна эн буоллаххына били ээ хаһан эрэ маннык буолбут ээ мин хаһан эрэ манныкка сылдьыбыт курдукпун ээ диириҥ ол дьэ ол урукку олоҕун туоҕун хайыыр. Аны урукку олохпуттан буоллаҕына Дежавю дииллэр билигин. Урукку олохпуттан буоллаҕына эн дьоҕурун талаанын кэлэр айыы өттүттэн, хара өттүттэн ыарыын уонна кылгас олохтооҕун дуу, уһун олохтооҕун дуу кэлэр. Ону бу орто дойдуга киһи киһини кыраһан эҥиннээн дьиҥэр киһини хотуппаккын ээ. Ол барыта бэйэҕэр сылдьар, ол уруккун, хойуккун. Ол духовнаһын дьин барыта ол тиийэн кэлэр. Ону биһиги сахалар уратыбыт итинҥэ тугуй диэ. Ити буддизм үөрэҕэ буоллаҕына хос кэлээн ити эн бэйэҥ дииллэр. Э биһи сахалар быда хос кэлээн ити биһи буолбатах, биһи өбүгэлэрбит дииллэр. Эптэ. Ол диэн бадан биһи ыччаппыт туһугар олоробут. Кэлэр көлүөнэ ыччатым мин бэдэрим, мин аньыыбыттан-харабыттан киттийбэтин уонна мин туспар кини туохтаабатын, олоҕо алдьамматын диэн ол инники көлүөнэтин харыстаары урукку саха били тугу аньыыны-хараны оҥорбот буола сатыыр. Ким эрэ атын киһи туһугар, бэйэтин туһугар буолбатах. Оттон буддизм үөрэҕэр тугуй диэ? Эн бэйэлээх бэйэт кэлэр олоххор үчүгэйдик өссө биир үктэл сырдаарыгын кэлэҕин диэн үөрэтэр. Ол иһин баллана төбөт дьонноро атын дьоннортон туораталаахтарый борто дойду этэ. Кинилэр улахаҥҥыт ымыттыбаттар былыргы саха курдук. Кыра кыһамматтар. Тоойоххуна кинилэр иннилэригэр бииртэн биир, бииртэн биир олох хала турарын өйдүүллэр. Уонна буоллаҕына бу олоххо кинилэр били благородное дииллэр диэбитэ үтүөлэрин хомунаһатыыллар. Үтүө оҥороллорун хомунаһатыыллар. Үчүгэйи оҥороллор. Ол аата буоллаҕына бу урукку били туох түҥкэтэх кэмнээҕи үйэҕэ эн элбэх хараны оҥордоҕун дии ол онтуктарын ырааһырдаһатыллар онон онон уратылаах диэнэ сахабыт диэнэ ол бэтэ сүрэҕэ биир диэн ол гынан биһиэнэ били ордук били туа альтруистическай өттүгэр барбыт ол аата бэйэм туспар буолбатах атын киһи туһугар диэн өйдөбүл дии ол билигин урукку өттүгэр Билигин мин оннук гына аныгы киһи дьэ ол хаһан эрэ төрүөхтэ оҕом туһугар кини кэскини харбыйымаарым диэн олорбот ээ. Онтута били биһиги туохпут барыта умнуллан, төннүллэн барыта ол тоҕо билигин ханыыбын эргийэн кэлэ кэлэбин тоҕо ол мин илин соҕуруулуу илин били хатыҥым бу курдук титириҥинэн күрүөлэнэн хаалбыт мин кыайан ол халлаан быатын баайар кыаҕым суох эбитэй диэмин. Онтон ол онно анараатах диэмин дьол түөрт аҥаар сылы быһа үөрэннэҕим дии. Ол үөрэнэрбэр кыра-кыралаан сыыйа-баайа били өйдөбүллэр кэлэннэр онто санаатым. Ээ, биһиги бэйэлээх бэйэбит били улахан туохпутун үөрэхпитин, улахан билиибитин быыкаккаан гына ыырын кыаратан маннык төлбү үнтү бааччахтаан кээспиппит дии. Ол буну тугунан бааччахтыыбытый диэ. Бу биһиэнэ эрэ, бу хахалар эрэ диэннэрэ диэнинэн, бииринэн биһи улууларбыт, биһи сахаларбыт, биһи бастакы баар дьонтон эрэ ордукпут. Ханнык эрэ ислам, ханнык эрэ туох эрэ үс буддизм буола-буола диэбит курдук. Инньэ гынан үнтү күрүөлээн, күрүөлээн кээспит онно буоллана били дьиҥнээх били аһыныгас санаалаах буолуохтаахпытын умнаммыт. Ону олохто туора соотут. Инник ончу да суох бу айыы үөрээҕин диэннэрэ бааллар бааллар да бата халлаан хаптагаһа уонна бата сиэр туом ол дьэ сиэринэн туомунан дьэ сымыйа кырдьык эрэ дьэ хороҕо хөп да буолуо онон барытынан бу курдук тулалаан тулалаан кээспит эбиппит диэммин аныыбын дьэ ол тугу күрүөнү хайаатахха дьэ чахчы ол бile халлаантан кэлбит түспүт дьэ ол күөх халабана киһи маннык баайын сөп буоллаа дии ол ону бэйэ диэнэ диэн ону булун бу били. Аны пустота диэн тугуй диигин буолбат да. Ити наһаа улахан өйдөбүл. Ону эн мин диэҥҥин суох гыныахтааххын. Миэнэ диэн Итини этээринним ити Мусура. Гордыня. Гордыня диэн. Эйигин наһаа улаханнык 92 сылларга өйүү сылдьыбыт биһи улуу киһибит уһайбыт Дмитрий Кононович Сивцев Суорун оҕолоро. Миигин кытта Хадаайыга 5 сыл бииргэ үлэлээтэ. Онно дьэ биирдэ эмэлээтэ. Мин хахабын диэн кинигэ ааптарабын мин. Ону мин хахабын диэни кини үтээри хаһан даҕаны ким да мин французпун, мин нууччабын, мин тибиэппин, мин индуспун диэн уруйбат. Бу итээн этэрин курдук. Эн хахабынан киэн туттар курдук эппиккин гынан баран бэйэҕин күрүөлэнэн кэбиспиккин ити кыччатыныы диэн. Мин буллаҕына мин хахабын, биһи хахалар диэн ис сүрэхпиттэн хайатаам ити урок да музыкаҕа барарынан онно кини була миэхэ итирдик кэлин өйдүөн диэби курдук эппит эти умсуура эппитигэр кэллэ ити хөп ити Онтон ити 2006 сыллаах хаамыстан биһи Далай Лама барарбытыгар киибирэн аҕай тиийбиппитэ. 12 хахайды гаалайын буоламмыт биһи сахалар кэллибит. Далай Лама биһини приемнах Далай Лама дьэ биһи сахалар туспа хаарска түһүөхтээх биһи аҕай сахалар буолан тиийбиппит. Мен ол кэнтэн биирдэ өйдөөбүтүм. Вообще көстүбэт эйгэҕэ омук диэн оһоҕо. Көстүбэт эйгэҕэ омук диэн суох, тыл диэн суох. Там только есть энергия биһиги үчүгэйи куһаҕаны оҥорбоппут. Ону туох да суох. Кэккэлэһэ олоххо. Да, көстүбэт эйгэҕэ. Маны бэйэбит ону сүгэ сылдьабыт. Ол иһин буоллаҕына холобура киһи бэйэтин төрөөбүт культуратын билиэхтээх. Төрөөбүт өбүгэлэрин билиэхтээх. Именно этэргэ дылы дьэ биһи ол итэҕэлбитин эмиэ баар диэн эмиэ холобура билиэхтээхпит. Но барыта хаһан эрэ түмсэн барыта биир эйгэҕэ тиийэр, ханна да тиһиргэ тиийбэт. Ол иһин буоллаҕына холобура бу Будда итиэн этэҕин хайдахынан ол пустота диэн темаҕа да бу самсара диэтин эн нирвана тиийиэхтээхпин диэн. Ону буоллаҕына Будда бэйэтэ бу олорор Будда самом деле сиргэ олорбут киһи. Дьиҥнээхтик олорбут киһи. Иисус Христос курдук олорбут киһи. Мухаммед курдук. Аха, Мухаммед эмиэ курдук сөп. Ол гынан баран холобура кинилэр хайалара даҕаны хаманнык религия оҥорун да диэбэтэхтэр ханнык даҕаны мин туспунан хаманнык олох мин туспар умса төннө түһэ-түһэ мин ааппынан ону-маны оҥорун диэбэтэхтэр совершенно кинилэр киһи бэйэтэ өйдөөн тиийиэхтээх ол онно диэн потому что хас биирдии киһи кинилэр тугу өйдөөбүттэрий диэ кинилэр ким буолалларын өйдөөбүттэр. Понимаешь? Ким буолалларын өйдөөбүттэр. Ону биһиргэ, биһиргэ хайдах киһи олорорун туһунан, да? Будда просветлист буоларыгар били ол наһаа баай олоххо олорбут принц буолла дии. Онтон буллана кинини 18 сылы быһа буддук дыбарыаска хаайан олороннор наһаа олох баай олоххо олоппут аҕата. Кинини буоллана буолун ханнары тиийэн истибиккит буолуо да кини историятын ааха сөп. Ол онно ол аан бастаан ыалдьыбыт киһини көрөр. Тиэргэнтэн тахсан таххан була бу кимий диилэр. Ыраах киһи эн эмиэ хаһан эмэ инник буолуон диэбиттэр. Өлбүт киһини көрбүт. Эн эмиэ хаһан эрэ маннык буолуон, киһи барыта маннык буолар диэбиттэр. Опять же да, киһи барыта маннык буолар. Өлбүт киһини көрбүт. Просто соһуйбут эмиэ. Эн эмиэ маннык буолан хаһан эрэ өлүөн диэбит. Дьэ онно киниэхэ маннык олох просто аны шок ыллаҕа диһэр, шок ылбыт. Ону таһынан өссө көрбүт тугу манаҕа көр. Билиҥҥи тылынан шок. А, шок. Уолуйан олох. Онтон манаҕа көрбүт, ол манаҕа олорон маантараар маннык ону. Оттон бу тугу олороргон иһин бу эппит. Эппиттэр бу дьэбээтин көддьү хатар хатыыр, бу дьэбээтин була хатыыр, маннык эрэйдээх олоххо хайдах ааспыт киһи диэн көрдөнөр киһи болорор диэн эппит. Дьэ онно олохтуу бар оҕолору саарыстыбалары бартан быраҕан баран бэйэтин көддьү барар. Дьэ ол сылдьан кини ол арааһынай арааһы барытын барар олоҕор. Эрэй бөҕөтүн көрөр дьэ аскиэ тигин буолар эҥин. Оны дьэ ол Туох диэн бар, дерево Бодхи диэн бар. Ол Бадгай диэн куорат. Ол онно сылдьан бэйэм хааска түһэрбитим холобура бу хабаны. Маны бу мээнэ түһэттэрбэттэр. Көҥүллэммэт. Көҥүллэммэт. Ону мин алхаска манаахханнигар бычкаайыгым буолуо, баҕар кыра бааҕайы буолуо, уонна кэлэмин кэнниттэн олорон тиэрэн ылбаттаахпын. Онтукам бэйэм наһаа астынабын ол ханан тиийдим. Бэҕэһээ Сайаан биһини эмиэ боппута хааскааты түһэрэ сылдьаайаҕа диэбитэ Дьокуускайга бэл. Эн буллаҕына уотун анараа Бадгайга. Дьэ ол Бадгайга просто улахан маннык туох баар. Мас. Ол буоллаҕына Будда ол анныгар олорон ол булана ахсыс көлүөнэ түһүө ол мас араата. Хас эрэ тыһыынчаны сылга олорор быһыылаах. Онно дьэ ахсыс көлүөнэтэ булан кэлбит. Онно ол анныгар маннык туох били трава куша диэн дии. Кулуһун курдук. Аха. Оны ити Далай Лама билин үөрэхтэригэр иҥин онно анныгар урдарын түүл түһэттэрэр. Онтон була ол оннугар олорон баран дьонно просветлист буолбутуна киниэхэ түөрт благородная истина диэн кэлбит. Благородная истина диэн кини ону өйдөөбүт бу сирдээҕи самсаара олоҕо хайдаҕын дьэ кини онно өйдөөбүт. Понимаешь? Онно булланан аан бастатан туран тугу өйдөөбүтүй диэ? Эрэй. Жизнь это страдание. Биһи олохпут барыта эрэй муҥ диэн. Нирвана. Эрэй муҥ диэн. А самом деле, мин аан бастаан был четыре благородные истины ааҕан бараммын, вообще была как бы это да в шоке. Самом деле кырдьык оннук э. Оннук э. Биир даҕаны биһиргэ эрэйи көрбөтөх, ыгыдьыбатах киһи диэн сох, өлбөтөх киһи диэн сох. Так и есть. Буддистар бааллар. О, буддистар, ну, у них это совершенно другое понятие. Эргиллэллэр. Киһи барыта эргиллэр, по идее. Киһи барыта эргиллэр. Үксэ эргиллэр, аакка барбатаҕына. Или же там ол самсара нөҥүө ааһар буолаххына просветлист буолаххынаата. Онтон туохтар буддистар тело свет оҥороллор. Тело свет оҥорор буоллахтарына, кинилэр өлөллөр, олорон хааллар, ити итигэлэбис түһүккүт примерно такой олороллор, онно уллана бу эттэрэ хааннара барыта кып-кыра маны кукла хаҕа буолан хаалар. Эбэтэр бу сорохтор була тело света диэн буоллаҕына баттахтара эрэ хаалар, онно тыҥырахтара эрэ хаалар эбит. Оны бэйэлэр хох буолан хаалаллар. Это просто до того өйдөрө-санааларын Эниэргийэни күүстээх Будда эниэргийэтин ылар кыахтаахтар диэн это вибрациялар үрдүк буолар. Онтон иккис истината буоллаҕына иккис истината тугуй ити сахалыы истинабыт диэммит Дьиҥнээх вот ити благородные истины диэн буоллана ити тылбааһа тинник дьиҥнээх дьиҥнээх төрүт суруйуутугар благородные диэн уох Аантым буолуо. Уох, дуоһуйу да туох да диэн буолбат. Дьиҥ кырдьык диэн Бу халбаҥнаабат диэн. Незыблемый. Уох, халбаҥнаабат кырдьык диэн. Бо, буолуон сөп. Ойобалана бу Незыблемая түөт моя буурда правда. түөт халбаҥнаабат баҕаната диэн өйдөнөр. Тулааһын баҕана. Тулааһына, би балаҕан баар батта. Ол түөт баҕаната, холобура ол буддизм түөт халбаҥнаабат баҕаната ити туох Бу благородный это ну ньуччалыы тылбааһа эмиэ итинник ол благородный истина диэн бэйэлэрэ Отон бу отон киэргэтэн кырдьык аата благородный диэн муода кырдьык буолан сөп дии. Дигинен халбаҥнаабат халбаҥнаабат дьиҥ диэн саамай кырдьык сөптөөх. Потому что халбаҥнаабат дьиҥ кырдьык киһи олоҕо дьиҥ кырдьык оннук буолла. Оннук аха. Кырдьык кырдьыга оннук. Онно туох благородная баар эбитэ буоллар, может быть от того, что он это Уох, понял. ити итинник просто биһиэттэрэ итинник каноническай тылбаас оҥорон кээспиттэр. Үһүс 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 дьиҥнээҕин тугуй? Иккиһэ диэн тугуй? Иккиһэ диэн буоллаҕына именно туохха сытар? Биричиинэтэ диэн тугуй? Бу биһи эрэйим угу көрөрбүт. Туох төрдө төбөтө ханна сытарый диэн. Төрдө төбөтө. Туох туох диэн? Ханна ханна Эрэй буруй эрэй эрэйи буруйу көрүү туохтаах төрүөттээх уонна Ол төрүөтэ туохтаах тугуй диэн? сылтахтаах диэн. Сылтаҕа суох, эрэй-буруй суох. Өйдөр эрэйдээх буруйдаах эр соҕотох олоҥхобу бастакыбыт интик хаҕаланар. Хайдах итики А то самсарская вот это Эрэй-буруй диэн. Буруй, буруй. Барыта кэлэ турар. Эрэй-буруй төрүөттээх диэн иккис туоҕа. Онно буллана эрэй турут эрэй муҥ төрдө барыта аһары баҕа санааттан эбит. Мин диэн. Мин аҕай миэхэ, мин мин дьонтон барытыттан ордукпун гордыня. Тоҕо мин оннук, тоҕо миэнэ, ити сэбиэскэй былаас наһаан Мин аҕай диэнтэн сөп, уонна баҕа санаа. Дьэ туохтан страдайда? Мин ити ыаллыы олорор киһим үчүгэй массыыналаах, мин куһаҕан массыыналаах. Вот, онтон мин хайыбыный? Бу киһи хайыры страдайдыыр, эрэйи көрөр. Ол баҕа ымсыы санаатыттан киниэхэҕэ туох да уже куһаҕан өйдөр айдьатар, туох бар бу аабыраттын, туох бар санаатын оонотун бартан айдьатар. Дьантан аны хайдах эмэ гынан дьэ маннык же кинитээҕэр ордук массыыналаныахтаахпын дуу или туохтаахпын дуу диэн тема киирэн барар. Уже олоҕо бүүс-бүтүннүү сыала ол эрэ буолар. Кини, например, бу олохпор туох эрэ үтүөнү оҥоруом дуу, хайыам дуу, туох эрэ диэн понятие мин... Мин көрүдьүөс курдук биири кэпсиим эрэ. Ытык Күөлгэ олорор эрдэхпинэ аҕыс кырыылаах тэпилииссэ туттум. Бүтүннүү лохуу маатааһына. Киэһэ табаарыһым дьукааҕым сосед киһи киирдэ. Тааһынан да тур. Тааһа барыта бурдук түннүк таһынан кини аҕыс кырыы. Били теплииссэ буолуо үйүнэ туох да дьохсоҕонтон ылга ааҕан аҕалан диэн наһаа үчүгэй. Ытык Күөлгэ суох эйгэ. Табаарап Хэмэн диэн табаарыһым дьукааҕым киирэн Митээлий кэргэним буотун бу теплицаҕа ымсыыран миигин буотун утуппат олохпот да буолла. Ити санаан кэллим. Ити эмиэ туох диэххэ хайыр өттүнэн көрүдьүөс эрээри хайыр өттүнэн ымсыы буолла. Уже баҕана. Баҕана. Дайан тоҕо бурустуйдук оҥорбоккун тугун барыта дууһун төгүрүк игин диэн ити киэбирэ олорор курдукпун гынан баран инник баара толоххо Баҕа бэйэн баҕараргын оҥордоон диэн. Ону булан мин маны билбитим буолла боростуйду түөрт муннук боростуй теплицаны халапаанын охсон биһиэхэ өбөтө да үчүгэй баҕарар буллаҕын дии Конечно. Үчүгэй гына оҥорбуппар инник этиллэн турабын. Оны ханаабытым оо бэрэ хайдах хайдах болох диэн диэн. Вот, оннук кэлэр эбит. Например, чана мин ой, кыһыл платьем суох. И, например, де ол страдайдан кирен барамын. Де, меха оҕонньорум плача тыгоспата, меха шуба тыгоспата или что-нибудь такое, вот это начинается. Что? Страдание. Эригэр бу кыыһырана баран барар этиһиэх суба барда онтон хаҕаланан барда ээ. Онтон уже негатив таххар энергия киһи сүрэҕиттэн тахсар эбит. Наһаа күүстээх энергия кыыһырыы ити барыта онтон быарга түһэр эбит. Онтон быартан аһатан үһүөттэн аһарар буоллаххына тобуккар тиийэр эбит. Атахтара мөлтөх дьоннор үксүлэрэ возможно хаһыҥҥы эрэ кыырыылар иннинэ хаалан хаалбыт буолар блок буолар. Киһи ыарыыта барыта блок буолан хаалан хаалар. Дьэрэ Будда үһүс үөрэҕэ хайта? Аа, үһүс үөрэхпит буоллаҕына туох дьиҥ эбит? Дьиҥэ. Дьиҥэ. Дьиҥ кырдьыга буоллаҕына биһиги ол эрэйи-муҥу тохтотор кыахтаахпыт. Оннук. Тохтотор кыахтаахпыт. Прекращение страданий диэн. Бу орто дойдуга олороммут. Да, вот именно ону өйдөөбүт Будда. Хайда? Кэпсээн эрэ. Ага. Онтон төрдүһэ, онтон төрдүһэ, төрдүһэ уже суола-ииһэ. Онно хайдах мин ол эрэйи-муҥу хайдах гынан ааһарбын, суох гынарбын. Эрэй көлүөһэтиттэн тахсабын. Тахсарбын. Бу. Дьэ ол онно. Сансаараттан. Дьэ онно бу дьэ бу өй-санаа. Олоҕу көрүүнү уларыйытыахтаан, уларытан атыннык көрдөхпүтүнэ Икки хокуона дьон хоруллубатах хоруллубатах туох диэн буолар? Бу айылҕа Сууруллубатах ууруллубат сокуон диэн дуу быраабыла курдук. Оттон дьиҥ Дьиҥ кырдьыга. Дьиҥ кырдьыга. Тулхатыйбат кырдьыктара. Хобура Будда ону Тулааһын санаалар эбит. Самом деле кини туга атын ким этэй? Аата Сидхарте Аа, кини аата да. Шакмьямуни. Будда Шакьямуни, аата Ситкарки Шакьямуни диэн. Гаутам. А Гаутама. Ону боллана холобура кини просветлист буолбутун кини Будда сознаниеҕа тиийбит өйө-санаата. Ол иһин кинини Будда диэн ааттаабыт. Мира, ити сотору-сотору иккиэн просветление диэн. Ити мин маннык саныырым хайдаҕый просветление диэн тылбааһа. Өйү өй сырдааһына, өйү ырааһырдыы диэн да. Оннук курдук. Оннук курдук батта. Били били халлаан хантыы батта. Халлаан хантыырым били таҥара харыыр дииллэр былыр. Ити умнан кээспит туохпут. Ону мына сарыыр диэн мына олата бу өтүтэр. Туора манна хараҥа баҕайы, онтон дьэ һырдык муну өтөн тахсар. Ырааһырыы, сырдааһын. Ол өтөн, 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 өтөн билэн, наһаа элбэх дьапталҕа били элбэх, элбэх, элбэх төрөөһүҥҥэр били элбэх баай дьэ тугун элбэх буоллаҕа дии. Дьапталҕан да элбэх. Карман Онтум уонна били били кыра-кыралаан дьэ өтүтэн таһаарыахтаах буоллаҕа дии. Ырастанан Ырастанан. Өйдөөн, өйдөөн. Ону болоххор киһи тутатына кыайан ыраастаммат даҕаны, өйдөнө охсубат даҕаны, ол иһин буоллунна бу туох уруккэлэр туоххар туо үктэл туо эрэ маннык эркээйи оҥорсуохтаах. Били киһи мунумаары эбэтэр били дьоннору сөпкө илдьээри били эркээйилээх суол диэн баарбыт да маннык маһы охсоллор били эркээйи бэлиэ охсоллор. Оннук курдук эн бэйэн бэйээр бэлиэ охсоҕун. Оччону муммаккаҕын эмиэ бу аныгыскы олоххор олонтуккуттан суолгун булаҥҥын эмиэ салгыы барыаххын сөп. Ону ол аныгыскы олоххор олох даҕаны ол эркээйитэ суох буоллаххына, эмиэ мунан тэнэн, оннук маннык. Үтүө быһыыны элбэҕи оҥоруохпутун наада эбит. Оччоҕуна биһи иккистээн өйбүт санаабыт ырааһын иккистээн буолуохха киһи буолан кэлиэхпитин. Ону холобура бу Будда үөрэҕэ буоллаҕына хайыыр сөп Онно кини киһи-киһи өйө-санаата арааһына иһэр. Сорохтор олох низкого уровня диэн киһи вибрация энергиялаах өйө-санаата намыһах диэн холобура үлэм, дьиэм, хаччым или там это да ханнык даҕаны наадыйбат киһи. Кинилэргэ, например, ити хиньяна диэни буолан основном били гордыняны, эгоны эрэ уһуоххунарга аналлаах диэн да, например. Онтон булана дальше, дальше буоллаҕына маннык диэн баар. Хин бу духовный өттүгэр тардыһар буолан баран да, например, кыра-кыратык энергия ылалаҕын хөп буолан дальше конкретно дьарыктаммакка эрэ бэйэм өйбү санаабын кэҥэппэккэбин эрэ чэ холобура маннык ыһыллан хаалабын да, например. Онтон есть бу дьиҥнээх бу холобура бу учууталлар да, буддийскай учууталлар бу Будда ол конкретно ол туһунан толкуйдаан туран кини ол ону өйдүүрүгэр киниэхэ осознавание баран маннык вспышка света вспышка света холобура да хөп оччоҕуна буоллаҕына кини бу олоҕу алахата ыннык көрөр буолар бу олоҕу Сөп. Будда буллана инньэ гынан төрдүн арааһынай көрүҥнээх дьон арааһынай туохтаах чыккайбый билиилээх-көрүүлээх дьоннорго аналлаах үөрэх эбит киниэнэ. Олох түөрт арааһынай көрүҥ маннык сайдыылаах дьоннорго аналлаах да, например. Онтон ол холобура маннык Ол тиийэн вспышка буолан кини өйө-санаата олох кэҥээн киниэхэҕэ туох даҕаны мэһэйдиир суох, ханнык даҕаны хараҥа, били энергия суох, понимаешь? Били кармата барыта араарыллан хаалар онно иһэ ол кэмҥэ. Оччоҕуна буолан кини кими даҕаны гордыня диэн суох, зависть диэн суох, дьоҥҥо барыта үтүөнүнэн үтүөнэн сыһыаннаһар. Кини үөһэттэн көрдөҕүнэ барытын үөһэттэн көрөр маны. Ону көрдөҕүнэ була дьоннор биһи таракааннар курдук тырым-тырым төттөрү-таары сүүрэбит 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 уонна тохто тоһото Мида ити итилэргин хахалыытын мин хайым эрэ. Холур ити Чэ Будданы ити өй ырааһырыыта диэҥҥэ бу үчүгэй баатыгымсыыра хөп диэтэ дии. Будда буоллаҕына итиэн этэр хахалыы харааһынтаан, олбу курустаан, анньыйыыттаан, холоро ити санаа дьаныытын, ыар ханааны босхолуур, хараҥа быһыыны. Ити бэйэҕэ эрэммэт буолууну ити өйө-өһүлэр эйгэ быһалаат. Ити олох тутуллуба баҕаната баар. Ити ханнык баҕа религияларга, итэҕэллэргэ хокуон баар дии холобура тиэһэн этэрин курдук. Чэ холобура киһиэхэ баар аньыылар. Ордук урҕааһын диигин дитиһэн. Холобура зависть, күнүү иҥин. Итини барытын тохсутар эйгэни этэҕимата аалчынас, иҥсэ обот, уодаһын, хымыйалыыр эйгэ, таҥнарыы, хаҕыс майгы, Тылгар тылбат буолуу. Тыйыс быһыы, махтаммат буолуу, үтүөнү-хотуу. Ити барыта олох биир итини этэҕинэн Ити бу кэллэ, бу кэллэ. Аны Буддан ону өйдөөбүт. Үчүгэй туйгун өттө диэн буллаҕына холобура аламаҕа, айҕас булуу тиэн этэҕин Аһыныгас аһыныгас булуу, уйан, аһыныгас, эйэҕэс, үтүө быһыы ити чети барыта бу көр онтукан хотуру хотуру иккиэҥҥитигэр ити тамаҕа аҕыйах тылынан кэлэ турар кэлэ турар кэлэ турар оттон киһи олоҕоннук ону бу Будда эппит ити ити туохтан кэлэрий ити хараҥа санаалар барыта эн этэр ити туобар туохтан ити хибилин эппит хараҥа санаалар Барыта баҕа санааттан мин дьонтон ордук буолуохтаахпын, дьонтон Эбэтэр дьонтон итэҕэһэ суох буолуохтаахпын диэн Ааһа уонна мин миэхэ суоҕуттан кынньабын, мин киниттэн эрэ хомойобун, мигин туох эрэ дьиэтэ хомойуу диэн буоллаҕына самом деле наһаа ол ити этэр курдук гордыня хаамай биир ордук бастакы көрүҥэ эбит хомойуу диэн да самом деле Мин миигин дьэ кинилэр куһаҕаннык саҥардылар, миигин диэн. На самом деле киһи дууһатын ким даҕаны үөҕэр даҕаны куһаҕаннык да этэр кыаҕа дууһанна улаханнык наадыйбат эбит. Это просто наша таһынааҕы эри өйбүт ону ылынар. Онтон гордынябыт оонньуур буоллаҕа. Кинилэр миигин дьэ бу куһаҕан диэтилэр. Бар бардам буолуу оннук маннык Ити бу барыта ити ити эн этэн түөт остуол түөт именно умсуур эппитэ үчүгэй. Тэпкэ тэрити имик. Бити буллаҕына чээтин эрэ буддистар үҥпэттэр да. Үҥэллэр. Мантра ааҕаллар. Мантра да ааҕаллар, үҥэллэр даҕаны уонна Мантра була дорҕоон да. Кинилэр диэннэрэ үҥүүлэрэ Холобура этэҕинэ ом мане падмеху. Ити алта сүйүөх ити быһаар ити мантра. Ити буоллаҕына маннык хөп. Мантра диэн буоллаҕына дьигинэн ити дорҕоон Бастакытынан туран, иккиһинэн буоллаҕына, бу буддистар гиэннэрэ үксүлэрэ барыта үрдүк уровеҥҥа таххыбыт улахан вибрациялаах күүстээх божестволар бэйэлэрин тылларынан саҥарбыт туохтара мантралара хэп холобура ол мантраны кинилэр бэйэлэрин саҥаларынан холобура биһи манна хаҥардахпытына кинилэр түргэнник кэлэннэр холобура кинилэр бу энергияларын ыытан киһиэхэ көмөлөһүөхтэрин сөп киһиэхэҕэ олохторугар туохтуохтарын сөп буоллаа үһү холобура зеленая тара да зеленая тара буоллаҕына например, туох олох чахчы бэйэтин саҥарар кини тыла, бэйэтин тыла. Кини бэйэтин тылынан куруллубут. Ону дьэ холобура бу Бу зеленая тара бу да. Оо, дьэ кэллэ олох бу дьигинэн олох туох буолар буоллаа дьэ. Бу бу баар зеленая тара диэн сөп. Кинини буоллаҕына дьэ били эттибит ити о мани подмехум диэҥҥэ буоллаҕына туох мантра Авалокитешвара диэн улахан эмиэ бэйэтэ Баскисатова ити манна баар этэ диэн бу турар бу турар бу турар бу Авалокитешвара кини мантрата диэн буолар сөп ону манна историялаах бу зеленый таараны бу Авалокитешвара ойоҕоһуттан тахсан киниэхэҕэ буолбут диэн ааттыыллар сөп. Онтон бу Авалокитешвара бастаан биир улахан саар баар эбит. Ол киһи буоллаҕына оҕону наһаа баҕарар эбит, ону оҕото суоҕа эбит. Ону дэлби мантра ааҕан, дэлби көдьүһэн, таҥараттан көдьүһэн киниэхэ лотостан оҕо үөскээн таххыбыт. Сөп. Онтуката бу Авалокитешвара эбит сөп. Ону буоллаҕына бу уолга буолан эппиттэр эн бу сиргэ бэйэтэ Туох эбит сырдык ыраас оҕо төрөөтөҕө дьиһэр ону булланы дьэ эн дьоҥҥо көмөлөһүөхтээххин, эн биһиртэн ханна да барыһыахтааххын, уонна дьоҥҥо олох сырдыгы тэнитиэхтээххин, кинилэргэ үтүөнү оҥоруохтааххын, дьон эн тылгын биэр диэн кини тылын ылаллар сөп таҥара буддалар. Онтон туран көрөр быһыргэ төһөлөөх элбэх эрэй-муҥ баарын хас биирдии киһи көрдөҕүнэ, биирдии киһи барыта эрэйэ-муҥа барыта туох да хара баһаан арааһынайдаан көмөлөһө сатаан баран олох кэбис мин сатаан маны гына оһуохпун диэн олох арааһынай өссө демоническай силы киниэхэ били хараҥа күүстэр таҥнары түһэллэр. Ону буоллаҕына Буддалары ыҥырар, Буддалы ыҥырбытыгар буоллаҕына ким диэн Амитабха бу олорор. Бу улахан Будда кэлэн буоллана кинини көмөлөһөн уонна туох Бажарапани кэлэн көмөлөһөннөр кинини бу маннык тыһыынчанан илиилээх, тыһыынчанан харахтаах тугу барытын кыайар гына оҥороллор. Ол онтон киниттэн бу зеленый таара бу туох биһиэхэ аан алахчын хотуммут курдук туо кини маантыратын аахтын даҕаны онно тута тиийэн кэлэн киһиэхэҕэ көмөлөһөн арчылыы аттыгар сылдьар, көмөлөһө сылдьар барытыгар илдьэ сылдьар. Аны кини соҕотох ботах киниттэн 21 төгүл арааһынай тааралар таххаллар. Белая таара диэн баар өссө олох ити туох баар ыарыыларга иһин барытыгар көмөлөһөр. Наһаа үрдээх күстээх баайы эмиэ туохтаан мин биир учууталым рейким учуутала туох этэ Оракул Алла Ивановна Кузьмина диэн сөп. Киниэхэҕэ мантраахтаҕына бу зеленый таара киирэр этэ, белый таара киирэр этэ сөп. Она такая была у меня. Вообще мин учууталларга үйэм тухары наһаа-наһаа Анна Константиновтан хаалаан наһаа везучая, махтанабын везучая учууталларга. Диэн мин наһаа үөрэбин ол. Онно бу ол ким белай таара киирэр. Онно дьэ арааһынайа элбэх, хара да баар, маҕан да баар, кыһыл да баар, туох да баһаам элбэх. Хэп. Ону «О мани падмихум» диэн холоро бу Авалокитешвара мантрата хэп. Онтон Далай Лама хэп, Далай Лама киниэхэҕэ именно бу воплощение Авалокитешвары диэн ааттыыллар. Будда сострадания и вот именно любви диэн ааттыыллар сөп бу именно сострадание. Дьоҥҥо наһаа олох бу кинилэр эрэйи көрөллөрүгэр наһаа аһынар, кинилэргэ олох үчүгэй оҥоруон наһаа улахан баҕалаах, дьоҥҥо төһө кыалларынан эйинэн тапталынан олорон диэн билигин аан дойдуга сылдьан ити дьону наар онно тардар кини. Мин ыйытыым эрэ типти баҕайы умсуурайан этэрин дути холоро далай лама уон төрдүс далай лама ки Будданы халайар диэххэ дуу баҕалыктыы холобура чэ Индияҕа Тибеккэ Евразия Владика биһи дьоммутка Калмыкия Бурятия Тыва Монголия Онтон анараа эйгэ баар дии Тайвань, Таиланд, Вьетнам, Лаос, Непалия, Камбоджа, Бутания, Кытай, Япония, Корея эмиэ буддистар дии. Итиннэ Далай-Лама суох курдук баар. Ити бу Далай-Ламаны бары билинэллэр. Бу Буддист үөрэхтээхтэр бары бу Далай диэн буоллана монголлар иҥэрбит туохтара титуллара Далай диэн хахалы даҕаны туохтуу монголлуу да биир туох диэн күөх далай диэбит да акыйаан диэн суолталаах Киэҥ дириҥ туох уу акыйаан диэн лама диэн буоллаана суол ыйааччы лам диэн туох суол Ол аата буолана Дирин байҕал курдук биллиилээх суол ыйааччыбыт диэн ааттаах. Эн Далай Ламаҕа диэти түөрт хас сыл элбэх сыл үөрэннин дити. Гелукчин үөрэҕи диэтугуй? Ити итини биһиги хайыһаттыырбыт наадата суох. Дьахха итингэ сүрэхтэммэтэх, итингэ сылдьыбата дьоннор буккуллар тэккиллэх хаалаллар уонна халайаллар. Ити буддизм сүнньүнэн били туохтара халаалара наһаа элбэх олгума холбоһоннор түөрт халаа хайдаллар һэп. Онто хаамый былыргыта били ким Сакия, онтон нам Нам ох Нигма, онтон Кагью, онтон Гелук диэн. Ол Гелук буолла ити бу үс ити инники этиллибиттэртэн туох баар үчүгэйин сүүмэрдээн холбоон онтон Гелук буолар эбит. Гелук диэн бастааҥҥыттан суох. Сакья диэн мана били Сакья муни саҥанааҕы үөрэх. Нигма диэн ол эргэ Нинг диэн эргэрбит диэн. Былыргы бастааҥҥы үөрэхтэрэ дьэн. Оттон Кагью диэн Ка диэн мана киһи айаҕыттан тахсар үөрэҕэ. Онно Кагью диэн буолланна ол ата Ка диэн хаҥа, Гю диэн гюрва били туох тылбаас. Ол ата Будда хаҥарбыт үөрэҕин тылбааһа диэн. Өйдөөтүм дьэ Биһи бу мусуура бу тылларынан хынньаныаххайын, чэйдиэххэйин, онто халгыы кэпсэтиэхпит. Чэ, эдьиийдэр, чуубадык чэйдээтибит. Кылгас сынньалаҥ кэнниттэн кэпсэтиибитин алҕыыбыт. Бу дьиктиргиирим диэн орто дойдуга 7 миллиард киһиэхэ Будда үөрэҕин арҕаа да дойдулуга интириэһиргииллэрэ. Холобур ити Брюс Ли бэйэтэ Кытай буоллаҕа дии. Аны Джеки Чан эмиэ Америка Кытайа Гонконг кэлэ бара сылдьар киһи. Итэҕэллэрэ диэххэ Будда. Ону кытта хаамыы интэриэһиргиирим уонна бу бэҕэһээ иллэрээпин биллим. Мин рок музыкант буоламмын рок аан дойдуга биллэр икки түөчэбит. Тина Тернер уонна Шер эмиэ итэҕэллэрэ Будда эбит. Наһаа өһөхтүм. Бу аан дойду барыта үгүрүйэр ырыаһыттара. Итэҕэллэрэ Будда эбит, аҥа билэ сылдьабын. Уонна оттон ити бары киэн туттар киһибит Ричард Гир Голливуд артыа американец. Хадара хараҥын кыараҕас Индия Азия курдук. Туоҕа Америка Индия Индия. Красотка диэн аатырбыт киинэлээх киһибит ити эмиэ Далай Ламаны учууталым эрэ диэбэт, өссө доҕорум диирдэ. Далай Лама кинини Ричард Гири доҕорум диир. Мой друг диэн. Далай Лама Далай Лама диир. Дуу, Буддаҕа халайар киһи бэйэтинэн инник этэр дии. Ити үөрэхтэргэ олох аттыгар олорор чугас. Элбэҕи даҕаны бэйэни кытта биир-икки чаас кэпсэтээр эбит. Дьэ дьикти да буолар эбит. Чэ хайыаххайын. Умсуура иккис Индияҕа тиийэргэр дьэ үөрэнэ тиийдэ. Дьонно тоҥмуккун хаппыккын хайдах киирэн үөрэппиккин, туох дьиэҕэ олорбуккутуй, резиденция хайдаҕый, ким тылбаастыырый кэпсээрэ. Оттон ол олоро дьоннор оҕолор үксүлэрэ дойдулаахтара бааллар антах. Ол иһин ол кинилэри көрсөллөр, дьиэ өҥүн булан биэрэллэр эбит. Ото биһиэхэ саха сириттэн ким да суох буоллаҕа Уонна ол наһаа оннук уустук буолуо дии санаабатаҕым мин бэйэбит туохпутун охсор буоллаҕым дии. Ону буолан наһаа түҥ-көтөх дойду эбит. Чэ биһиги сэттэ уону сыллардаабыт саҕанааҕы диэбиппит. Оннук дойдуга итэҕэл. Уонна буоллаҕына куорат да диэн буолуо дуо хайда эрэ кыбычыы иниҥин баҕайы били хайа дойду буолан биир эрэ нэһиилэ массыына ааһар уулуссалара эҥин диэбит курдук. Онно тоҕо билбэт баай киһи Акаары хорсун буолар киһи билбэт, били чоппууска тахсар да туохтан сымыытта. Оны хорсун баай буолбат. Бараларын тиийэн тоҥсуйуох курдук дии. Тугу да билбэтиттэн эрэйдээх. Барахса. Ол оннук акаары хорсун диэн баар. Киһи билбэтиттэн чаппаайдыыр. Ордук мин оннук акаары хорсун буоламмын дьиҥэр тиийэн хаалбыт эбиппин ол дойдуга. Онно буоллаҕына тоол тиийэн иҥин ырааһына ебатын көрсөн баран ол миэхэ ол ким Надя диэн калмык кыыһа көмөлөспүтэ. Туохпун дьиэ-уот булан биэрэр эрэгиннииригэр бастаан тиийээт таайы индустар туохтарыгар хаччы хайытыытыгар түбэспитим иҥиннээбитим. Билбэт дойдум буолла. Аны английскайды да билбэппин иҥин да гыммаппын. Онтон туох эбит библиотекаҕа үөрэнэллэр уонна буоллана дьиэлэрэ диэн хайдаан диэ. Чопсунан биһиэхэ ити турбаларбыт барыта көстө сыталлар батта. Ити ититэр систиэмэ. Ону тастан кэлэ кэлэр наһаа дьиктиргиилэр бу выворот это наизнанку иҥин дии-диилэр дьэ ону дьэ түһэр түһэрбит аҕай иҥин буолаллар дии. Бии буоллахпына Кишки наизнанку. Аа, биһиги ону үөрэнэн хааламмыт олох наадыйбаппыт. Көрө үөрэнэн Көрө үөрэнэн хаалбыппыт сөптө. Оттон наратах буоллана дьиэлэрэ маннык тэриллэн тахсыбыт курдук. Холобура ити балкон баар батта. Ону бана таһырдьа били уһун коридору таһырдьа таһаарбыт курдук. Барыта таһырдьа маннык туох балкон барыта күрүөлээх маннык. Уонна ол онон таһырдьаттан киирэллэр хас биирдии хоско. Ааһа, холобура, киирэҕин уонна уопсай коридор бу маннык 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 чуолҕан курдук хуох ханарга. Тастан киирэҕин уонна бу курдук субуйа бараҕын уонна мына тастан маннык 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 киирэҕин. Һэ, аны буоллаҕына ардахтара диэн ынырыктаах дохсун. Ол иһин буоллаҕына хас биирдии этээс бэйэтэ тус-туһунан чарапчалаах. Бастакы этээс кыра соҕус чарапчы, онтон өссө уһуур, онтон букатын уһуур. Материала тугуй? Бата бетон. Ааһа, уонна буоллаҕына, тоҕо эрэ кинилэр дьиэлэрэ харайдаабаттар. Эмиэ дэхси баҕайы маннык үөһэ өттүлээх буолар. Уонна дьэ маннык хайаҕастарынан дьэ курулаччы дьоҕоотохторо Төһө түһэн итийдин дылы? туох да үлүгэрдээх итии буоллаҕа дии. Хайан оннук. Чөрдөн аҕыс кыраадыс. Эчэ ол диэлини эттэххинэ биэн чаат ийэллэр, но хайата дааны кими эрэ хас эрэ киһи өлбүт буолар. Тыый, ону хайдах Оттон тулуйаҕын аҕа олорбут киһитэ? олор ээ Хайа киһи буолар? ким да онно тулуйбат. Айыкка мин онно олорбоппун. Туох Ким да онно тулуйбат. таһырдьа ээ туохха ол мин үөрэммит сирим буоллаҕына хайа дойду Гималайдар арҕастарын быыһа. Ол диэн бары билбит тоҕус көстөөх Чурапчы диэбит буолбат дии томтордорунан олороллор. Кинилэр оннук хайа томтордорунан олороллор. Ол диэн манна ол ити бастакы каникулбар кэлэрбэр дуу, уһун сынньалаҥҥа кэлэрбэр, иккис кэлэрбэр этэ дуу. Ону 37 килограмм буолан кэлбитим. Хотой. Олох каза Хотуй курдук, диибин да каза курдук ыстахалыы сылдьар киһи кэлбит. Ол оччо уонча киилэ ханна барда? Уон эрэ буолбатах. Уонта тахса киилэ. Түөрдэһитти киилэлээх киһи бардаам дии. Чэ кырдьык да уонта уонча киилэ түспүт. Тугу да аһаабат эбиккин. Аһыыгын. Хата аһаабаккаан сэниэтэ хоҕоччуоххун. Өйдүүгүн да миэхэ биирдэ эрийэ сылдьыбытын уонна астара барыта аһыыбаҕай дии. Онно тугу хайдах аһыыгын оччо аһыы аһы. Ээ ол кинилэр астарын киһи кыайан аһаабат. Аһаатаххына быар ыарыһах буолар. Бэйэн булан аһыыгын да. Бэйэн атыылаһан, астаран аһыыгын. Уонна эбэтэр бу эрэстэрээннэргэ киирдэххинэ ол туох лэппиэскэлэрэ наһаа үчүгэй буолар. Лэппиэскэлэрэ Дьиҥнээх бурдук бу. Чапати. Лэппиэскэлэрэ арааһынай наан диэн баар, чапати диэн баар, өссө били паранта диэн баар, арааһынай көрүҥ. Ханна арааран билбэтим. Ол мин көтөхпөр баты лэппиэскэ лэппиэскэ. Уонна буоллана доруоһута суох, туох да суох. Бэйэлэринэн бу курдук уонна тута баара оҕо ууга тиэстэни э бурдугу мэһийэллэр уонна баты эр дьоннор. Асчыттара. Биир да дьахтар суох. Ону бу түркөн баты маннык эрийэн быраххата кинэ дьэннэ олох олох бу маннык олох имиллэҕэс хайдах аны хыстыбат киһи илиитигэр буолуор диэри мэһийэллэр. Ол лэппээскэ дэнэрдэ. Лэппээскилэрин онно хорохто дьэнэ аһаҕас уот буолар. Хаҕааҥҥа оһох иҥ тугур итаттар да. Хорохтор хорохтор диэннэрэ газ буолар. Түргө бу арыылаабаттар хайабаттар. Хобордоохо бу куту иккүттүттэн ууран аллар онно бүттэ. Эргитэн барбыт. Эргичиҥнэтэн оор оор бу хоттуоска буолаллар өччүн алуу параанта эбэтэр туох сыыр укпут буолаллар чиизнаан диэн. Ол онтуктара наһаа минньигэс уонна хылааһына эрэ үчүгэй. Дьэрэ үөрэхпит. Аа, үөрэх буоллаҕына хайдаай дьэ осунан кырата 11 сыл үөрэннэххинэ суруктарын баһылыыр эбиккин. Мин итэҕэйбэтэҕим ол Надя диэн кыыс хайа мин тиийэрбэр үс сыл үөрэммит кыыһы этэ. Уонна хата аҥарбат. Ону балахпына үс сыл диэн наһаа уһун омук тылын биэс сыл үөрэтэллэр. Онон киһи хайда эрэ билиэхтээх буоллаа дии бачча сыл үөрэммит киһи диэх курдук санаабыт. Онтум оннук буолбатах эбит доҕор дьэ. Ноото ынырык элбэх. Элбэх буолуо. Сэттис үйэҕэ оҥоһуллубут тыл. Анаан-минээн үөскэтиллибит. Туох 11 туу хас туу киһини Алпаабыт иҥнэн баар да буукуба. Алпабыттара эгэн баар баа буоллаа туохха ыыппыт Индия ыыппыттар. Ону ол дьоннор буна аары холку быстыбыттар, аһын абааһы көрөннөр, ол били аһыы аһы кыайан аһаабаккалар өлбүттэр, уонна наһаа итититтэн эмиэ өлбүттэр. Дьон мөтө үтэрбит, ол били туох эттис үйэҕэ ол ханнык ыраахтааҕы эбитэ буолла, ол хаҕана били Будда тугун үөрэҕин киллэрээри. Ону ол биир министр уола бастыбыт Тухоми диэн. Ол кини оһоҕотоҕун ол хас эрэ сүүсчэкэ киһиттэн оһоҕотох кини тыыннаах ордубут. Уонна ол били кэлэн ол туохха индустар динагавари диэн били туохтарыгар алфавиттара үөрэнэн, ол кинилэр алфавиттара олоҕуран бэйэтин алфавитын оҥорон таһаарар. Дьэ бу холобура бу дии. Көстөр дыл манна туоҕа ойуу курдук баҕайы. Көстөн буолла. Эбэтэр чэ бу таһыгар бу сылдьар Бу хайдах да иероглиф дэбэккин. Бу бу сылдьар бу. Ну, кырдьык даҕаны. Чэ холобура бу баар дии Бу манна бу сүрүн дорҕооно бу сылдьар га диэн һэп. Онтон бу үөһэ түөр буолана са диэн бу төбөтү. Оттон бу дра диэн ыр буукубалара бу атах курдук сылдьар. Онтон бу уу дорҕоону көрдөрөр шапкүү бу аллараа сылдьар. Итиэн үөһэттэн олоро түссүн дии. Бу бастаан ортотуттан хаалаат. Тыый. Гааҕа үөһэ саалаах, аллараа өттүгэр бу раалаах, онтон өссө уулаах диэн, джу диэн дорҕоон буолар. Аны бу кэннигэр буолла бу эмиэ туспа да диэн, аны буоллана бу да манна кэлбит буоллаҕына бу уу дорҕоону үү оҥорор. Аны дьүү диэн буолар. Тыый. Аны буна бу буолла тэр диэн хэп диэ. Бу ийэ дорҕоон бу турар, бу да ра ка диэн хэп диэ. Бу бу каота холобура бу дорҕоон ааҕыллыбат төһө аалар. Онон тэр эрэ диэн буолаары. Кэннинээҕи дорҕоон хороҕор эмиэ ааҕыллыбат. Бу үөһээҥи дорҕоон ааҕыллыбат. Бу наһаа омуонньуннаахтар, ол это майгынныыр тыллаахтар. Ол ол буоллаҕына бу омуонньумнарын кинилэр буну биһи биирдик хуруйабыт дии. Кинилэр бу биирдик хуруйбаттар. Бу бу барыта манан арахсар. Төрүт математика курдук эбит. Аны буоллаҕына туох кинилэр диэннэрэ мнемоническай үөрэх диэн һэп. Мнемоника диэн баар буолар эбит. Мин олох билбэт туум тылым. Ол буоллаҕына оҕо кып-кыра эрдэҕинэ хаҥа тылламмыт оҕо тугу да өйдүүр кыаҕа суох эрдэҕинэ мээнэ дорҕоон быһыытынан үөрэтэллэр эбит. Ис хоһоонун үөрэт. Ол иһин манна балтараа саастарыттан оҕолору дьыссаат диэн суох. Туох диэҥҥэ бараллар? Оскуола диэҥҥэ бараллар. Ону тоҕо оскуола дии дии баҕайылар. Онтун буоллана онно тутатын үөрэтэн киирэн бараллар эбит. Кинилэр манна хахалар курдук истэн үөрэнэллэр. Мнемоника онно туһалыыр эбит. Онно буоллана холобура дьэ бу грамматикалара это бу баара уоҕа бу уонна бу илиим кыайан астарбат. Бу сылдьар бүттэ. Ону буну туох хоту түһэ бу курдук буолар, хоһоон курдук. Дьэ бу грамматикаларын үөрэтээллэрэр бэйэтэ баччалыы халыҥ дьэ бу туохтар грамматика кинигэлэрэ тахсар. Онно манна барыта маннык бэйэлэрин тыллара онтон кылгас сүһүөхтээх, ону өссө кэрчиктээн, өссө кыччатан биэрэллэр. Ол кэнниттэн маны дьэ ону быһаараллар, ону маны дьэ курдук хаҥа тылламмыт оҕо дьэ курдук хоһоон курдук аахтараллар. Намогу рума жохо кая лама чоктан эрмепе жампеяң наку туни ток ток милекше сумчу пи диэннэр. Ити бастааҥыта буоллаҕына Интонациятын итиэн бэйэн айдын ду инник ту. Итинник аахтараллар. Хахалы курдук аахпатын дии. Хахалы буолбатах кини де ыстаҥкалас. Барыта иккилии иккилии дорҕоон турар. Барыта итинник ону итинник гынаарылар кинилэр тылларын кэрчиктиилэр өһү өйдөммөт буолан хаалар. Ону бу бу намо гуру диэн гуру диэн учута хатте ниҥ до хо-ка-я диэннэр ити бастааҥҥыта ханнык барар туох хуруйуу буолун били төрүт туох кимнээхтэн биһи итэҕэли ылбыппытын кимнээхтэн сурук ылбыппытый диэннэр онтуктара хайата да махтал киллэрэллэр. Туох бар үнүүлэрэ буоллун, туохтара буоллун, ол индустарын пандиталарын ахтаһаталлар манна. Ону бу Аан бастаан намо гуру гуру эрэ диэнин холобура киһи өйдүүр гуру диэн холобура учталым диэн диэн намо гуру манжохокая манжуши диэннэрэ бу холобура да кытчаан ыһыччар манжохокая диэн ана бу лама чоктан эрмеппетен лама диэн это били сол ячы диэбити дьоно бу ол чок диэн хаамы үөһэ аны дьэ бу курдук дьэ хайатахтарына биирдэ киһи өйдүүр. Дьэ онтон дьэ бу кыра-кыралаан сыыйа киирэн-киирэн дьэ ол били баара суоҕа түөрт аһаҕас дорҕоон баар ини быта янги янги чава сел пору чева иу ео ши диэн ши диэн түөрт баара суоҕа түөрт дорҕоон диэн итиннэ манна өйдөбө саастара барытын ньүөшүстэн кэллим. Онно алфавиттара быһыйдьар, холобура ка быһыйдьар Ка-ка, ка-ка-ка, на ча-ча-ча, ня та-та-та, на кини диэн мала тоновой диэн һэ. Ити мен көндүрэ ка-ка-ка ҥа диибин диэм. Кини бира ка ка га ҥа диэн баты үөһэ ха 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 диэн. Ол иһин буоллаана хатаа хаҥарбат киһи, хатаа кулгааҕа истибэт киһи биир дорҕооно биһиэхэ холобура барыта кяҥ диэн холобура кяҥ диигин диэһэр ону ханныгы эрэ киһи сааҕа диэн ханныгы эрэ киэҥ диэн холобура тылбаастана үөһэ-аллараа түһэрэргиттэн тылын ис хоһооно уларыйар холобура ат диибит аат диибит биһини уһатыылаах дорҕоонунан уларыйарбат да кинэ дьэ манара үөһэ аллараа түһүүнэн она Бу маннык тугунан кэҥэриинэ хаҥарыы баар. Ҥа диэн ҥа диэтэххинэ атын ҥа диэтэххинэ мин диэн буолар. Онон туоҕа музыкальный инструмент бурдилер. Курдук. Ол гынан баран наһаа ити туох тайылаан игин диэн Вьетнам диэн курдук өссө буолбатах кэм кэм ама. Нарада өссө үрдэх. Өссө ынырык. Киһи кыайан үөрэммэт боруса бандык тугунан хайыллар. Үчүгэй кулгаахтай дьоннор үөрэнэллэр диэбит. Аны манна мана хахалыы били ө ү е ҥа ха ҕ дорҕоон барыта бар. Хахаҕа тибиэт майгынныыр эбит. Аһаҕас дорҕоонноро ол гынан баран кинилэр диэннэрэ били кэннигэр ханнык дорҕоон батыһан кэлэринэн уларыйар. Онон онон ааҕарын наһаа уустук. Үчүгэйдик итини барбатах буоллаххына, ону маны биһиэхэ өйдөппөттөр. Көннөрү просто итинник уларыйар, манна турда ити уларыйар, хуолтатын эппэккэлэр эрэ мээнэ үөрэтэллэр. Бии барахпына оҕо эрдэхпитинэ бие биэскэ дьоно зубрежка диэни олох өйдөөбөт этибит дии. Букубаар боҕо Тугун той дьо боҕо. төрдүн төбөтүн түөһэн өйдөөбөтөхпүтүнэ биһин ону ылыммаппыт. Тоҕо диэни билиэхтээх. Ону кинилэр тоҕо диэни үөрэппэттэр. Дьэ кырдьык. Уонна уонна бу К иннигэр хайата даҥ ханнык эрэ анал суффикстар тураллар, кэннигэр ханнык эрэ батыһар дорҕоонно тураллар, үөһэ төбөтүгэр ханныктар эрэ баар буолуохтаахтар деген диэн просто этэн-этэн кээһэллэр. Ону биһи була аанньах сарбаппыт тоже хана хороҕор били тугу дорҕооно уларыйбат. Онтон тоже ис хоһоону кэлэн дьонно хааллаҕын. Уонна хатаа хоруйбат буолаҕын, ону өйдөөбөтөх буоллаххына. Уонна ити биирэ эһэптиэ, иккиһэ буоллаҕына көннөрү хаҥарар тыл судургу. Ташиделе эҥин диэбит курдук холобура. Кэрээн Корея чэгиийөө диэн холобура туугуна сылдьаан диэн. Корея диэн холобура кава диэн ханна тыһын майгыннаһар. Ону буоллаҕына ташиделе диэн ол аата үөһэ тугунан дорооболоһуу диэн кусук диэбэ ойун бээ иҥин дииллэр. Бэрэ ханна олороҕутуй паарта диэхстин остуол ду тугуй ду олбохху деген тугуй ду муостаҕа Холобура Европаттан сылдьар дьонноро маннык паарта курдук остуоллууллар. Оттон көннөрү бэйэлэрэ эрэ буоллан остуол диэни билиммэттэр. Бу эмэһэлэрэ туора уктардаах буолаллар, ыттык курдук. Олороллор. Уонна бугута атахтарын халаачыктыы ууран бараннар олороллор. Онно кинилэргэ буоллаҕына ол ыарахана диэн тугу диэтэххэ көннөрү кэпсэтэр тыл хурукка киирбэт. Кэпсэтэр тылы хурукка киллэрбэккин. Көннөрү мээнэ үөрэтэҕин эрэ. Хэптэ. Хурукка киирэр тыл атын. Хурук тыла диэн атын олох майгыннаабат буолар сөп дии. Холобура, ҥаа диэҥҥин мин бэйэбин этинэбин диэн ҥаа, хурукка кииритэ гуу диэн курдук холобура. Мереиди титуллары билбэккин мате. Мин мантра эрэ тылларын билэр буоллар. Ол мантра болана аны тибеттии буолбатах, ол индусту. Санскрит. Санскрит. Эн Индияҕа сылдьан онно тибеттии үөрэнэ. Тибеттии үөрэнэ. Онтон болан дьэ быйы дьэ үөрэнэбит диэти Далай Лама үөрэтэр диибит батта. Аны ти үөрэх тыла болан шеса диэн боллана үрдүк тыл. Бияха ти олоҥхо ыйын тылыгар үрдүк тыллар хаалан хаалбыттар. Хэпти. Ото күннээҕигэ буоллаҕына үрдүк тыллар диэнэ туттуллубаттар. Ытыктабыл тыла диэн биһиэхэ эмиэ баар буола сылдьыбыта биллэр. Холобура, тыл өс диэн баар батта. Аха. Өһүн диэн үһэ, ол иһин аман өсүгүн дииҥди көннөрү туох аман саҥааҥын диэбэккин батта. Оннук курдук. Ону аман диэн бэйэтэ эмиэ туспа үрдүк тыл сылдьар. Ити күн аайы хоро аман үс күн амалы эрэ диэбэт буоллаан Мария көссөн барар. Онтон холобура ол үрдүк тыл биһиэхэ туттуллан хаалан хаалбыт эбитэ буолла дьиме холобура президени документы көрүстэхпинэ дьэ аман үс күн амалы эрэ диэхтээхтин буоллаа дии. Эбде кинилэр диэннэрэ барыта оннук холобура тыл тугу ыллахха тыл диэн холобура биһэ тыл дии кинилэргэ өс диэн курдук буолан хаалар. Тыл уну өс диэн искиэн ис хоһооноро биир, ол гынан баран иһиллэрэ тустуунан, хуруллара тустуунан дии. Оннук курдук кинилэр дьэ ол үрдүк тыллара барыта хуруллуута да атын, ааҕыллыыта да атын. Ол эмалара көннөрү кэпсэтэр тылын атын, хурукка киирбит тыл атын, уна шеса ол били философиянын биэр тыллара атын. Үс биир тыл иһигэр үс ураты тыл сылдьар. Ол иһин баллааны мин ол били түөрт аҥаар сыл үөрэнэммин улаханы ылбатым диэн тугу этэбин ааҕабын. Ото ол букубарда олоруммун хуруйан бааччыйыахпын сөп гына баран оннугу дьэ олох тугун баһалаабыт дьон үчүгэй хуруйаллар. Ол кэтэ хуруллубуту мин тылбаастыахпын сөп тылдьыттаах олороммун диэн. Көннөрү мээнэ дьоннору кытары кэпсэтиэхпин син. Ол гынан баран үөрэх тылын тылбаастыыр холобура кыыһым кыаҕам суох диэн. Вот, оннук оннук туох ол гынан баран дьэ ол били тыл үөрэхтээх буоллаам дии. Ол иһин буоллана хаһан эрэ хаһан эрэ былыр түҥ үйэлэргэ биһи өбүгэлэрбит бииргэ алтыһа сылдьыбыттар буолуон сөп эбит диэмин сабаҕалыыбыт. То диэххинэ биһиэхэ тылбыт барыта уһаан хаалбыт. Биир сыһыарыттан иккис сыһыарыы, оннооҕор били элбэх ахсаан сыһыарыытта баар дии, Т букуба. Т дорҕоон элбэх ахсаан сыһыата буола сылдьар, холобура уол, уолат диэн сөп. Уолат диэн манна ол аата элбэх уол оҕо диэн сөп. Ону туох дьэ ол уолатынан эрэ хаалан хаалбатахпыт, өссө тар диэн сыһыарыы биллибит. Ону уолаттар диэн буолбут. Хэпти эмэ ол тоҕо тоҕо дити т а били элбэх ахсаан сыата буолааччыбытый дии били кини умнуллубут да буолуна эргийэн кэлэр идэлээх холобур эмээхсин дии уна эмээхсиннэр диэбит дии оһохтооххут эмээхсит бат эмээхсит ол аты элбэх эмээхсин онтон эмээхситтэр диэн тиийэн кэлэр дии Онон мына биһиэнэ саха туга элбэх дьону атын омуктары кытары алтыһан олорбут буоламмыт, онно бүтэһигэр өссө бу арыычча бэтэрээҥҥэ түүрк омуктары кытары буккуспут буоламмыт, ити лар-лэр кинилэртэн тиийэн кэлэр. Хэпте, от ити иннинээҕи буоллаҕына т элбэхсаан түүр тылларыгар суох. Ол именно биһи кыргыттар диибит дии. Кинилэргэ мына холобура кызлар диэн. Атын түүр тылларыгар кыыс уонна лар сыһыары аха ол иннэ кыыслар кыргыттар диэбэттэр биэнэ бана уһаан кэлбит ону бии дьиҥнээх түүр омук буолбатахпытын дакаастыыр әбди онон маны кинигэргэ буолана олор холобура кыыс диэн кыыһынан хаалан хаалбыт курдук. Оннук курдук. Ааһа, уонна буоллаҕына, кинилэр дьэнэ ол элбэх ахсаан сыһыарыта атыннык хайдыыр, уонна элбэх ахсаан сытта кинилэргэ наһаа майгынныыр. Уонна утарар дорҕооннор эмиэ майгынныыр. Биһи холобура мат диибит дии, ол аата туохта да мат суох буолбут дии. Эбэтэр мэлигир диибит дии, мээ диэн сылдьар дии. Иллигир диэн ити кэнники эбиллиитэ. Бастаан мээ эрэ буоллаҕа дии. Эпти. Ону буоллаҕына кинилэргэ маа мээ диэнинэн эттин олото суох диэн өйдөбүллээх. Ма диэтэ Мария диэтэххинэ олото суох диэн. Биһи буоллахпына мат диэнинэн эрэ билэбит. Эбэтэр бат диэнинэн буол буол бат диэн дии. Бат бат сыһыарыы кинилэргэ билэ ма сыһыарынан мат диэнинэн сылдьар. Онон баллана аны буна били Тыллара кылгас эбит. Тыллара кылгас, ол үрдүгэр өссө кылгаталлар. Онтон өссө буоллаҕына Били киһи аан бастакы хаҥата хаҥаллайааһын. Төһөнөн элбэх хаҥаллайыылаах ол омук тылы өһө былыргы диэн. Кинилэргэ оннук. Уох. Аан дойду тылын туоҕар үөрэтиитигэр оннук. Төһөнөн элбэх хаҥаллайыылаах омук ол былыргы тыллаах диэн. Архаика. Аха, холобура нууччаларга аһаҥаллыйы наһаа аҕыйах. Бу кэнники биһиттэн игин үөрэнэннэр айыы диир буолулар холобура эбден. Урут биһи оҕордохпунна нуучча айа диэбэт этэ. Онно кинилэргэ буна аны биһиэхэ буна ыччы ычча учу учу диирбит биһиэхэ эрэ баар курдук дии. Кинилэргэ эмиэ ыччы ычча учу учу. Тибеттер да. Тибеттер. Тымныны учча дииллэр да. Ынник дииллэр. Учча ычча да. Аха. Өссө аччуу дииллэр. Ити дьикти Онон буоллаана ити туох саҥаллайыы биир майгыннаһар буоллаана ол хантан да тиийэн кэлбэт ол аата бииргэ алтыспыт бэлиэ. Дьэ махтал, умсугура өссө да кэпсээ. Туох диэн хата мин өйдөөтүм бу Ольга кэпсээниттэн туоҕа. Ити оччо ити дьоннор хаха тыла баа дии атыр дьахтаһыннарбаттарынаар диэн иһиттэхтэ буотун даҕаны соһуйар дьоннор. Хатаан Ити биир хатаан хаҥарбаттар да бол. Аны быллаҕына былыргы уонна аныгы тыл диэн ити биһи кэпсэтиэххэйин кэпсэтиэҕиҥ диибит дии бу. Биһи өбүгэлэрбит була дьон дьаҥалыйыаҕыҥ диэн. Эмиэ хайда эрэ туох эрэ киһи итиэн кэпсээҥэр киһи арааһы ойуулуу олорор. Ол дьон дьаҕалыйыаҕын иҥин диэн ол холобура ол ытыктабыл тылын сылдьар. Ити аман Ол ол аман өс диэбит курдук туох үрдүк үрдүк тыллаахпытын көрдөрөр. Көннөрү күннээҕи хаҥартан айыылары кытары кэпсэтэр тылбыт бу салааһын эрэ хаалбыт. Уонна олоҥхо оҕо хаалбытын буоллана биһи үксүн умнубуппут. Ол иһин манна ол умнубуппут бэлиэтэ туохха көстөрүй дьэ. Холобура аман өс диэни туох араатарыстыба искусствота диэбит курдук өйдөөнөр оҕолорго били дьэ били дакылааттааһын көрүҥүн үйүн курдук киллэрбиттэр ити. Ол сыыһа. Сыыһа буолбакка. Чөһө Мираида, чэбэрэ Мираидаҕа биириэм иннинэ кыратык ити тоҕобун ити хахалар Будда эйгэлээхтэр ити бааллар эбит. Бааллар ээ. Холор истибиккит Юрий Иванову баарҕай бахсы диэни. Истэ. Бу хүрбэ этте хаастаах уол эбит үрдээх оҕо саха дьылҕата уустук оҕус эбит. Мираида итиэн олоххо көрсүү кыһалҕан курдук кини төн оҕо саҕа наһаа уустук эбит. Ол иһин буоллаҕына кинини Бурятия, Монголия кырдыгар онно биэрбиттэригэр онно чэ ойуун аҥардаах дьоҥҥо онно иитиллэн билигин 11 тылынан билэр эбит. Ити эргин ити Калмыкия, Туба, Тыва, Бурятия, Монгол тыллара онно бу 11 тылынан хаҥарар эбит. Хүрбээтэ аастааҕар эки. Бу, бу күннэргэ холобура ити хүрбэ биэс киһини ити Бурятияҕа туризм эйгэтинэн итирдик халайан бэйэтэ дьаһайдар эмиэ ити. Эмиэ айаанньыт. Эһиэхэ эдьиийдэргэ маарынныыр. Биир эдэр киһи баар эбит. Мин билбэт киһим. Аны ити өһөҕө истэбин эрэ. Кэргэннээх эбит үс оҕолоохтор эбит. Кэргэнэ Шура диэн эбит. Бахсы диэн ити Чурапчы дойдутун Аҕатын ханы төрдү Чурапчы аҕатыннын дуу аҕатын дуу оннук ити сахалыы аатын устубут. Ити дьикти киһи баар эбит. Бу дьонон дьарыктанар. Тоҕо диэтэххэ кырдьык кини Монголияҕа уонна Бурятияҕа үөскээтэҕэ дии. Кини бу Намкай Норбуга эмиэ посвящение ылан сылдьыбыта. Миигин ити табаарыстарым эмиэ көстүүн этэҥин дии сылдьыбыттар урут. Это маннык кэпсэтэн-ипсэтэн эдэр эрдэҕинэ өссө били хүрбэһэттэлээх били Өктөөп ыйга саҥа туолбут эдэр да киһи эбит да уонна үрдээх даҕаны итинник атын айылҕалаах. Аны Кулан диэн биир эмиэ бырааттаахпыт. Ол Кулан буллаҕына миин кытта госслужбаҕа бииргэ үөрэммитэ. Оччолорго оттон оччолорго да тугу эрэ эппитэ миэхэ. Виталий кэпсэппит киһи туох эрэ маннык туохтаахпын эҥин дии сылдьыбыта. Ону мин оччолорго билбэт эрэйбэт эбиппит. Онтон ити бастакы кыра чараас кинигэлэрэ таххалларыгар эмиэ эдьиийдэр кэлэн этэ сылдьыбыттара тиийэҥҥин ити алгыгын этэ тыл этиэн этэҥҥин диэн курдук. Ону төрүт оччолортон ол үлэлии сылдьар киһи ол күн эмиэ бириэмэ булбатаҕым. Ону ити кини Будда эйгэтигэр эмиэ сыһыаннаах курдук көрөр. Кайласка эҥин сылдьарын ити көрөбүн. Киһилээххэ наар үлэлиирин көрөбүн. Дүҥүрү туппутун истэбин. Ото көрүстэхпинэ үчүгэй да кэпсэтэбит эҥин. Бэйэтэ буолла тыва киһитин кытта, ойууну кытта билсэр. Онон ити эмиэ биир дьикти баҕайы бырааттаахпын. Бэйэтэ эмиэ оттон оҕо сааһым эҥин дьикти оҕус быһыылаах, үчүгэйдик билбэппин гынан баран ба Ньукулай Баайыһап олоҥхоһут билин күн сиригэр суох табаарыһым кэпсиир этэ. Ити бырааты өйүөххэ баар этэ эҥин диэн буолла. Ол Ксения диэн кэргэннээх, уонна түөрт оҕолоох. Чэн биитирдик сырдатааччы. Эмиэ Хайынаҕа сылдьыбыт быһыылаах бастаан. Хайынатта хаалаабыта. Түөрт кинигэлээх, ити инник эйгэлээх. Чэ маннык этиинэн хайыха сүрдээх үчүгэй баҕайы. Бу итэҕэллэри билибин итэҕэллэри тэнниир сыыһа. Ол гынан баран били культура эйгэтигэр сылдьар киһи культуролог диэн өйдөбүл курдук биир барытын билэр быһыылаах, билэ сатыыр, чинчийэ сатыыр, үөрэтэ сатыыр. Билэр диэн тыл барбат, ханта киһи тугу да билбэт эбит. Эһини кытта кэпсэтэн баран буутун өссө тугу да билбэппин диэн барар буоллум мин. Вообще киһи тугу да билбэт. Чэ бу тенгрианство диэн баар. Онтон буддизм кэллэ, иудейство, христианство, ислам, ити мусульманнар гиэннэрэ. Кытайдар гиэнэ бу Конфуций лаоцзы итэҕэллэр ити эйгэлэрэ баар буоллаҕа. Иттээх элбэх киһи аймахха. Аны булла тутуллара буллаҕына маарыннааһар оҕус, бары эйгэ барыта. Үйэ аайы Оттон иһин хаҥарда сатыы майгы баар гынан бара халбаҥнаабат диэбит тыла халбаҥнаабат холобура. Айыллыы туһунан этэллэр, бары бэлиэлээхтэр, ааттардаахтар, халандаардаахтар, музыкалара бу дьиктитин. Ити Будда музыката да, мантровай музыка киһи киһиэхэ эппэт дьиктитэ. Холобура, Кытай эҥин ити корейдэр эҥин гэнэ, дьоппуоннар гэнэ пентатоника диэнэ. Холобура, тритоника, пентатоника. Манна буоллаҕына киһитэ мантра. Туох да бу ити билигин умсуура ааҕарын курдук биир дорҕоонун курдук долгуннуран эрэр биир түгэни хайыыр курдук киһини манна илигирэтэн ибигирэтэн илдьэ барар музыкалаах. Итини эмиэ санаан ааһарын эрэ мин наһаа дьиктиргиибин Буддалар таҥастарын, кэтэр таҥастарын. Ини эмиэ быһаарарын эрэ. Ити холору четко баар дии. Тоҕо 108 буоларын эмиэ интэриэһиргиибит, малыыппалара эҥин Чэти туһунан. Мираида эмиэ Буддаҕа кэлэбит. Кайлааһы ахтан санаан ааһыахха. Бу үрдээх улахан паломничество буолата наһаа улахан ытык сир. Онно буллаҕына ити холобура христианнар аан дойдуга бары Синтайга бара сатыыллар дии. Египеккэ бар, Израиль нөҥүө Египеккэ бар Моисей, старый ветхий Завет уруллубут эйгэтигэр эмиэ бара сатыыллар. Оттон буддизм эйгэтэ барыта Кайлас. Кайлас хайата. Сылдьыбытым бат. Ача. Тоҕо үчүгэй. Оттон ол Кайласка буддистар эрэ буотах буоллата. Туохтар иудейдар эмиэ онно Кайласка туохтуулар сүгүрүйэллэр. Туох даҕаны индус бөҕө буолар онно. Айанны сылдьааччы туох да онно тиийэллэр. Кинилэр святой хайалара Кайлас диэн. Онтон Кайластан холобура ити улахан өрүстэрэ барыта ити Кайластан тахсан бараллар. Үрэх-үрэх булан тахсаннар ити Кайлас Кайластан түһэн барар ити үрэхтэрэ ким этэй Ганга диэн ааттыыллар. Иньэннэр ити боруостаҕына улаханнык эмиэ сүгүрүйэллэр. Буддистар оттон Кайлас диэн булан эбээтэ Шамбала диэн ааттыыллар, сир түннүгэ диэн буоллаҕа буолуо. Оннуттан били наһаа үрдүк кини холобура бэйэтин үрдүгэ 6 тыһыынчаттан быдан тахса уонна бу ааһар саамай үрдүк перевала 6 тыһыынча курдук. Маннык перевал ону булана Үрдүк баҕайы эбит ээ. Үрдүк. Ону наһаа мин 2000 сыллаахха бу Налкай Норбуга посвящение ылан бараммын ити 2009 сыллаахха барбыппыт. Саха уола бар, Арга диэн. Хэп Никифоров Гаврил Николаевич диэн Жиганскай уола бар. Хэп Ол уол Далай Ламаҕа истипиндиат буолан онно 5 сыл үөрэммитэ Далай Ламаҕа. Ити кимнээх ол Лена Федоровна Федоровалаах бара сырыттахтарына Далай Лама вопрос биэрбит ити тыһыынчаларга. Эһиэхэ лама баар дуо диэбит. Хуох диэтэхтэ биһиэхэ лама диэн суох оннук хуох буолла дии. Ол иһин миэхэ манна үөрэттээри ыытаарын лама баар ламаҕа үөрэниэн баҕарар киһи баар буоллаҕа диэбиттэр. Манна стипендия бөлөн үөрэттэриэм диэбит. Ону кэлэннэр буоллаҕына кинилэр бу аргааны билэллэр эбит. Арга буоллаҕына тиийэн Санкт-Петербурга тиийэ сылдьан Самаев диэн ити туохха Санкт-Петербурга дацан баар ээ, туох буддистскай храм баар. Ол храм буоллаҕына ити улахан биир улахан самый дьэ Доржиев диэн били Индияны, Тибети уонна бу Россияны оччолорго маннык биир ситимҥэ киллэрэ сатаабыт киһи баар. Ол буоллаҕына холоро ити Тубинец буолла. Суох, бүрээт. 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 Аа, бүрээт, бүрээт. Аха, улахан киһи бар. Кини олох Тибиэккэ баран олорбут, Далай Ламаҕа сылдьыбыт. Онно кэлэн буоллаҕына бу туохха Россияҕа кэлэн ити Екатерина Вторая хаҕана онтон көҥүл ылан ити дацаны туттарбыт киһи диэн ааттыыллар да. Аха. Ол онно ол дацаны били һэри кэмигэр иһин дэлби тухтаабыттар онно госпиталь игин буолбут, ыскылаат буолбут, той буолбут, онтон балана хэбискэ кэмҥэ мээнэ турдаҕын онтон ити иһиргиппүттэр. Ол онтон биир настоятеллара бу Доржиев, ким Самаев диэн киһиһип Хамза ким диэн этэй Самаев диэн ол киһи буллана бэйэтэ омугунан аны Сойуот Сойуот диэннэр буллаҕына ити бүрээттэр буолбатах кинилэр ити Саян хайатыгар Акаҕа Ака үрдүнэн Внутренняя Монголия. Монголия, Тыва икки ардыгар онно олороллор. Онно олох аҕыйахтар, где-то түс үсчэкэйин киһи хаалбыт эбит. Олору тыһынча буотах. Бэйэбитигэр да. Олох аҕыйах бүппүттэр. Түс үчэкэ. Сүүс түс сүүс эрэ киһи. Түс сүүс Тыһынча буотах, биир түс сүүс тыһынча буоллаачы. Кини бу түс үчүкэр киһи Очо биһи дьүкээгирдэр бүкүт. Олортон бу дьэ тахсыбыт киһи эбит дьигинэн, ол Самаев диэн киһи бэйэтэ онно хэбискэ кэмҥэ МГУга философияҕа үөрэнэ сылдьыбыт. МГУга. Олох үрдээх продвинутай олох бастыҥ киһилэр эбит. Ону үһүс курска тиийэн баран бартын быраҕан баран Монголия баран былаама буолбут. Онтон кэлэн дьэ ол туохха Санкт-Петербурга үлэлиһиртэҕинэ бу саха уола Санкт-Петербурга тиийэн кинини көрсөр. Көрсөн баран буолан оҕо вообще маннык олоҕо уларыйан хаалар. Бүс бүтүннүүтэ төттөрү эргийэн хаалар олоҕо. Аха. Буолар инньэнэн олох буддист бэйэтэ оказывается олох кыра эрдэҕиттэн Түүлүгэр да тугар да наар туохтар киирэллэр эбит. Кыһыл халааттаах дьоннор били. Бэйэтэ урукку олоҕор явно туох эбит, буддист эбит. Һэп? Инньэ ол лааманы көрөн баран олох кини чахчы бэйэтин тугу манна баар эбит диэн киниэхэ үөрэнээччи буолар. Сөп. Онтон дьэ ол баарын билэннэр, үөрэнээччи баарын билэннэр кимнээх ол Федорова Леналаах кэпсэтэллэр буланнар, уонна бараҕын да диэбиттэр олох үөрүнэн ытыар дылы үөрэн, олох Далай Ламаҕа үөрэнэ барар. Онно үөрэнэ барар. Онтон биһи манна ити ол дьэ кэпсээбит 2003-4 сылларбытыгар. Биһиэхэ кэпсииллэр. Дьэ, саха уола баар үһү, онно ол буддист Далай Ламаҕа үөрэммит, дьэ биһи кинини кытта көрсүө этибит диэн дьэ мунньахтааммыт бар оннук баардылар. Дьон миэхэ задание биэрдилэр, дьэ Мираида ол киһини улахан олох диэтилэр. Яны мин дьэ күнньэччи хантан Жиганскайга кэлэ сылдьар эбит как раз, дьону мин буламмын ыҥыраммын дьону көрүстүбүт. Көрсөн дьэ киһибит Далай Лама туһунан кэпсээтэ, үөрэҕин туһунан Ох кэпсээтэ. эбити Улумахта. Сулумах, үрдээх үчүгэй баайы олох тэрки онтон ол хайаабыт эбит ол Самаевка олох үөрэнээччи буолан эккирэтэ сылдьан үөрэммит Бурятия Оччолорго төһө саастаах Билигин биэһэннээх ол. Оттон Эдэрчи киһи. Түөрүнчэлээх эдэрчи киһи. Эдэр киһи буоллай биһи олаатахха сөп. Аны буллана хайаатылар дьэ ону биһи кинини тутуһаммыт дьэ короче наһаа үөрдүбүт аны киһи баарыттан кэлэн биһи наһаа үчүгэй кэпсээтэ хайаатан дьон Далай Лама барар буоллубут кини кытта эмиэ сибээстэстибит кини биһини онно көрсүбүтэ драмсаалааҕа оччолорго кини алкитын чалтаһыллаахха онтон ыла дьэ мин бу кини ол арга кини ол туохха драмсалаҕа Далай Ламаҕа үөрэнэ сырыттаҕына оннук тибиэтти ааһып биэрбиттэр арга диэн онтуката перевода туох диэн эбит держатель учения диэн тутааччы үөрэҕи тутааччы диэн эбит Дьэ онтон ол кини ол үөрэҕин дальше үөрэниэхтээҕин хаччыта эҥинэ суох буолан кырдьаҕас аҕалаах ийэ. Аҕата кстати туох эбит олох барыта элбэх уордьаннаах улахан булчут туох кэнэ ол Жиганскайга Эдьигээҥҥэ. Эдьигээҥҥэ. Ийэтэ буоллана туох учуутал эбит. Уонна буолан бэйэтэ оннук олох кыра эрдэҕиттэн нарылаамалары түһээн көрөр эбит. Ол аата олоҕор оннук. Дьонно биһи ол бу кини кини биһигини бу олох мин наставнигым диэн ааттыыбын кинини ол аргааны. Миигин кини манна ханна эрэ бу буддистка туохтарынан видео гынар үрдээх. Ону кини дьэ бу миэхэ Отойон булбут киһим буолахта. Мин булбутум гынан ким ийэм Будданы булларда конкретно уже холобура бу учуталбын кини мин булларар холобура. Уонна рейкига учуталбын Алла Ивановна диэни холобура ол зеленый таара, белый таара, үрүҥ таара киирэр учуталбын рейки учуталым эмиэ кини буллардарга. Үчүгэй ким бэйэ бэйэҕитигэр Сөп, оннук интэриэһинэй баай. Онтон дьэ ол 2009 сыллаахха дьэ хоҥономмут бардыбыт. Бастаан бэһиэ этибит. Икки үс дьахтар, икки эр киһи. Ол аргаа уонна мин оҕонньорум Байбал барсыбыт үһү. Ону барарбытыгар, кстати, дьэти Кулан уонна Оконешников биһигини туох да алҕаан бөҕө ыыппыттара. Барбыппыт. Ону дьиҥинэн бу дьиэн көрдөхпүнэ сахалартан аан бастаан Кайлааһа биһэр киирбит эбиппит. Оконечников диэн ити физик да? Физика, который... Ойуннаһаны үөрэтэр. Вот кинилэр алҕаабыттара куланныын уот аһатан хайаан туохтаан барбыппыт. Бииргэ үлэлииллэр буолар. Дьэ онтон олох Туох Пекин нөҥүө тугунан поеһынан бардыбыт онно Алхааса диэн куоракка. Айаннаан иһэн олох маннык 3000 атаххар буоллаан дии. Ола аллараа сиртэн 3000 поеһынан айаннаан иһэн дьэ киһи уже төбөтө ыалдьан киирэн барар. Дьонно тиийэммит, конечно, Алхаасаҕа туолбар Потала храмнарыгар сылдьан улахан туолбар храмнарыгар сылдьан айаннаан иһэн улахан баҕайы туохтарга сылдьаҕын өссө элбэх эргэ сылдьан наһаа үөһэ таҕыстаҕын аайы ыараххан киһи төбөтө маннык Кайлаас диэҥҥэ киһи хайаны аһаныыр уонна як оҕустар игин боҕо да. Аха, ону Отдельно дьон буламмыт массыынанан барбыппыт онно билигин курдук суол суох этэ Кайлаастырлыын мээнэ өссө батылла-батылла айаннаабыппыт онно билим була олох наһаа үчүгэй буолбут ураҕанна тиийэр онтон ой онно Кайлаас анныгар тиийэн баран оо хайалара олох энергетиката олох атын Киһи тылынан кыайан кэпсээбэт. Киһи тылынан кэпсээбэт киһи чахчы быыкаайыгын сөп киһи бу быыкаайык олох маннык бу ити даже туох буотах кумах быычкаайык туораҕын курдук буолбата оннооҕор кыра быыкаайык киһи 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 а так это все такое огромное ол гынан баран. Киһи били бэйэтэ таҥара оҕото, сорҕото буоларынан барытыгар онно маннык туохтаан хаалыахтаах эбит. Манна силбэһэн, кинилэр кытта биир буолан хаалыахтаах. Дьэ оччоҕуна билиэтэргэлээн пустотаан кэлэр. Барытын биири кытта күнү халлааны, хайаны сири кытта силбэстэххинэ эн бу биир буолаҕын. Оччону ылан били великая пустота диэбиккэ дылы барыта туох да суох гынан баран туох баар билии барыта манна бу пространствоҕа бу көстүөтэ эйгэ ыйанан турар. Ону эн төһө аһаҕаскын да оччонон эйиэхэ бэйэтэ кэлэн иһэр. Дьэ ону ол тиийэммит хайаатыбыт ээ Кайлас наһаа олох ыйбыт түбүс төгүрүк этэ олох туолан аҕай турар кэмҥэ тиийбиппит олох ой баҕайы кэмҥэ бастакы күммүтүн бардыбыт үс күн эргийэҕин хааман ол тугу хайлаахы хубу турар хэп маннык оп улахан ола вообще бу буоллана эмиэ хото өттө бу бу хото хайлаас хото өттө Аха, бу хаманна анныгар тиийдибит биһи бастыы күммүтүгэр сөп? Сөп. Аха. Тиийэн аннаатах Үчүгэй көстүү. Аха. Тиийэммит аннараатах туохтар бааллар. Утуйар сирдэр маннык гостиница курдук баар. Онно хонон олох төннөбүт диэтибит. Өссө туох ылбыппыт як Яктарга туох бар малбытын барытын тиэйэн сатыы хааман нэһиилэ саһыллан-саһыллан аай тиийдибит. Бастакы күн бүтэр олох төбөбүт сатаан эргийбэт. Мин уончалыы хаамыы буола-буола тохтуубун. Аны булан Байбал нэһиилэ миигин дьэ соһон илдьэр. Эдэр оҕо оттон, конечно, аргаа иннибитигэр, но тем не менее кинини төбөтө олох просто хамнык буолан хаалла. Чэ төннүөххэйин диэтибит, сатаан бары оһохпут диэтибит сөп. Чүөчэлэрбит эмиэ инньэ диэтилэр. Онтон Чугаһаппата диэтилэр. Аа диэтибит сөп. Онтон була арга этте бу бу хаманна бу хоту бу хоту өттүгэр саманна тиийэммин олох били Кайлас буорун ылыахтаахпын, этин ылыахтаахпын диир. Онно билин тахсаҕын онтубутуох төннүбэппин диэтэһэп. Ол иһин биһи аргаалыын барсабыт, э Байбаллын барсабыт диэтибит кинини кытары. Дьэ уонна бардыбыт уонна аллараа бу Кайлас тэллэҕэр тиийэммит ритуал оҥордубут. Хэп бу биһи үөрэт учууталбыт үөрэппитинэн ритуал ганапуджа бу көстүбэт эйгэлэргэ барытыгар аһатааһын, кинилэртэн көрдьөһөөһүн, кинилэр биһигини ала гыналларыгар, биһигини туора көрбөттөрүгэр диэн барыта үһү. Онно биһи эһигини маннык үөрэх диэн тема булла диһи. Дьэ оннук оҥордубут. Арга обычно били бэйэтэ постоянно ритуал оҥорон кыра маннык астардаах, кыра бытыыккаҕа маннык арыгылаах иҥин буола маннык быраҕатты туохтуу биэрэргэ хайдьайдар кини. Онтон үөһээ таҕыстан истибит, тахсан истибит чугаһаатыбыт онно үөһээ таххам. Да төрүт төбөбө ханан да ыалдьыбат буолан хаалла. Олох Просто үчүгэй буолан хааллыбыт. Ымыйанан эппит курдук. Ымыйан эппит курдук. Онтон арга олох үөһэ бара турда өссө чугаһаабыт быһыылаах Биһи дальше сатаан барбатахпына хаардаах илигэ тиийэн баран тохтообут Онтон онно тиийэн киниэхэҕэ маннык видение били дакини кэлбит. Дакини били божество. Ааха. Кэлэн кэпсэппиттэр иһин анна. Хөп, онтон түһэн кэллэ биһиэхэ дьэ эмиэ бары оттон сынньана олоробут онтон эттэ. Мин төбөм ыарыыта ааһан хаалла ээ, хайыырбытый, кэлбит сирбитэ ситэ барарбыт дуу диэтэ. Аны биһи Байбал, тыы бэйэм инньэ диэн кэпсэтэн иһэбит ээ. Кэлтугунаары кэлбиппитин барыаххайын диэтибит. Кэллибит, тёщаларбыт биһи дальше барабыт диэтибит, тёщалар хоох төннөбүт диэтилэр. Инан ыллыбыт даҕаны тёщаларбытын кинилэр хайаатылар били яхтарын иһинэ дьэ малларын дьэ төннүнэ бөҕөх чэп-чэпчэкитик рюкзактарбытын ыллыбыт уонна дьэ хааллыбыт. Оттон дьаһастыыр да бардыбыт ээ. Хаамай үрдүк перевал иккис күнүгэр эбит. Ону ылан маннык. Просто олох нэһилэ таххаҕын. Ал 5900 метрэ. Бу хаамай үрдүгү перевал Ой, просто мин дэлби аҕалааммын мадык бааһыран хаалбытым, конечно. Но аргаа үүрэ айдьаран Байбал миигин сааһаччы. Байбал мог бы тоже пойти, но мин саһыллааччы буоллаам дьон. Иһин биһаммыттан будан таххабыт буоллаам дьонна. Дьэ, модун ханалаага диэбиккин. Дьэ, хэп. Онтон индустар бөҕө бааллар. Индустар бары туохха олороллор, акка олорон айанныыллар. Хэп. Но тем не менее, үөһээ били түһэн бараннар төттөрү түһэргэ ат түспэт эбит. Суола барыта били киһилээх хайа курдук ойуоккалаан түһэн маннык. Аха. Инньэ бу аттарын ат иһинэн ыыталлар эбит, дьону ол индустар малларын эдэр баҕайы Тибет кыргыттар көхсүлэригэр көтөҕөн бараннар дьа кинилэр айандыллар эбит. Тиэрэ түһэн сынньаналлар, онтон эмиэ дальше бараллар. Олох оскуола олор. Барахсаттар дьэ. Онтон Тибеттэр бэйэлэрэ утары кэлэллэр. Төттөрү эргиэллэр эбит Кайлааһы маннык. Күнү батыһа буолбакка. Күнү батыһа буотах төттөрү эргиэллэр эбит. Ну там энергия тохтур түһэрэ уонна таххара диэн да тема. Ону мин кэнники өйдөөтөхпүнэ холобура ити били рейким үөрэҕинэ эниги өйдөөтөхпүнэ күн утарыта буоллаҕына бурдук эргиэр буола биһи тардан түһэрэбит аллара энергияны онтон алларааттан буола биһи аллара энергиябит бурдук үөһэ тардабыт курдук. Чэ курдук оннук курдук иннэ төттөрү эргиэллэр дьэ онно иһэллэр туох да кыдьаҕас эмээхиттэр эргиэллэр эбит хорохтор маннык простирание гына гына оннук кайлаах эргиэллэр оннук гына дьонтон түстүбүт биһи түстүбүт ону буллан арай дьоннор хаһытыылларга туаттаа хаһытыыллар үөһэ көрдөрөллөр көбүппүт үрдүгүтэр маннык курдук наһаа олоххо маннык хотой Гриф буолбатах, манан мап-маҥан кынаттаах курдук. Эргиэ сылдьар. Элиэтэн кыра сылдьар ону этэллэр. Хороший знак дииллэр диэбит арга. Арга булана өйдүүр тибиэттии. Тибиэттии өйдүүр, баһарсар. Инньэнэн булан кини баран били эрдэ баран онно Миларепа диэн улахан учуутал просветленный киһи хаспаҕа баар эбит. Ол киһи хаспаҕар тиийэн онно туохтууллар эбит, хоноллор эбит. Аны биир тугу ылбыт этэ маннык хаспах курдук ол бып-былыргы мас диэн суох ол дойдуга олох. Ону үөһэттэ былыргы-былыргы мастардаах олох ол хаспахха хонон таххыбыппыт. Онтон асы күнүгэр ол дьарыктаммыт сэлиэр сылдьыбыппыт Миларепа ону барыта тарбахтарын суола, атахтарын суола бар. Энергиялэрэ оннук курдук күүстээх, негирдэрэ күүстээх анньанан маннык бурдук маннык илиилэрин хаманнык бурдук уурбуттара суола баар, атахтарын суола эмиэ баар. Дьэ оннук гынаммыт бурдук эргиэн эргиэн кэллибит ээ асыы күнүгэр. Үрдээх даҕаны модун ханааланаҥҥын. Олох бэйэбит да Үйэн тоҕо кэмсэммэт гыммыккын. Ол кыргыттар холобура ол киһи аймах кэрэҥэрдэр төннүбүт дьон. Эчэн кинилэр кэнники сылдьыбыттара биһигини. Отон бастакыгар диибэтэхтэр. Чугаһаппатах эбит. Ону туран ол төннөн кэллибит, кэлэн бараммыт ол түөсүлэрбит, конечно, хомойдохторо эргийбэтэхтэр иннинаммыт өссө бу соҕуруу өттүнэн үһэ олох чугаһыы түспүт эмиэ. Онно олох эмиэ оһуобай энергетика кыраһыабай да кыраһыабай олох сып-сырдык уулаах үрэхтэр сүүрэ туралларын бэйэтин кустук кустук курдук энергиялар. Ол кустук курдук. Хааска түспүтүм баар олох мадык сандааран тураанан олох совсем. Наан Ону аргаайа туох оҥорор практика бэйэтин оҥорор чот диэн баар практикада, который туох диэн киһи бэйэтин эготун отсечение эго оннук практикалар иһинэн оҥортоото хайаата туох да үчүгэй бөҕөтө. Онтон кэлэн Масаравар диэн наһаа улахан күөл баар. Ол Кайлас алларайттар жена Кайласа диэн ааттыыллар. Эп. Ол онно вообще эмиэ наһаа интэриэһинэй этэ. Онно ол онно Гуру Пасамбава бу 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 Будда буолана Гуру Пасамбава диэн эп. Бу буоллаҕына иккис Будда диэн буолар эп. Бу дьиҥинэн инду туох Пакистаҥҥа төрөөбүт эп. Онон эмиэ олох лотоска лотоска төрөөбүт диэн ааттыыллар Гурупа Самбаваны үһү. Кини буоллаҕына Тибеккэ буддизм киллэрээри били ыраахтааҕылара Трисон диэн ыраахтааҕы үһү. Буддизм киллэрэ сатаабыт, уонна буоллаҕына туох тута сатаабыттар. Даса. Да улахан храм буддистскай. Ону хатаан төрүт туттарбатахтар иччилэр, дух били иччилэр Үс этээһэ таһаараллар үһү асы да кэлбиттэр барыта иһиргэ сытар буолар. Олох просто ити бон геннere буолла олох олох утаран олох просто эрэйдэрин эйдээбиттэр. Оны дьэ бу группасын баалынан ырбыттар. Бу кини буоллаҕына туох баар бу аан дойдуга баар хара күүстэри барытын оройдоругар биэрбит диэн оннулан буллартаабыт киһи. Иннинэн кэлэн бу Тибетка буддизмы киллэр бу кини олорор. Тибет буддизмын киллэрбит. Ааха Самие диэн улахан туох ол храмы дьэтини туттарар. Онтон Трисон туох ыраахтааҕы дьэ киниэхэ даже Ишишагиал диэн киниэхэ биир кэргэн киниэхэ кэргэн биэрэн ыытар даже оннук. Онтуката эмиэ просветленная дакини. Онно кини үөрэҕин балана уһуруйан-уһуруйан бараннар даже манна хаспахха кистээн кэбиһэллэр. Барыта көннөрүллүбэккэ бэйэтинэн үөрэх тиийэр гына хаһан сири үйэ буолан баран булалларыгар анаан оннук оҥороллор. Ол иһин кэнники дьэ кини үөрэҕин буланнар билигин дьэ оҥоро сылдьаллар Ону дьэ ол Масараварга тиийэн баран хайыылар туох дьиннэр биэрбиттэрэ курдук туохтарын баҕа санааларын хуйталаабыттара дьоннор уонна Масараварга бараҥҥын хайхаан аҕалаан дьиэбиттэрэ билигин байбалыан туох деген бөөттон ыллаҕым дьэ оны дьэ бараммыт онно Масараварга маннык туохтаатыбыт ыраастаан бараммыт түннүн истэххэ тыл бөҕө түстэ Боруоста ардах бөҕө түстэ, онтон эмискэ күн тыкта былыт быһыынан, онтон дьиэҕэ баран баран арай Байбал миигин ыҥырар тахсаҕыс диир. Арай таҕыстым да. Боруоста маннык туох халлаан аҥара оранжевай дьүһүн буолбут. Кып-кырасыыбай олох. Халлаан аҥара. Халлаан аҥара уонна масарваарга буолан наһаа үчүгэй Манна кустук Биһиэхэ инни халлаан суох буолла. Оттон манна оранжевый халлаан суох буолла. Оранжевый буолбут. Вот ол күн оонньуу Күн оонньуу дьоннук. Онон маннык бары үһэ көрөн баран тураллар. Биһиэхэ былыргылар ыһырык былыт диэн ити сарыал күн киириитигэр кып-кыһыл буолар дии. Ол тэйиэни была харахпар атыннык көһүннэ. Хайдара ыһырдык оранжевый Оранжевый. Ону ол онно Масарвар тыгар ол бу группа самбаҕа туга бар маннык хаспаҕа бар. Онно кэлин хыдьыбыппыт биһи блин аргаалын иһин кэлин тахпытчы. Ону биһи онно эмиэ кыратык практикаланан ырыаллаатыбыт туу. Онтон бу Ол хаспах настоятеля баар эбит. Онно ыҥыран, ол аргаа биһиэни ыҥыран олох аллараа киллэрдэ. Бу группа самбааба. Бу кини буоллан ити хас сыллардаахха 873 сыллардаах олордоҕо дии. Ол пещерата билиҥҥээҥҥэ дылы баар буоллаа дии да. Ону туран ол онно түгэх киллэрдэ киллэрэн дьэ биһоннан практика оҥордук дьонно кини миилиитин суола диэн атаҕын суола диэн ньиэгиринэн онно туохтаабыт онно ыһытар баар барда дьонно би практикаланан ыллаатыбыт уонна киһи олох ытыыр онно Иччэ 12 үйэдэ 12 үйэ он О ити аҕа 700 сыллардаах. Сол курдук эбит. Оттон ким буллаҕына Будда була 2600. Аха. Икки аҥар үйэ. Икки аҥар тыһыынча. Ол кэнниттэн кэлбит Чө мирейде Будда. Шамбала диэн тугуй? Итиэн эттини Шамбала, Кайлаһа Шамбала дииллэр. Шамбаланы ити киһи боҕаан өдүү көрдүүр дииллэр. Холобура ити Мулдашев Эрнест диэн Уфаҕа Башкирияҕа харах бырааһа баар. Доктор медицинских наук. Манна хака иһиргэр Сэбээн күөлгэ кэлэн ити кистэлэҥ диир күөллэрин эмиэ үөрэтэ сылдьыбыта. Бэл Москва куоракка ити Москва анныгар киирэн Шамбалаҥ диэн эмиэ ырыта сылдьыбыта. Тугу эрэ көрдүүллэр. Кинини курдук Мулдашев Эрнест курдук дьоннор. Дьиҥинэн мин санаабар Шамбала киһи ис күүһэ буолуохтаах. Хайдах быһаарар? Ити чэ мин ол бэйэм аһылырбынан холобура ити кинилэр Шамбала диэн көрдүүллэрэ кинилэр били туох сир түннүктэрин святой сирдэри били ураты күүстээх сирдэри ааттыыллар быһыылаах сөп самом деле холобура бу Кайлас Кайласда бу бу Портал диэн ааттыыллар дьэ холобура космоска портал аһаҕас сир. Эп онтон куйаартан түһэр энергия ыраас сир буолан энергията күүстээх буоллаҕа. Оннук же ыраас сирдэр бааллар. Онно айыылар айыыһыттар били диэбит курдук чэ сахалыы эттэххэ айыылар айыыһыттар мустар баар сырдык ыраас миэстэлэр. Ол ону Шамбала диэн ааттыыллар. Холобура, Монголияҕа баар дииллэр биир холобура Эмне да. дииллэр ээ? Аха, холобура мин онно ол Шайшан диэн сиргэ. Көрдүүллэр дии. Аха, ол онно ол биһиэхэ бу бу турар бу Шамбала диэн ааттыыллар дии. Онно биир уонна өссө ол Алтайга хайаҕа ким диэн хайа баар этэй? Короче, Алтайга бар диэн ааттыыллар. Ну, не знаю. Но механыахпар холобура Шамбала диэн бэйэм өйүм санаам сырдаан, бэйэм ырааһыран һырдык эниэргийэни күүстээх ньиэгири куйаартан түһэри холкутук киэҥник ыллахпына мин бартын киэҥник барытын өйдүүр буоллахпына иһин bir Шамбала Шамбала диэн биһиэхэ Умсуруйда Шамбала итти барайка дикиһи барытын билбэтэ. Шамбала диэн атын орто дойду киинэ диэн өйдөбүллээх. Уонна буоллаҕына ол онно туох ити айылар, таҥаралар, хырдаабыт туохтар олороллор диэн. Ону ол былыргыта ол туох төбөт бэйэтин сирэ дойдута эмиэ Шамбала диэн курдук саныыллар. Ону ол дьиҥнээхтии баара эрэ уһуоҕа эрэ эбэтэр киһи өйүгэр эрэ баара биллэ. Ол Акыл өйдөбүлүнэн хайа иһигэр дуу, иһир анныгар дуу, ханна эрэ ити Хайаҕа туулары ити ириэрэх наар хайаҕа көрдөөбүтэ. Киһи дуоһуйар дойдута баар дии курдук өйдөбүлү биэрэ сатыыллар. Ыраас сирдэр Ыраас Ыраас сир. ыраас сирдэр. сирдэр диэн буоллар. Ити ириэрэх көрдөөбүтэ ол Шамбаланы. Бу кэллэ. Арба даҕаны. Гималай хайаларыгар. А то как раз ити Аха, ити Тибетте сылдьыбытай. Тибет хайалара Гималай. Рерих худуоһунньук көрдүү сылдьыбыта диye. Мен Москваҕа сылдьыбытым ээ музей тула. Музейга. Ол ол Музей. ортотугар кини булбут быһылаах дииллэр этэ. Гималайга Аха, уруһуйдаабыт онно ахтан дьоно ол Гималай хайалара күн киириитэ тахсыыта арааһынай туохтара барыта сүрдээх ураты ойуулара. Онно кини онно били туох хата бу кэллэ. Агни йога диэн бэйэтэ туспа эмиэ өйдөбүл, эмиэ үөрэх курдугу арыйан таһаарар дии. Ону ити туоҕар киллэрэ сатыыр. Ол өйдөбүлү Агни йога буоллана киһи бэйэтин отун хайдыыта диэн эмиэ син биир туох Будда сырдаабыт өйүгэр тиийии диэн курдук. Афанасий Осипов ити хуоллары эмиэ кими Рерих хуолларынан барбыт киһи диэн олоҕун биир Сылдьыбыта. ыарахан ааты үһү дииллэр. Сылдьыбыта кини дьэ ол туоҕу иккитэ түстэ дубара сылдьыбыта туоҕу тугу Уруйдара бааллар. Гималай хайатыгар. Онору туохтар диэн бile Шер. шерптар диэннэр бile төбөттөрү этэллэр. Ото Тибеттары шерптер диэн туохха бааллар дии били эн Ол сылдьар олор дьэ ол таһаҕас сиэйэллэр. Ээ таһаҕас сытта. Бэйэлэрэ иҥнэрэ кып-кыһыл буолар. Чэрэ эдьиийдэ, үрдээх дириҥ маҥаайдык дьөлө түһэн кэбистибит бурдук оччоҕуна бу орто туруу бараан дойду, бу сахалыы өйдөбүнэн тоҕус хаттыгастаах айыылар, бу галактика, билигин буоллаҕына Макс Планк диэн киһити ньиэмэс киһитэ биир үйэ өттүгэр Эйнштейни кытта Нобелевскай премияны ылбыт киһи Хамыйах улус сэттис сулуһун дуу, чохотугу улуһу бу куйаар точката диэн оҥорон баран физик киһи маннык таблица оҥорбут. Онон мин буллаҕына айыылар диэн хаха Айыы итэҕэлинэн ити олоҥхо эйгэтинэн Айыыһы диэйэхсиэй Дьөһөгөй Хото Айыы Улуу Суорун ити диэн таххан бара турдаҕым диэн таҥ билгэ Дьылҕа Хаан Үрүҥ Аар Тойон диэн тоҕус хаттыга уруһуйдаамын кинини батыһыннара Ойуунускай олоҥхотугар буллаҕына аллара дойдута түөт ону эмиэ тоҕус гынан бу хаҥас уҥа өттүн эмиэ тоҕус гынан Марс план курдук олоҥхо киэбин халыыбын киһи оҥоро сатыыр буолар бile олоҥхо театрыгар үлэлиир киһи халайар киһи хайыха үлэлиир чинчийэ сылдьыбытым онно буоллаҕына кини кэнниттэн ити Хаабыл диэн киһи үрдээх улахан телескоп оҥорон ити спутниктан Бу эмиэ аҕыйах уонча сыл, биэһүнчэ сылларга ити уһуллулар дии билигин өрүһүйбэччэ буолла. Аан дойдуга бу киэҥ куйаарга сүүһүнэн миллиардынан галактика бар. Бу холобура биһини халлаан сиигэ диэн Млечный путь туманность Андромеды, ону туманность, улитка бу галактика бар. Бу биһи галактика бу болорор күннээх. Наһаа киэҥ эйгэ эбит. Киһи эһи кэпсээҥҥититтэн холобура ити итилэри иҥин ханаан ылар иҥин дьикти баҕайы эйгэрэ киһини киллэрэн сирдээн кэбистигит. Онон дьэ умсуура умсуураҕа ыйытыы. Бу киэҥ куйаар эйгэтигэр бу орто дойду, оллоро дойду уонна ити билигин этэллэр ити чэйдии олорон кэпсэттибит дии. Төрдүс измерение, онтон билигин буотун атын эмиэ эйгэ кэлэр. Орто дойдуга 7 миллиард, эттаҥа миллиард киһи буолла. 9 миллиард буоллаҕына бу орто дойдубут сир планета киһини киһи аймаҕы иитэрэ уустугурар, айылҕа тэпсиллэр буолла, игин кэпсэтиилэр игин боҕо бааллар даа. Ити туһунан ити глобальнай баҕайы эйгэҕэ куйаар эйгэтигэр бэйэм санааларгын үллэһин эрэ. Тугу эрэ кэпсээтэ. Наһаа дьикти дии да. Ити Будда дии барыта. Аа, то то Будда диэн осуйан уһуктубут уһуктубут диэн ити дьиҥэ тылбааһа атын Будха диэн хэп Бодхи диэн. Ол буоллана бодуппут диэн. Ол ата көрбүт, истибит, ырааһырбыт диэн. Уһуктан кэлбит диэн буолта. Пробужденный диэн ити тылбааһар иччатын. Ол иһин мына Будда диэни били будить диэнтэн таһаара сатыыллар убайдар. Ону будить диэн буолбатах, будь диэн буолбатах. Или хахалы бодут диэн баар батта, бодутар. Ол ата көрөр буолар дии. Аны ти үрдүк тыл. Харысхал тылы. Ити урут бу эмээхситтэр хараҕым көһөн хайдаҕый дии. Эй, ханнык эрэ баар иһин атаҕым тумсун бодутабын дии. Кырдьыктаҕын. Ол киһи буоллахха ол үлүгэрдээх миллиард тугу кыайан барытын көрөр кыаҕа суох. Ол иһин буну бодутар эрэ. Ол бодуппут буоллаххына ол аты чахчы ырдаабыккын. Элбэх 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 төһөнөн эрэ ол бөлүйүөнэн араҥалары бу курдук курдат көрөр буолбут буоллаххына бодутаҕын дии. Ону ол биһиги ол туох ити чахаллааммыт хаттыһан аах-таах буолаахтыыбыт гынан баран төһөнөн киһи аттыгар баар Оччотон эйиэхэ көмөлөһөр күүһүн ол. Холобур, аттынааҕы айылҕан эн киниэхэ үҥэр-сүктэр сүгүрүйэр буоллаххына, холобура, былыр саха алааска олорор буоллаа дии. Күөлүн иччитигэр киирэн үҥэр буоллаҕына, ол күөлүн эбэтэ киниэхэ быдан чугас. Иччитэ. Аны дьиэм иһин ыллахпына, бэйэм галактикам диэтэхпинэ, дьиэм иһигэр күн суох, күнү холбуйар оһох эрэ баар. Оһох уота, оһох иччитэ, уот иччитэ. Ол мин дьэ хаамый-хаамый, хаамый чугаһым, миэхэ туһалыырым кини. Кини мин тылбын истэр, уонна мин кини тылын өйдүүр кыахтаахпын диэтэҕим. Аатар баара тоол күөстэнэммин, иттэммин, аһыыбын уонна ититэр кыахтаах, тыыннаах хаалар кыахтаах диэн буоллаҕым дии. Ол иһин дьэ кинилэргэ кини биһиэхэ бу аал уоппут биһиэхэ кини туох баарга барытыгар аартык буолар. Кини нөҥүө дьэ ол били ханна баҕарар тахсабыт диэн курдук. Дьэ ол курдук дьэ биһи улаатан иһэбит. Бастаан оҕолор өйбүт-санаабыт кыараҕас эрдэҕинэ, кыра ыырдаах аттахпытына аттыбытыгар иччилэрбит сылдьаллар. Оттон дьэ айыһыттарбыт бараллар. Айыыттарбыт диэн манна ол аата арчылыыр күүстэрбит. Оҕо хайдах айыллан түстэ, кини айыыһыттаах. Иэйэхситтээх уонна айыыһыттаах. Ону буолланна биһи дьэ ол били иитии иитиини сатаабаппытыттан, оҕолорбутугар аһара бу курдук долгуйарбытыттан наһаа-наһаа көрөн истэммит айыыһытын тэйитэн кээһэбит. Ол иһин бати ордук хоҕотох ийэлэри барахсаттар били уолаттарын наһаа били хоҕотох ийэ уол оҕолоох буолана аармыйаҕа бардаҕына хайатар даҕаны кини туоххар түбэһэр, хороҕор кини өлөр дии. Бөдөхон оҕо хоҕотох ийэ эрэйдээх оҕотун туһугар наһаа долгуйар буоллаҕа дии. Күн аайы, чаас аайы кини хайдах дьыра буолла диэн наар толкуйуттан ол оҕо илиитин атаҕын баайан айыытын тэйитэн кэбиһэр уонна кини ол айыыта холбуйар кыаҕа суох. Киһи илэ өйө туохха мэһэйдиирий диэтэххэ, биһи наар эрдэттэн хайыыбыт ити киһи туох диэҕэй, онно бардахпына хайдах буолуой, чэ холобура бу буолларын эрэ мин талааҥҥа барыам диэтэхпинэ, на бастаан үөрүөн, оҕо киһи үөрүөҕэ, тоҕо кини кэнэ кэтэх санаата уох. Биһи буоллахпына хантан хаччы булабытый диэн. Эбэтэр биһини ол үлэлээх буоллахпына үлэбититтэн көҥүллүүллэр дуо диэн. Онно дьаҥ турбут дуо диэн. Дьэ оннук наһаа элбэх мэһэйдиир Күннээҕи кыһалҕа. Ыйытыылар үөскүүллэр. Оннук ээ. Ол иһин буоллаҕына киһи өйө кирдээх дии. Киһи өйө буолла кирдээх, ону буоллаҕына ол ону дьэ улахаҥҥа уурбат, аахайбат буоллаххына, ону нөҥүөлээтэххинэ эмиэ атын эйгээтийэн били туох алааскыттан ыраатан иһиэхтээххин диэн. Дьэ ол били айыларбытыгар тахсабыт, айыларбытын тэйитиэ уохтаахпыт, туйдаххына хас биирдии киһи бэйэтэ айыллыбытынан иэйэхситтээх уонна айыыһыттаах уонна харыстыыр, араҥаччылыыр күүстээх диэн былыргы хахан этэр дии. Биир уол оҕо төрөөн ханна биир сымыыт ханна сытыйбатаҕай, биир уол оҕо ханна тиийэн охтубатаҕай диэбит курдук. Онон буоллаҕына киһи туоҕа хааччахтаныы уһуохтаах эйгэтин итинэн быһаараллар. Дьэ ол кэнниттэн айыыһыттар кэнниттэн дьэ ол таҥаралар эйгэлэрэ кэлэр. Таҥара. Таҥаран диэн мына былыргы өйдөбүлүнэн таҥара диэн туох халлаан космос диэн. Ол иһин манна сарсыарда күн били сабыс-саҥа дьэ били тугу сырдын хаҥатыы сырдаан эрдэ дьэ ол били таҥара сараабыт дииллэр, ол аата халлаан сырдаан эрэр диэн этэллэр. Ону буоллаҕына биһиэхэ эрэ тоҕо эрэ иккис өйдөбүл баар халлаан диэн. Оттон атын түүр тылларыгар уонна монгол тылыгар таҥара бэҕэһээҥҥэ диэри небо диэн тылбаастанар. Холобура, туубаларга эмиэ түрк тыл түрк тыллаах омуктар дии, кинилэр тенгри таҥара дииллэр. Кинилэр халлааннарын. Оннук онон буоллаҕына туох ол дьэ космоспытыгар тахсабыт уонна онно төһөнөн аллараа хаттыгаска олороллор, оччонон биһиэхэ чугастар ол таҥаралар. Ону уонна дьэ биһиги улуутумсутаммыт, биһи киһи кирдээх ойунан толкуйдуурбаппыт, төһөнөн үөһэ олороллор оччонон үчүгэйдэр дии саныыбыт. Ол иһин дьэ үрүҥ аар тойоммутун ламмыт тохсус халлааҥҥа илдьэммит олордоо эбэһэбит иһин эбит. Оттон олоҥхоҕо ыйыллаах Дьарбаара оҕоҕо үһүс халлаан үрдүгэр олорор дии. Уонна буоллаҕына ити туохтары эмиэ айыыһыт били хаамый били аан алахчын хотун ханна олорор Оло били сир уонна халлаан быысаһар быыһыгар олорор диэн. Дьөһөгөй айыы онон олорор. Киһиэхэ чугаһа диэн. Оттон буолла Дьөһөгөй айыы кэн иннигэр буоллана ынахсыт төрдө диэн баар. Ынахсыт төрдө олох да халлааҥҥа буолбатах. Кини сир бастакы араҥатыгар олорор. Күөх, онтон били кыра араҥа кэлэр, күөҕү үүннэрэр, ол онно кини олорор диэн. Ол ол иһин манна былыргы өттүгэр буоллана били туох саха киһи тэҥилиир эбит. Аллараа да таһымын, үөһэ да таһымын. Киһиэхэ тугун тыынар тыыннаах хааларын хааччыйар тугу барытын кини тэҥилиир уонна туох барыларын туох айах тутар, аһатар туох оҥостор эбит. Күүс оҥостор эбит. Оттон дьэ ол онтон дьэ үөһэ тахсан истэҕин аайы олох атын эйгэлэр уонна олох таҥараттан атыттар эмиэ тиийэн кэлэр. Ол уйуу улуу куйаар бара турар, бара турар, бара турар. Онно эн хубу олороҥҥун кирдээх өйгүн күннээҕи кэтэх өйгүн ырааһырда иликкинэ тутатына онно кыайан ойон тиийбэккин. Ол иһин буоллаҕына киһи дьэ бу Туох хайыыр ити туохха эмиэ ити бөһүөлэктээһин үөрэҕэр ити ити ол иһин бала ити Будда холобура аан бастаан баара оһоҕо түөрт эрэ дуу үөрэнээччилээх дуу онтон били манна элбээн иһэллэр онно буоллаҕына кини араартыыр бу намыһах кыра соҕус өйдөөхтөр өйдүүр туох да таһымнара аҕыйах онтон орто хаамыы улахан үөрэхтэрин биэрбитин кини оло аҕыйах киһиэхэ биэрэр. Онон баллаана туох биһи бу холобура кэпсээммит киэҥ эйгэҕэ кыайан холобура тиийимиэн сөп. Ону уонна боболлор даҕаны буддизм үөрэҕин ылбыттар били кыайан сүрэхтэммэтэх ол үөрэххэ тиийэн дьиҥнээх үөрэҕи тута сылдьааччылартан үөрэх ылбатах буоллахтарына мээнэ ыһа-тоҕо сылдьыман тоҕо кинилэри биһиги аньыыга хараҕа киллэрэбит. Тоҕо кинилэр хаха киһитэ били мөккүөрдээх өйдөөх. Аны тэ ол кинилэр билбиттэрэ дии. Тугу-тугу лахсыйда буолла. Эҥин диэбит курдук эттэхтэринэ кинилэр аньыыны оҥороллор. Ол аньыыны оҥорбуттарыгар бу биһи кэпсээччилэр биһиги буруйдаах буолабыт. Ол иһин баллаана били туохха үөрэххэ дьэ ээ ону ханна үрэхтэммиккин кытары эппэккин. Ханнык таҥаралара наһаа элбэхтэр ол быыһыгар киҥнээх уордаах таҥаралар диэннэр бааллар Майантаакы Ямантаакы иҥин диэбит курдук. Харыстаат үөрэ харыстаат. Ол олору иҥин холобура дьэ ол били үрдээх күүс иҥин көмө буолаллар ол көмө ол мантаралара иҥин мээнэ дьоҥҥо бэриллибэттэр. Кистэл ол иһин былыргыттан кистэлэҥ үөрэн диэн туох наҥ чү диэн диэн кинилэр бына наҥхалар бары наҥ диэн бына халлаан ону били тылбаастаатаххына халлаан үөрэхтээхтэрэ диэбит курдук уонна кистэлэҥ үөрэхтээхтэр диэн кистэлэҥ үөрэҕи билээччилэр диэн тылбаастаналлар ити туох буддистар онон мына биһи тугу хайыахпытый сөбүй диэтэххэ киһи кыраттан аҕалыахтаах, кырата буоллар дьиэтин иһэ, ону ытыктабыл диэн баар буолуохтаах. Бу ийэҕит ата аҕаҕын ытыктыырын, оҕолоргун киһи быһыытынан эмиэ ытыктыахтааххын, кинилэр кыралар буоланна буруйдара буолбатах, кини өйдүүр дьоҕурдары өссө улаата илик буоллаа дии. Ол иһин манна киһи били эр киһи дьахтар били таптаһан эдэр саастарыгар холбоһор буоллаа дии. Ол ытыктабыл суох буоллаҕына, бу дьоннор кэнники үрэллэллэр, олохторо аһыллар. Аҥардас тугунан хоонньоһуунан аҥардас оронунан киһи ыал кыайан буолбат диэн ытыктабыл хайатан да баар буолуохтаах. Дьэ онтон хаҕаланан дьэ бу туох иччилэргэр тиийэҕин, онтон айыыһыттаргар тиийэҕин, дьэ онтон дьэ үһүс туоҕар таһымыгар ол таҥараларгын өйдүүргэр тиийэҕин, онтон үөһэ дьэ ол таҥаралар эмиэ кинилэр туохтар өлөр үйэлээхтэр бу орто дойду туохтара уонна киһиэхэ бары көмөлөһөөччүбаттар ол онно эмиэ туспа туоҕа элбэх онон балана саха киһи үс куттаахпыт дии-дии түөһүн хайа охсуна сылдьар буолбатар биһиэхэ түөспүтүн хайа эрэ охсунар үс куттаахпыт дии-диибит хайыбыт онтукпут буолла үс аартык диэн ол үс аартыгынан киһи наһаа улаханнык киртийэр киртитэр киртитэр уонна Ол иһин буоллаҕына хаатар баара били салгын куккунан киттийиэххин баҕарбат буоллаххына үөхсүө уһуохтааххын уонна ньимиликээн буолан сылдьаҕын ол кэннэ хаҥарбаккаҕын сылдьыбытын быдан ордук хаҥарыахтааҕынан хаҥарбытын кэнниттэн эн дьэ ол били кими эрэ сэнээбитин дуу үөхсүбүтүн дуу, үксүн наар биһи дьэ ол били былааһы тутан олорорбутун үөхсүбүт буолбат ким президент буоллун, ким да санаата иһин биир буолуммат, үөһээ таһымҥа диэри бара турабыт ордук бу Арассыыйаҕа убайдарбыт буоллаҕына маатырата уох кыайан хаҥарар да кыахтара суох диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына биһиги харысхалбыт, халлааммыт барыта тэһэҕэс баты сиидэ хайаҕаһын курдук. Онон буоллана туох баар куһаҕан эйгэ тыын анараа дойду диэн эмиэ чахчы баар. Били аччык куттар диэннэр эмиэ бааллар. Олор барыта киһи ньэҥиринэн аһыыллар. Киһи туох тыыннаах киһи. Ол онон кутуллан кэлэн кэлэ тураллар, кэлэ тураллар. Ону уонна биһиги ол били ол аартыкпытын бүөлүү да сатаабаппыт. Аны буну ол аартыкпыны ийэ тыл диэн өйдөбүллээх төбөттөргө Аны биһи ийэ тылынан киһи тугу өйбөт өйгө тиийэхтэ, өркөн өйгө. Онтон көннөрү били уларыйа аалбыт тыллаахтар били олох тылларын муннараннар аҕамтас нууччалыы эрэ тылынан иҥин бараллар дии. Олор буолна робот курдук. Бу орто дойдуга Күннээҕи булар айахха уктар астарын, тугу эрэ кэтэр таҥастарын, үчүгэй олоҕу булунуохтарын сөп. Ол гынан баран, кинилэр ол үөһэ таһымҥа өй ырааһырыытыгар кыайан тиийэр кыахтара суох. Ону, ол ону оннук төрөппүт саатар буоллаҕына, кини бу оҕо тоҕо саха буолан кэллэ диэн, эбэтэр ханнык омук бүрээт буолан кэллэ дуу, ол кини ийэ тылын быһыа суохтаах. Кини быраабын, оҕо быраабын хайыы үйэҕэ ол били тылын хааччахтаан хотон кэбиһэр. Инникитин хайаан кэбиһэр. Кыратык быһан, быһан кэбиһэр диэн. Дьэ ол кэнниттэн баланы дьэ өйбүтүнэн кэлэбит, биһи өйбүт буна хаһан ол дьиҥнээх ол буурду өйүгэр тиийэ ыраах буоллаа дии. Ырааһырбыт саха даҕаны аҕыйах ини баара дуу өссө. Оччолорго баар буола сылдьыбыттар быһалаата Ойуунускайдааҕы саҕана өйдүүр дьоннор ити баартан суох суохтан баар диир уонна эн өркөн өйгүнэн өлөрү өлөрү кыайыаҥ диир кэм. Ол онно дьэти Будда туоҕа кылгастык эттэххэ, өлөрү өркөн өйгүнэн кыайыаҕыҥ диэн. Эн өйүҥ эрэ халгыы айанныыр аныгыскы кэлэргэр диэн. Уонна хахаҕа оттон быстан хаалбыт өйдөбүллэр бааллар киһи хос төрөөбүһү төрөөһүнэ диэн ордук ити ойууттарга эҥин урукку олохторун өйдөөһүннэрэ диэн. Аны бу көннөрү дьоннорго оннук бэриллибэт гынан баран сибикилээн билэ билии диэн баар. Онно оҕо өссө тыллана илигинэ эбэтэр кыратык ону-маны улаханнык өйдүү илигинэ биир үс-түөрт сааһыгар диэри урукку олоҕун өйдүөн сөп. Уонна хайдах туттарыттан-хаптарыттан, хайдах оонньууруттан көрөн киһи хайыан сибикилээн бу кини ханнык буола сылдьыбытын иһин уонна туохха дьоҕурдааҕын өссө билиэхтэрин сөп. Урукку өттүгэр тоҕо хайдах утуйа сытарыттан, утуйа сытан ытыыр дуу, эбэтэр мичээрдиир дуу, онон эмиэ билэ хайыыллар, түстүүллэр, билгэлииллэр бу оҕо дьылҕата хайдах буолуоҕай диэннэр. Онон тоҕо 100% дьылҕа диэни дьылҕа диэн судьба диэн бу буддизм өрөөр суох киһи дьылҕатын бэйэтэ оҥостор диэн. Тойдаххына бу орто дойдуга биирдэ санаан көрдөххө биир олоҕунан киһи тугу да иһитиспэт. Сорохтор бутун идэр хаастарыгар өлөллөр дии. Ол холобура ити христианство туоҕа туох үөрэҕэ хайдаҕай диэтэххэ киһи бу орто дойду оҕотох биир эрэ олохтоох диэн онно буоллаҕына өлбүтүн кэнниттэн ырайга эбэтэр аакка барар диэн. Оны төннүбэт диэн. Ону мин наһаа дьиктиргиир этим оҕо эрдэхпиттэн. Бу орто дойдуга мин наһаа түргэнник олорон бүтэбин чэ биир алтуонча сэттуончата баҕар аҕа чэ сүүс да сыл буоллун да Ол икки ардыгар хайдах киһи өйдөнөн тутул гынан баҕар олох атын суолунан баран хаалыам дии баҕар күлүгээн иҥин буолан оҕордохпуттан хаайыы киһитигин буолан хаалыам иҥин Онон хайдах киһи дьэ онно хайыы ырааһыра охсуну ырайга барар дуу аакка бардахпына куһаҕана бэрт куруутун онно сылдьабын дуу диэн. Ону кинилэргэ буоланна үчүгэйэ диэн манна киһиэхэ тугу биэрэллэр, эрэл биэрэллэр. Киһи ол мөлүйүөнтэн мөлүйүөн сыллар усталарыгар эрэйи-буруйу көрөн, аакка түһэн сору, сору-муҥу көрөн баран, син биир ыраастанан төттөрү төннөн кэлэр диэн. Олор дьиҥнээхтии бара турбаккын. Аны ол ырайын олоҕо диэн кинилэргэ ол били туох эбэтэр таҥара аҥардаах, эбэтэр дьиҥнээх таҥара буолаҥҥын төрүүгүн диэн. Ол ону ынырык үчүгэй просто минньигэс дуоһуйуу астыныы олоҕо ол гынан баран ол эмиэ бүтэр уһуктаах уонна уонна туох да үчүгэйи оҥорботох дьоҥҥо тугу да туһалаабатах буоллаххына муҥур уһугар эн эргиллибэт гына аакка түһэҕин диэн. Эргиллибэт гына диэн ото эмиэ төһө эрэ мөлүйүөн мөлүйүөн тойдоххуна аат биир мүнүүтэтэ киһи олоҕор бээ үс сүүстэн тахса сылга тэҥнэһэр дуу ханнык Оттон төттөрүтүн таҥара диэнэ буоллаҕына биһи биһи биир күммүт биэн икки сылга тэҥнэһэр дии кинилэргэ. Оҕорду ол эминэ быстыбат уһун үйэлээх курдук сананаллар. Оттон киһи дьиҥэр буоллаҕына киһи олоҕунан тэҥнээтэххэ ол аат диэннэри иһин наһаа уһуннук сылдьыбаттар курдук эбит киһи олоҕунан сыаналаатахха. Ол анараа дойду тугунан сыаналаатахтына мөлүйүөнтэн мөлүйүөннэн сыллар тухары торун муҥу көрөллөр диэн. Аны уонна ол төһөнөн улахан аньыыны оҥорбуккунан бу күөрэйэрин күөрэйэн хырдаата хырдаа хырдаата хаһан күөрэйэрин дьэ ол эмиэ уонна туох буолан күөрэйэрин биллибэт. Киһи буолан дуу ол туора үөн-көйүүр буолан дуу диэн. Ону тите туоха наһаа наһаа элбэх ону тоол киһи Тугу өйдүөхтээй диэтэххинэ буоллана, мин диэҥин аччатаһытыахтааххын, тоҕо мин диэн бараҥҥын тулаҕын көрдөххүнэ, эн отоххун, эн утары 7 миллиард киһи турар. Эн 7 миллиардка ол тыгырык таһаҕа курдук буолбатаан буолуор дии. Эн мин диэн ол тугун биир эн биир кылгас куртаҕын дуу, этэр ол миллиардынан миллиарддар ол бу куттахтарын бу курдук гынан холбообут курдук дуу дии. Онон балана эн ол миллиард, 7 миллиард утарыта эн быыкаккаан киһи дьэ ол били бэйэҕин утары туруорар курдук буолан тахсаҕын эбит. Онон манна биһи саха дьонноро мин диэммит наһаа улахан күүстээх. Ону ааһан ол мин диэммит буолана туох били бэйэбит эйгэбитинэн наһаа күүстээх. Ол иһин буна биһи улуустарынан мин диэммит наһаа улахан. Ити 30 хас улуустаахпытый? 35 улуус баар. Ол онтон балына дьэ били улахана буоллана дьэ туох диэн куорат эҥэрдээҕи, илин эҥэрдээҕи, Бүлүү бөлөхтөр, хоту улуустар диэн хайдабыт дии. Очен умсуруйан этим мин диэнинэн ити улуустаһабы хайыы барыта онтон тахсар дии. Ол барыта ол барыта ол барыта туох диэн хантайыы диэн аатырар. Эгоизм, эго. Хантайаҕын уонна улаатымсыйыы. Улаатымсыйыы диэн арыыччатын хэпти туохтары анныгынан көрөҕүн. Мин ордукпун кини диэн кыра диэн куту. Онтон хантайыы диэн балына бэйэҕин өрө тардан дьэ мин улуутумсуйуу диэн буолар эбит. Ол онтукпутун аччатаатыахтаахпыт биһиги. Уонна буоллаҕына ол били сөпкө хаҥараатыахтаахпыт. Чэ ол баҕар тылы сыыһа-халты хаҥарбытын буоллун даҕаны, ол гынан баран киһини үөҕүөхтааххын, киһини сиилиэ уһуохтааххын уонна киһи олоҕун кэтэҕиттэн дьэ ол ырыта-ырытаҕын хэтэриэ уһуохтааххын. Хэтэрээһин, туох анныгына санааһын. Төһө, ити үчүгэй баатыгыланабын ини. Ити ити итинэн ити тугун хаатар баары бу олоххор тутту үөрэтиэхтээххин уонна буолланы тоҕо мин диэн соҕотох буолбатахпын, мин иннибэр 7 миллиард киһи турар диэн. Аха, Мусура, ина алкыахпыт ити Мираида Номсура бу биһиги бүгүҥҥү биэриибит хака чатыгар кэскилигэр ананар. Онон ити буллаҕына кэпсииргит наһаа туһалаах. Иккиэн ити Будда эйгэтин уонна ити тутуллары түөрт тутул баҕана диэн кырдьык киһиэхэ итинник эттэххэ Тулхадыйбат баҕана. Тулхадыйбат баҕаналары халбаҥнаабат этиилэри өйдүөхтээхпит быһыылаах. Ол эрээри маннык баара киһи орто дойдуга төрөөбүт мин эмиэ алтууммун аастым анал буоллаҕына киһи аныыр туох диэн. Киһи бу иһиргэ сылдьаҥҥын улахан дьону кытта кэпсэппиккин били саһардаҕын аайханыыр эбит. Холобура иһити Далай Ламаны санаабыт курдук холобура мин баҕар аҕам ол оскуолаҕа үлэлииринэн эҥин буолуо бары бастакы түөрт народнай уруйааччылар биһиэхэ диэбитигэр чээйдииллэрин хаҥаларын иҥэлэрин истибиппин наһаа дьикти үйэм тухары саныыбын эбэтэр ити Михаил Ефимович Николаевы кэпсэппиппин ити санаан ыллым билигин. Аны улаан Михаил Ефимович Николаев бу эн этиигэр икки этии баар, ону ити Мираидаҕа эдьиийбэр хайыам. Кини биирдэ кэпсэтэ ыҥыралан кэпсэтэ маннык олордубут эмиэ 5 аҥар чаас кэпсэттибит. 5 аҥар чаас оччолорго кини президент уонна кэпсэтэр этэ бу культурада. Ону буллаҕына бүтүн киһи буоллаҕа була хантайбат этэргэ бааты биир тэҥник хобо эт сии алаадьы үөйдээх алаадьы кэпсэтэбит аһыда. Ону гинэ этэр мин хахабын диэххэ хөп диир. Ол эрээри ити мааҕа хуурун омоллоон миэхэ эппитигэр мин кэтэххэ бэриллибитим диибин дии. Ол гынан баран мин хаһан даҕаны мин хахабын дииди сыанаттан эппэтэх эбин. Ото кинигэбэр инник баар кырдьык бурдук мин хахабын диэн кинигэ. Ол иһин буллаҕына кини ону хэмэлээн этэр. Оттон мин хахабын диэн искэ ханыахха наада диир Михаил Ефимович Николаев. Сөп. Эти сөп? Сөп. Аны вопрос ыйытаан. О, билигин була эйиэхэ вопроһум була кини маннык этэр онно кэпсэтэ олорор. Битээлий Дарвин этиитэ сыһа диир. Дарвин биһи эбисиэнэттэн кэлбиппит киэҥ куйаарга бу. Космос куйаар диибит, орто дойду хас сүүс миллион сылга үөскээбитэй, дьэ бу диир. Онно киһи үөһэттэн кэлбитэ диир. Онно цивилизациялары кэпсэппиппит. Онно дьону мин онно ми ахтан анаан мен туох диһэн итини дьэ ити киһи хайдах баар буолаалла бу сиргэ? Оттон холобура туохтар Тибеттэргэ бэйэлэрэ космология диэннээхтэр да, например. Онон хайдах бу эһиргэ бу маннык сир баар буолбутай, дьон баар буолбутай диэн тема холобура кинилэр этэллэринэн Уопсайынан аан бастаан куйаарга дорхоон баар буолбут диэн. Дорхоон. Ом диэн да, например. Тыл буотах ом. Дорхоон ом. Аха, хэп. Онтон буоллаҕына сырдык баар буолбут диэн да, сырдык, свет. Свет да. Ол кэнниттэн буоллаҕына дьэ ол сырдыктан бурдук арахсан кыра-кыра бурдук сардаҥалар бараннар бу маннык материальный баар буолбут диэн. Вообще бу куйаар барыта дорхоон, сырдык уонна сардаҥалар эрэ диэн. Хэп барыта ньэгир, энергия, онтон атын туох да суох диэн сөп. Но тем не менее, да, например, хайдах киһи баар буолбутуй диэн буддистар, например, Дарвин диэни олох хаһан да ылымматтар. Оннук диэн Ылымматахтар урут Ол бисээнэттэн төрөөбүт. Но киһи Ким бир сайдан иһэр, да, вот, например, эволюционирование диэн барар киһиэхэҕэ өйө-санаата холобура биһи хаһан эрэ ол сахалар саахтаах балаҕаҥҥа олорбут буоллахпытына билигин оттон бу сайдаммыт бу итиргэлэ компьютер бу туох бар аан дойдуну кытта бииргэ олоробут дии да например Ити барыта иһин биир били этэргэ дылы үөһэттэн айбыт, аҕабыт айбыт ким да билбэт кини кимин буддистар да не дииллэр ким да билбэт тугун хайдаҕын да но тем не менее айылҕа бэйэтэ ону будук оҥорон орун оннугар ууран барыта сибээстэн барыта причинно-следственная связь диэн да например уонна барыта бэйэтигэр оннун сыыйа-баайа булан туох даҕаны сыыһа-халты диэн вообще куйаарга суох суох биһи бэйэбит бу маннааҕы эрэ өйбүтүнэн бу куһаҕан бу үчүгэй ити сыыһа ити сөп диэн араарабыт а так даҕаны Туох эрэ сыыһа оҥордохпуна биирдэ өйдөөммүн мин ону ол суолу көннөрөбүн да сөп. Эбэтэр же буоллаҕына туох эрэ куһаҕан буоллаҕына киһи тугу эрэ иһин биир өйдүүр. Куһаҕан үчүгэй уох буолбат, үчүгэй куһаҕан уох буолбат. Иһин биир барыта тэбис-тэҥэ сырдык хараҥа бииргэ бараллар. Үрүҥ хара. Аа үрүҥ хара. Оннук диэн баар буолуохтаах. Баар даҕаны. Ону биһи олох хараҥаттан куттанабыт, бу куһаҕан барыта диир кыахпыт суох. Ол хараҥата суох, сырдык баар буолбат. Сырдык баар буоллаҕына хараҥа баар буолар, көстөр. Сөп. Онон буоллаҕына бу куйаар биһи сирбит, сирбит диэн оттон итиэн этэрин курдук бу миллиард галактикаҕа бып-бычыкаайык ити туох тугун курдук буолла дии кумах быыкаайык быычыкаайык туораҕын курдук буоллаҕа дии биһи сирбит эмиэ биһи буоллаҕына вообще быычыкаанньыкпыт да но тем не менее кыыппах а кыыппах ханна эрэ һэп дьэ уонна мин аҕай диэн мин ол гынан баран киһи бэйэтин төрөөбүт культуратын билиэхтээх дьин киһи бэйэтин тылын билиэхтээх ну биһи биһи сэбиэскэй кэмҥэ үөрэммит дьоннор Аҥарбыт аҥарын сахалыы, аҥарын нууччалыы таҥаран иһин сырдаммына олоробут, не знаю как. Онтон но Далай Лама этэринэн, холобура бу буддизмы үөрэтин диир кини. Бу буддизмы эһиги наука курдук, философия курдук үөрэтин диир. Эһиги ону үөрэтиэххит иннинэ бэйэҕит норуоккут Именно культуратын, хантан туохтан үөскээбитин өбүгэлэргит диэбит курдук ону билиэхтээххин диэн. Аха, онтон булана бу сир хантан баар буолбутуй диэн буоллаҕына оттон ол Дарвинтан буолбатах, бир куйаартан Ол эҥин арааһынай биэс элимиэн бастаан тыал баар буолбут дииллэр, ол тыалтан уот бу баар буолбут дииллэр, онтон Уот. уот баар буолбут дииллэр, дьэ ол онтон сир баар буолбут диэн барыта итинник бэйэтин бэйэтин сибээстээн таһаараллар кинилэр. Хэп манна ханнык даҕаны эбисийээнэттэн киһи эбисийээнэттэн үөскүрээҥҥэ просто эволюция человека диэн ааттыахха сөп холобура киһи урукку хайдах этэй биһи дьоннор хайдах бултууллар этэй да билигин дьоннор хайдах бултууллар да мин бэйэбин ылан көрдөхпүнэ түөрдөн сыл анараа түөр институту бүтэригэр суотунан тардан бүтэрбитим ханаан көр Оны билигин тугуй кнопканы баттаатым отчетум тахсан кэлэр. Это же вообще эволюция. Оны төһөлөөх элбэҕи биһиги биһи поколение аастыбыт дии. Туох да баһаам элбэҕи аастыбыт. Элбэх уларыйыыны, но тем не менее, именно бу кэмҥэ үөскүөхтээх дьоннор үөскээннэр билигин итинник ааһыахтаах дьоннор баар буолан маннык олорор. Тингир айылҕа оннук оҥорбут, ыыппыт. Аны уонна билигин кэмҥэ бу күүстээх энергия били ньэгир түһэр кэмигэр, сир ньэгирэ күүһүрэр, куйаар кэмигэр күүһүрэр кэмигэр дьонно куттар бары сиргэ төрүү сатыыллар эбит билигин. Ол иһин наһаа элбэх киһи. Тоҕо диэтэххэ, бу кэмҥэ ну, билигин буолбатар төһөҕө буолан ким да билбэт. Ол энергия негр наһаа күүһүрэн, киһи барыта сырдаан, үүнэн, барыта этэргэ дылы ол нирвана диэҥҥэ эбэтэр эбэтэр туохха тиийиэхтээх эбит. Просветление тиийиэхтээх ол иһин быдьаһа-быдьаһа кэлбит үһүбүт биһи бар манна. Инньэ диэн учууталлар этэллэр. Учууталлар эппиттэрин курдук оскуола оҕото курдук кэпсэтиэххэйин эрэ холобура туох диэн этэллэр диити учуонайдар отон дьиҥинэ билигин да мөкөһөллөр абаҕалыыллар гипотеза диэн холобура бу орто дойду чэ үөскүүр ити уу диэтин аачыһа туох эрэ маннык кыра молекулаттан барыта тыыннаах харамай баар буолан ити тыыннаах эйгэ хирчэчирээн барар буоллааччы буолла. Бу 200 тыһыынча сыл анараа өттүгэр атын цивилизациялар, ол аата атын эйгэлээх бу киһиэхэ маарынныыр икки атахха турар харамайдар холобура дьоннор диэххэ иннинээҕи эйгэ буоллаҕа дии. Холобура атланнар. Билиҥҥинэн Америка иһэригэр олоро сылдьыбыттар диэн ити оскуола оҕолоругар ити кэпсиилэр курдук кэпсэтиэххэйин. Эбэтэр лемурдар билиҥҥинэн Африкаҕа, Индийскэй океаҥҥа. Эбэтэр гипербореялар билиҥҥинэн Хотугу Евразияҕа. Инник үс улахан цивилизация кэлэн ааспыт үһү. Улахан айдыы барбыт үһү. Бэл диэтэр Билиҥҥи технология курдук ытар тэриллэринэн бэйэ-бэйэлэрин сэриилэһэн, кыргыһан, уодьуганнаан эстибиттэр үһү. Улахан байҕалга тимирбиттэр үһү, сүппүттэр үһү диэн үһү-таама курдук баар буолла. Ырааппыты бэт буолла 200 тыһыынча диэн. Аны буллаҕына дети Homo sapiens бастакы киһи ханна үөскээбитий диэн ыйыта Михаил Ильиничтин кэпсэтэр буоллахпыт дии. Күнү ону кини Дарвинтан ботах диибит. Өссө үйбэччэ ылаат этэр кини. Очолорго Дарвин иҥин дии сылдьар кэмнэрэ хорохтор. Аны буллаҕына холобура 305 тыһыынча сыллаахха неандерталецтар бааллара дии. Бу Homo sapiens улахан биһинээр улахан оҕусчан. Билиҥҥинэн Германия хочотугар неандерталь дойдутугар үөскээбиттэрин иһин бу дьон һуу-һаа диэн улахан тэһиин икки метрэлээх дьоннор буолааҕа Ньыруй. Бөдөҥ оҕус дьоннор. Олор буллаҕына 300 тыһыынча сыл анараа өттүгэр ити олорбуттар, бөдөҥ неандерталецтар диэбиттэр ол дойдуларынан. Бу түҥ былыргы дьон хайаҕа олорбуттар. Онтон диэки бастакы немси тоҥоруу туох диэххэ нууччалыы ледниковый период кэмнэрэ кэлэр, тымныыттан хаххаланан бу дьоннор дьэ тигилээх таҥас игин бастаан ити кэтэннэр уот игин оттон иннээн ити бастакы олох-дьаһах култуурата диэххэ сөп билиҥҥинэн. Кинилэр ити ааҕыллар ээ. Комиссар. Онтон бэттэх бу билиҥҥинэн Франция иһигэр Кроманьон дойдутугар дьэ-дьэ бу билиҥҥи биһи курдук өйдөөх, биһи биһи Өбүгэлэрбит. Мин дьигинэ урут культурология үөрэнэ сырыттахпына туох дии саныыр этим. Олдубаевскай хаспахха Африкаҕа бастакы киһи 3 миллион ыланнарааты үөскээбитэ диэммин. Хайыыр этим дьигинэ була Кроманьонтан ыла бу шумердар, ити римляннар, египеттэр дьигинэ толкуйдуур дьоннор кэлбиттэрэ диэн билигин учуонайдыбыт кэпсээн эрэллэр, онно киһи оннукка эмиэ сөбүлэһэр курдук эмиэ. Ити Франция иһигэр билиҥҥинэн бастакы киһи дьардьаматын хаһыыттан булбуттар. Бу өйдөөх анаалаах. Дьэ кроманьоностар диэн ааттаабыттар, ол аата Homo sapiens бу дьиннээх, бу өйдөөх анаалаах дьонноро дьэ инник аҕаламмыттар. Кинилэр была туттар хэптэрэ таас диэти хэптэр эбиргэллэр ити оҥоруллан дьэ билигин оннук дьэ 40 000 сылтан бэттэх өйдөөх киһи олоҕо хаҕаламмыт диэн буолар. Үс араазаҕа арахсыбыппытын барытын ити эмиэ кэпсээн элбэх уһун барбаппыт. Ити харалар, онно бу мангалайыттар, үрүҥ дуйдаах дьоннор ити үөскээн бу аймах буолан элбээтибит ээ, 8 миллиарга чугаһаатыбыт. Тугу этэбиний диэ? Ону ула Михаил Ильич этэр. Үөһэттэн туох диэххэ сөбүй? Атыыр диэххэ дуу, эр киһи эйгэтэ хантан эрэ чэ Сириустан дуу, Марстан дуу кэлэн, кини астероидынан кэлэр дуу, туох эрэ эттиккэ кэлэн дуу, маннааҕы сылаас итии дьоҥҥо дойдуга олорор эйгэҕэ үөскэтэн баҕа неандерталия сигин эйгэтэ буолуо бастакы ити Африка иһэригэр ити кып-кыра туохтар үөскээбиттэр диэн этэр. Били икки атаҕар турар өйдөөх дьоннор ким эрэ диэн биис ус этэ абуката Ананоки дутуолара диэн ити билигин даҕаны дьиикэй биис устар ити бааллар дии племэлэр дии курдук олор эйгэлэрин курдук кини биһиги кэпсэтэн турабыт. Ити аата билбэппин инопланетяннар хаалбыттара дии хайдах эрэ баччааҥҥыны көстө илик эйгэ. Бу киһи диэн бу биһиги кэлиибит куйаартан диэн этэ олоробун. Инньэ диэн этэллэр. Хөпсүһэҕэ этиннэ. Холобур ити Киһи кини бу Дарвинтан буолбакка куйаартан. Киһи диэн куйаар сорҕото дииллэр дии. Киһи диэн таҥара оҕото дииллэр. Олоҥхо курдук холобура. Сөп, таҥара оҕото. Били маарын эппитин курдук хас биирдии киһиэхэ таҥара уота олорор. Бу ыллахпытына хас биирдии клеткалар бааллар киһиэхэҕэ дии. Триллионы клетки. Ол иһигэр ядро диэн баар, ол иһигэр хромосом диэн баар, ол иһигэр ДНК диэн баар. Ол ДНК иһигэр таҥара ДНК олорор хас биирдии киһиэхэ. Вот. Ол аата Биһи кэлиибит. Да. Ол аата биһиги да таҥара бэйэтэ оҥорон ыыппыт диэн. Да? Дьиктиргиибин эмиэ билигин даҕаны. Умсуна дьиктиргээбэккин да. Дьикти буолай. Антон буллан аны туох диэн этэллэр. Олор эти наһаа улахан үһүрдээх күстээх цивилизациялар дети. Бэрэ долгуйарыным, ууту-утун эрэ. Үөскээн аспыттар диэн да. Туох да үөскээн хайдан аҕай олорбуттар. Но ол кэмҥэ еще есть вот наһаа күстээх демоническай демоннар диэн хайдах приводтанарый? Тылбаастанарый диэ. Тылбаастанарый. Тото абааһаҥ ардаах буолар. Абааһаҥ ардаах. Көстүбэт эйгэлэр. Холобур дьэ биһи дьон энергиятинэн дьэ кинилэр аһыыллар сииллэр да аны онно олор тиийэн кэлэллэр биһиргэ дьону кытта маннык кыттыһан туох эрэ абааһы аҥардаах дьоннор төрөөн испиттэр диэн кэпсииллэр һэ абааһы аҥардаах да вот например полу там человеки полу билигин туох диэн ааттыыллар эти ой ага короче оннук курдук э оннуктар и оннук курдук үһү ол иһин ыксаан үөһээттэн именно бу проект курдук чэ биһи сирбит эмиэ дьоннор курдук да ол иһин ыксааннар Суох гыммыта. Суох гыммыттар сири наводнение ороннор хаттаан. дьоннору ыытаннар, бу дьон өйдөрө-санаалара сайданнар, бу сансаараттан тахханнар Будда буолуохтаахтар манна олорор дьоннор бары хаһан эрэ Христос курдук өйдөөх-санаалаах буолуохтаахтар диэн хас биирдии киһи хаһан эрэ, потому что кинилэр истэ хас биирдии киһи иһигэр таҥара уота олорор, хас биирдии киһигэр таҥара дыҥгаата олорор. Баар сырдык уот, ну биһиги дьэ этэбин дии, ол хараҥа иҥэрбитинэн барыта хабан кэбиһэбит, да? Дьэ ол били ити буддистар этэллэрин курдук били ымсыйбытынан улахан ордук санаабытынан ордук санааһынынан уонна билбэппит көлбөппүт наһаа элбэҕин билэ сатаабаппытыттан биһиги тугу гыммыппыт барыта хаалан иһэн баран бу иһиттэн барарбытын тугу илдьэ барарбытын толкуйдаабаппытыттан инникибитин биһи оҕолорбутугар тугу тиэрдэрбитин биһигиттэн тиийэрин толкуйдаабаппытыттан санаабаппытыттан оннук буоларын билбэппит наһаа Дьэ ыччаппыт, кэскилбит бу Мираида Николаевна, Ольга Николаевна Умсуура ити кэпсиилэр. Өссө төгүл оччоҕуна билигин ыччакка анаан итини хатылаан этиэххэ. Хайдара биири этэҕэ. Холобура бу ити буддизм дьиҥинэ хас сыллаах диэ? 1956 сыллаахха эбит. ЮНЕСКО-ҕа киһи аймах туга буолуонун бэлиэтэммит эбит. Көрдүн да, мин итини эмиэ хаҥа билээддэминэ. Аны буллаҕына, дьэ бу Будда кэриэс тыла ити быраабылатын ити куруук этэбит дии. Өссө төгүл ыччаттарга бу өлөрүмэ, уорума, күүһүлээмэ, сымыйалаама, иирдэр-итирдэр, аргы дьааты туттума, хобу тарҕатыма, атаҕастаама, кэччэнимэ диэн тыллар да. Ымсыырыма, ити Ону-маны ити холуннарыма, хобу-сиби тарҕатыма эҥин диэн өйдөбүллэргэ өссө төгүл иккилии этиинэн быһа киһи хайдах этиэн сөбүй холобура хайдах олоҕолоруохха наада ити мааҕын эн эппитин үчүгэй баҕатык мин диэмэ диэн ити миэхэ эмиэ өйбөр киирдэ ити өссө тугу этиэххэ сөбүй ити Ити соргу диэн кинигем сытар дии. Хатты. Итини мин уох бу сытар. Итини мин ол ити бууду үөрэ иҥин диэни барбакка сылдьаммын суруйбут үлэм тугум дуу. Бу Далбар Хотунуҥа үс сыл устата тахсыбыта. Онтон бу кинигэ буолан тахсыбыта. Киһи бэйэтин хайдах туттах-хапта сылдьыахтааҕый ити мин бэйэм көннөрү сахалыы өйбүн Отон отугун хөп түбэһэр да билигин даҕаны. Ону буолана бу манна бу дьоннору геройдарбытын хаацка түһэрэр идэлээх буоллахпыт дии. Ол таарыччы ону мин эмиэ били бэйэм иһирдии таарыйа түһүспүтүм бу. Уонна бу кинигэлэри тутан бараммын дьэ мин билигин туох буоллум. Гимназистка буоллум. Дьэ билигин мин дьэ өйбө санаабын эрчийэ үөрэнэ барыахтаахпын диэбитим. Мээнэ. Кырдьык ол кэнниттэн бара ааллым. 5 сыл буолама биирдэ эргийэн кэллим. Онно манна буолла туох диэн. Ханна эбитэ буолла туох диэн. Мин били туох итэҕэлигэр олоҕурар буоллаҕым дии. Христос итэҕэлигэр. Онно буолла хэтте өлөр аньыы диэн баар дии. Ити эн билигин эттиҥ бу ити тыллары ити барыта христианство эмиэ бааллар. Тоже самое. Сэттэ өлөр айыын диэн һэп. Ону ол сэттэ өлөр айыыны манна мин сахалыы өйбүнэн ырыппытым. Холобура киһи туохха санаа түһүүтүттэ санаан түһэримэ диэн дии. Ол аата туох диэтэ ньууччалыы да. Отон упадок Хох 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 туора диэн. Омрачение. Омрачение омрачение диэн буолбатах. Уныние диэн. Һэп Ол аата ханаан түһэрии буоллаа дии. Ону тучу тоҕо тоҕо өлөр аньыыга тэҥнэһиэхтээҕим ханаамын түһэрдэхпинэ диэн. Онтукпут буоллаҕына ханааны түһэрии тоҕо өлөр аньыыга тиэрдэр эбитий диye. Киһи ханаата түстэҕинэ туохха киирэн хаалар эбит. Депрессия диэҥҥэ ыарыы буолар эбит. Ол ыарыы буоллаҕына киһи бэйэтигэр тиийиммитигэр тэҥнээх эбит. Бу киһи кыайан үөһэ тахсар кыаҕа суох күүһүн барытын бу курдук гынан кэбиһэр сиргэ көмүллүбүт киһи курдук буолан хаалар тыыннаах. Уонна бүтэһигэр да араак дуу, туох дуу ыарыы буолан өлөх хаалар начаас баҕайы. Ол иһин санаа түһүүтүгэр тиэрдии өлөр аньыы диэн бу христианство киирэ сылдьар. Аны уонна итингэ бу Туоха көссүүлэһимэ диэнчэ ис хоһоонноох. Бу манна эмиэ буддизмҥа эмиэ баар, христианствоҕа эмиэ баар. Блуд. Аха. Похоть. Похоть. Ол буоллаҕына туох диэн. Киһи буор кутун ааһан киһи мэйиитин өйүн-санаатын киртитэр эбит. Ол аата баҕарыы диэн. Чэ, барыта үүтүкчүлэр ону буолна ити туоҕуттан хайабакка сылдьаннар итинник барытын көрдөхтөрүнэ тоҕо ол өлөр айыыны оҥостоллорун ол эттэ дуу хас дуу биллэн турар сымыйалааһын ол киһини быртаҕырдыы диэҥҥэ тиэрдэр, ол аты киртитии, киһи киртийэр. Киһи киртийбит буоллаҕына киһи дьэ бу үс куттаахпыт тэһэ дээһэ арбанар омук буоллахпыт дии. Онтукпут ол куппут диэн тугуй диэтэххэ уонна били үһүйээннэри номохтору аахтахха бу курдук сымыыт курдук. Онтукпут була туохта просто уртуут курдук бу курдук өрө кылабачыйан олорор эбит. Ону буоллаҕына, ону буоллаҕына ити көстүбэт эйгэттэн ити абааһылар диэн биһи ааттыыбыт. Олор буна аһылык оҥостоорулар ол киһи үс кутуттан биирин уораллар эбит. Ону били туга кутаһалыйа аалбыт диэн ааттыыллар. Үксүн, үксүн буоллаҕына ол били тугун салгын кутун иҥин салаталлар эбит сөп. Онно кэлэннэр били саха былыр били күрдьүктээх хаарга тахсан киирэр буоллаа дии. Ол тахсан киирэ олордоҕуна били улахан батыыһы ууһу хайаан урукку киһи буолана наһаа өмүрэх, наһаа чараас эйгэлээх, үс киһиттэн биирэ хайата да мэнэрик диэбит курдук. Били туох чугас наһаа чугас эйгэлэһэр айылҕаны кытары. Аһаҕастар. Аһаҕастар. Ол иһин балына начаас баҕайы ол соһутаннар ол били улахан тыаһы уу хайааннар өмүрдэннэр ол били кутун көтүтэн ылаллар эбит. Ол уртут курдук хайыылар ортугу өттү. Дьуона дьэ уонна муннук халааннар дьэ ол кыра каралаа оо минньигэ хиндииди аһыыллар. Өр баа. Оччоно ол кута халыйбыт киһи тута иирэ аалар. Дьэ ол иирбитин манна чипити-пыта үһүйээҥҥэ кэпсэнэр. Онно баа баа. Аха. Ол ону дьэ ол били улахан ойууттар дьэ ол эбэтэр аллараа киирэннэр эбэтэр үөһэ тахсаннар дьэ ону хайыыллар. Ону ол буна киһи ол били быртаҕырыыта туохха тиэрдэрий диэтэххэ буоллаҕына киһи ити ол били бэйэтиттэн көтүтэн ыланнар эрэ хайаабаттар киһи ол били маннык уу уу түстэҕинэ сүүрэн хаалар гына манна ньалхаархай ол куппут. Ону буоллаҕына ол кутубаны бэйэбит эмиэ бу курдук тордох курдук төрдүк киттитэр эбиппит. Ол тугунан киттитэбитий? Өлбүт санаабыт кэтэх санаабытынан, ордук санааммытынан, оннук-маннык тыллаһарбытынан барыта бу курдук дьэ били мап-маҥан хаарга били туох куруунньук кэлэн түспүтүн курдук буолар. Хаван кириһэ. Хэп инньэ гынан баран бу тордох курдук буолбуту дьонно дьэ ол тугунан дьэ туох баар ыарыыҥ киирэр, иһин гына үйэҕин кылгатаҕын. Ол онон буоллаҕына син биир бэйэҕэр бэйэн били куһаҕаны оҥостон сарбыммыкка тэҥнээх буолан тахсар. Үйэҕин кэбирэтэҕин. Онон бу эмиэ куһаҕаннык тыллаһыы, үөхсүү, этиһии, күргүйдэһии уонна уордайыы. Улахан айыы, өлөр айыы уордайыы. Гнев. Аха, гнев диэн. Мордамсыйыы. Ох, уордайыы. Уордайыы. Гнев. Аха, ол уордайыы буоллаҕына туох баар киһи тугун барытын били туох баар били тыыннаах илдьэхтээн ньэҥирин барытын хас эрэ сыллаатын биирдэ олох просто тоҕо били оттугун уматан кэбиһэр. Үтүөнү оҕорбуккун барытын Ол ол уот буна туох баар били дьэ 10 сыл муспуккун түһүрбэ сыл муспутту үтүөҕүн барытын умата эбиһэр. Суох гынан кэбиһэр. Оны ол уордайбыт киһи туоҕар хаайтарар. Уотун быаргар олорор. Ол быарын уотун хайыр. Быарын быаргын төлбү уматар, инньэ гынан ыарыыга тиэрдэр диэн. Онон баллана ити итэҕэл барыта биир төрдүлээх, уонна ханнык да итэҕэли, ону да Далай Лама этэрэ, итэҕэлгитин уларытыман диэн. Мин бу ол үөрэнэн кэлбиппинэн, ол мин буддистка буолан бардым диэбэппин. Философияларын үөрэттим. Тоҕо үөрэттим? Мин бэйэлээх бэйэм ол саха төрүт итэҕэлин, таҥара үөрэҕин төрүт туохтарын дьиҥнээх туоҕун ис хоһоонун билиитин бу түөрт атаҕар этэ икки атаҕар туруораары тулхадыйбат дьиҥнээх туохтарын булан ылаарыбын үөрэттим диэн. Эптим. Уонна ол үөрэтэн бараммын чахчы бу таҥара үөрэҕиттэн Олоххор туһанаҕын. буддизм үөрэҕэ үүнэн тахсыбыт эбит диэмин саныыбын, санаатым. Тэҥгириэн сырытта. Тоҕо диэтэххинэ бэл диэтэр таҥараларын дьиэтэ бу курдук туох курдук балаҕан курдук. Трапеция. Олох былыргы ол били биһи туохха дьеппит Ладаакка. Онно ол хэттис үйэ иҥин хаҕана аҕыс сыс үйэҕэ тутуллубут таҥараларын дьиэлэрэ бааллар. Ону өрүт үрдүөр үүннэрэн испиттэр, үүннэрэн испиттэр. Уонна бу курдук балаҕан курдук быһыылаах. Ону батыһыннаран билигин хайдах ханалларый диye. Ол төбөттөр датсаан иҥин диэбэттэр, датсаан диэн баара ол били таҥара тугун олбуорун иһигэр үөрэнэр сирдэрэ датсаан диэн ааттаах. Онтон барбыт датсаан диэн бэйэлэрэ буна көнпа дииллэр. Көнпа. Көнпа буоллана хас да өйдөбүллээх. Көнөр сир диэн, көн диэн. Уонна буолла күөн диэн эмиэ буолар. Ол аата күөн туттар киһи диэн. Ол билэн дьону дьоҥҥо күөн буолар киһи буолаан көнөн бараҥҥын. Ол күөн баа. Ол күөн ба түннүктэрэ барыта бу курдук аллараа өттүгэр халлаҕар балаҕан тугун быһыытын биэрэр. Хоруйан халлаталлар. Түннүгүн тааһа маннык, ол гынан бу курдук халлатан, хара кыраасканан бу курдук хотон түһэрэллэр. Онон буоллаҕына төтөн элбэҕи биллим, көрдүм диибин. Уонна ол киһи наһаа элбэҕи түбүлэ хайыы сатаабат, ону наһаа мөккүөргэ тиэрдибэт курдук гына, бу бу курдук дьэ бу киһи күннээҕитинэн тугу гыныахтааҕый диэтэххэ, ол үс үс аартыгынан кири киллэрбэккэ буола сатыахтаах. Ол буор кутунан холобура наһаа күүлэйдээмэ, арыгы иһимэ, аһары ордугу аһаама диэн. Тоторгун эрэ аһаа диэн. Чревоугу диэн. Сөп. Онтон били ол ийэ туох салгын куккунан холобура этиһимэ, үөхсүмэ уонна быдьар тыллары тыллаһыма диэн. Оттон ийэ куккунан буоллана кэтэх ханаата суох буол ордугургаама ымсыырыма дьону Ордугу хаама онно диэҥҥэ биһи диэҥҥэ. биир дойдулаахпыт баара умсуура баар этэ була билин күн сиригэ суох. Мин кинини улуу худуоһунньук диибин Иван Иванович Попов, Попов Иван Васильевич уола. Оннук Ол мин Ыты аймаҕым. Оксе. Ийэминэн аймаҕым. Кини ийэтэ мин кини ийэтэ мин эбэбин кытта бииргэ төрөөбүт ийэбинэн. Эй. Ключинскайдар да. Ключинскайдар. Оо, сөп сөп. Хайын ытыкырга кэлэр этэ. Онно буллаҕына били культура эйгэлээх буоламмын наа киниэхэ барабын. Тиэргэни атаҕынньахайдьар этэ. Онно ити эн этэриҥ курдук кини туох буолла православие. Күн аайы аһыыбыт ирис, изюм, кисель. Ону миин тоҕо эт балык уоҕуй диэн ханыыр буоллаҕа дии. Онно бүтээрим мин маннык этэбин диир. Киһи өбүгэр айахтаах дии. Бол-бол Ону тоҕо диэтэххэ эн хахаҕын өһүргэнимэ диир, эһи ыһыах ыһарга ыһыахтарга түһүлгэҕэ диир. Уонна урууга убайбаҕа тобус толору остуолга астаах ити биһиэнинэн өп түбэспэт диир. Наһаа элбэх ити туох элбэх аһай диир холобура. Ону мин оччолорго Эттээх-ииннээх эдэрчики аһылык буолла, кырдьык ол гынан баран бу хаана хаалбыт. Ити чревоугодие. Аны буллааны Исландия аһырыттан Күрэйгэ тиийбитигэр Европаҕа бастакы балаҕан тутта, ону манна миин Исаевна бараҥҥын сиэрдэ туоннар оҥор диэн хахалы алгыс оҥоро бара сылдьыбыт. Дьэ да Хаха киһитэ олорор, онон дьэ эппитэ буолуо үчүгэйдик манна дьэ Исландия этин үчүгэйдик балыгы иҥин аһыырбыт. Ити ким курдук? Уйбаан Иванович эппитин курдук. Суку арыгы, онно онон баран итинник аҕыйах туох эрэ бэйэлэрин ириистэрэ дедаме хаха киһитэ топпокко. Ити баар, ити итинде туох эрэ баар кэдик. Биһи наһаа элбэҕи аһыыбыт быһылаах, үөрэнэ аһаабыппыт, аны омуктар астарын төрүт Көрөр киһи бырааһынньыктара астара аҕыйаҕа да. Киһи барара диэн Быһааран эрэ миэхэ. Бу сиртэн киһи барара диэн бар дии. Киһи бу сиртэн хаһан эрэ барар. Эп. Ол барарыгар хайдах барара ити хайдах тугу аһыырыттан иҥин эмиэ наһаа элбэх тутулуктаах. Көрүп Төһөнөн элбэҕи аһыыгын даҕаны, онтукаҥ сатаан тахабакка барыта бу эккэр-хааҥҥар туохтуур ээ шлак буолан хаалан хаалар дьонтон ыарыы диэн элбэх астан сөп онтон аты иһиргэ бараргар уже өлөргөр Ити лаамалар, иҥнэр, ити туохтар буолан өллөн саҕана олох кыранай буолаллар. Даже эти просто пилюлялары, мантралар пилюлялары эриилер. Да то индустар баалар Индияга. Потому что Илиилери маннык тутан баран халгынынан ахыйд. Потому что хеп били киһи барарын саҕана ыраастанар эбитсэ, онно билбэтинэн өйө санаата олох туох буолбутун билбэт, билетэргэ бу Шантидеваҕа бу хаманна хорулла сылдьар. Өлөрбөр мин ииппэр саахпар буккулларбар ким миэхэ көмөлөһөрүй диэн. Хэп оҕото уута суох киһи, например, да, например. Ол ииппэр саахпар буккуллан бараммын оннук баран хаалыахпын сөп да, потому что киһи ыраастанар эбит барарыгар по-любому. Аха. Онон буоллаҕына холобура киһи төһөнөн саһарарыгар оттон аһын-үөлүн көрүнэн нормальнайдык аһары барытын мунньа сылдьыбакка эрэ ыраас буолуохтаах. Өбүгэр аһыахтаах. Да, вот. Оннук диэн. Онно саамай ыарахана онно баар эбит киһи барарыгар иигэр сааҕар буккуллар Иигэр сааҕар онно бу инньэ диир бу. Именно. Ото биһи буоллаҕына мин эдэр эдьэ аһаныыр этим. Дьэ бу тоҕо инник этэллэрий? Түүн туран холодильниктан аһаҥҥын эбии туора аһаама, хандалыгар аһаа диэн этэллэр быһылаах диэммин холодильнига аспат иҥин буолааччыбын. Былыргы саха наһаа элбэҕи аһаабат. Бу Хевискэй былаас кэннит хоох былыргы киһи буоллаҕына Үһүйээннэрэ үһүйээннэрэ ааҕабын дии. Түөрт хобону иһиэбит. Үс мүһэни иһиэбит. Ол тоҕо оннугуй диэ. Ол наһаа сүрүүргээннэр оннук киһи аҕыйаҕын иһин уос номоҕо буолар. Ото күннээҕи аһылыга хаха киһитэ ончу да эт да буолбатаҕа. Тар. Уона таһараары үөрэ диэн баар. Бутугас үөрэ диэн баар. Барыта били наһаа аһыы суоракка Сыма. Барытын буккуйан тэккийэн хоботун уҥуоҕун бырахпат, тугу да бырахпат. Барытын ол тарыгар кутан иһэр, уонна ол тарынан ааһан сылдьар. Онтон алаадьыта, этэ барыта таҥара күннэригэр буолар. Аны буоллаҕына саамай эттэрэ кинэргинэ бу дьыл оройугар сүнньэ бүтэр основном Онно аһа бүтэр. Ол кэнниттэн була кинилэр уже ынахтара төрүүр, туохтара кэлэр, инньэлэр үрүҥ аска Үрүҥ аска бараллар. Үрүҥ аска бараллар. Онно уже кинилэргэ ынахтарын төбөтө эрэ хаалар. Бүттэ. Антыйдарын сыыйа-баайа сиэннэр Оччо Уйбаан Уйбаанабыс Попов этэрэ сөптөөх. Ол былыр буоллаҕына, ол иһин буоллаҕына били Пасха хаҕана ити Пасха дьиҥнээҕитэ былыргы түрк омук туга буоллаҕа дии. Саас кэлиитин күн эргийиитин туга бырааһынньыга. Ону били ойбон арыы диэн иһэллэр. Э маслище этлер. Маслище аха. Ойбон арыы. Ону дьэ ол онно эмиэ дьэ төһө эрэ хамыйах тугу испит туһунан эмиэ үһүйээн баар буолбат да. Тоҕо бары оннук испэттэр ол иһин. Онно ким туруорарый диye. Хаамай муҥутуур улахан баай киһи туруорар. Бугуту улахан кытахха. Уонна бараларын күндүлүөхтээх туйахан онно били арыы иһэннэр били уҥунуохтаналлар. Хэтэ онон бала бэл диэтэр сиэр туом диэн. Туом диэн тугуй да куолутугар быыкаккаан диэн суолталаах туом диэн. Кыра диэн. Ол иһин бу сиэригэр туомугар диэн былаана олата бискеччиччи элбэх диэн буолбатах. Баар суох иккардынан диэн. Бэл диэтэр буолна дьэ били уокка ас сирэ аһатар дьэ сиэллээх эбир хамыйах диэн баар буолар дии. Онтукпут буолана хайаҕастаах ээ. Үс хайаҕас. Онон мана бу кыччы толору баспыта буолалар, онтуктары бүтү сүүрэн хаалар. Сахам хамыйаҕа. Уонна дьэ ону ол сирдэрин ыһаллар, бу курдук дьэ ыс да ыс буолуонна онтуктары буолна ол били тунаҕа эрэ тунаарар бу маннык салгыҥҥа ыһыллар. Бу курдук туман, туман курдук хаалан хаалана сыта кэлэр. Ол сытынан маны иччилэр уонна халлааннааҕылар бары ол сытыт сыт гынан. Ол иһин баллана дьэ били хаамый улуу ыһыппыт биһиэнэ кии буоллаҕа дии уонна оту маны ити туох кытыаны арчы арчы маһын хайыыллар уонна ол онон дьэ ол тугу айах туталлар айыылар Эдьиийдэрбин кытта кэпсэтэн бүгүҥҥүттэн аһыырбын аҕыйатар буоллум. Оннук аһыырбын аҕыйатар эбиппин. Ити үчүгэй баҕайы. Она аһы тохпокко. Ити ити интириэһинэй баҕайы кырдьык туох эбит. Бу буддистар олох иник дииллэрсе онно хайыллар холбура. Библияҕа эмиэ баар ити. Да, барыта баар. Барыта баар. Барытыгар бар. Туох баар ити итэҕэл барыта төрдө барыта биир онно. Уонна этиэн итэппит киһи хараҥа дьайдара, тугу үчүгэй оҥороро барыта биир. Киһи диэн биир, киһи эрэ баар биһиргэ. Уонна оҥорор дьайыыбыт дьоннор гэнэ барыта биир ээ. Итэҕэл кэриэс тыллара барыта биир эбит. Биир биис бүтүн. Чэ диидэр маннык хараҥаран эрэр Ольга Николаевна Саха театрыгар эмиэ бэйэтэ туспа дьоро киһиэхэ барар, онон буллаҕа маннык Саха харсыҥҥытыгар. Дьэ ити билигин этэбит дии. Ити кэпсэтэ олороҥҥут миигин эмиэ соһуттугут дии. Төрдүс измерение диэн сахалыыта тугу мусура? Кэрдиис. Төрдүс кэрдиис бу эйгэҕэ кэлээри турар ыраастаныы, иһир ыраастаныыта буолаары турар диигит. Дьэ билигин Буола турар бодохто. Буола турар. Буола турар. Дьэ билигин буллаҕына этэҕит. Дьэ бу хэттэн ар миллиард киһиттэн киһи да көҕүрүүрэ, ыраастаныы, айылҕа да ырааһырдыыта буола турар диэн ити өйдөөтүм. Оттон дьэ бу оҥоһуу өйдөн искусственный интеллект диэн үйэ кэллэ дии. Кэлэр үһү өссө. Ол буллаҕына уруобаттар. Холобур маҕаһыыҥҥа киирдэххинэ сүүрбэччэ продавеһы көрбө бааллар дии билигин. Ити оннугар биир робот турар. Эн тугура туккуннан барыта оннук буолар. Хэ билигин эн экономист бухгалтер киһи идэҕиттэн сотору эн коллегаларым бүтэллэр. Барытын автомат туоттуоҕа төһөлөөх элбэх киһи үлэтэ суох хааларый диэн. Маҕаһыыҥҥа атыыһыт оннугар ити робот буолуо, пенсия харчытын робот суоттаан ыытар буолуоҕа, суоппардар суоппара суох таксилар кэлиэхтэрэ, автомат киирэн аадырыскын этиэн, автомат истиэ, ити Олесь истиэби курдук ити саҥа эйгэ бар дии, ол курдугунан умный дом өйдөөх массыына, өйдөөх тиэхиньикэ диэн өйдөбүллэр үөскээтилэр ахан. Онон дьэ бу искусственный интеллект холобура бу ыраах хааман иһэр киһини ол ханнык эрэ аппаратура ааккын этиэҕэ, бэл тугу саныыргын чопчу таайа сылдьар буолар үһү. Бэл ол робот диэн киһи дуу, ол техника дуу эмоциялаах ол аата хомойор да үөрэр да сатыыр гына оҥороллор үһү. Оннук һыллар үйэлэр иһэллэр үһү диэн. Дьэ, кэпсээн-ипсээн боҕо учуонайдар да этэллэр, интэриниэккэ да баар. Дьэ итиннэ санаатын атастыһын эрэ. Сахалар бу биһиги айылҕа оҕолоро. Айыы аймаҕа бурдук инник тиэхиньикэ дойдуга бүтүннүү ол пробаттаах робот эйгэтигэр хайдах олоробутуй да бу биир үйэнэн биһи оҕолорбут сиэллэрбит. Оттон мин буоллана Дьикти баҕайы. инник буола турар оннук этэргэ дылы айылҕа оннук буолары көҥүллээн ыытар манна биһиэхэ оннук буолуохтаах буоллааччы. Онон тугу да гынаргын. Онон билигин бараҥҥын онно площадка тураҥҥын онно кинилэри утараҥҥын миитиннээҥҥин да тугу да гынар кыаҕыҥ суох. Ол иһин мин саныахпар хайда баарынан ылыахха наада, ылыныахха наада, но киһи духовно хайдыахтаах. Духовно хайдыахтаах. Духовно хайдан бу бэйэтин ыраастыырга, бу көстүбэт эйгэлэри кыттары ыраастанарга аны киһиэхэҕэ хаамай төрүөҕүттэн атаһа доҕоро диэн бу көстүбэт эйгэҕэ баар айыыһыттар ангел-хранители, ангелы-наставники киһи төрүөҕүттэн өлүөҕэр дылы илдьэ сылдьан сиэтэ сылдьар именно доҕотторбут, атастарбыт баалларын биһиги кэлэтэммит, кэлэтэммит кинилэргэ ааттарын да ааттааппыт, ыҥырбаппыт даҕаны иҥэнэн тэйэн хаалаллар эбит. Ол көстүбэт эйгэ бу духовно хайдар инники духовно хайдааһын барыахтаах улахан. Оччоҕуна Ол хайындыы бардаҕына иһэр, оттон оруоба тигэн оннук-маннык диэн это уже миһаныахпар киһи онтон куттана уохтаах совершенно. Ольга Николаевна мин холобура Мираны утарабын, инне куттанабын мин. Ото ол кут Куттал диэн куттанаҥҥын эн тугу да уларытар кыаҕын суох. Куттанаҥҥын уларытар кыахтааҕын эбитэ буоллар, баһаалыста бука диэн куттан диэххэ сөп этэ. Дьоннор бары куттананнар диэн сөп. Онтон буоллаҕына ити биир баар буолар, онно хайата да утарылаһар күүс диэн баар буолар. Сөп дии. Биир хайата да бара турбат. Ол ити робот кэллэ, утарылаһар күүс тахсан кэлэр айылҕа диэн. Айылҕаҕа чугаһааһын диэн. Онон буолана киһи аймах дьиҥнээх урукку олорбут эйгэтигэр эргиллэрэ илиитинэн атаҕынан көлөһүнүн тоҕон кыратык эмэтик үлэлээн ыларыгар эмиэ наһаа чугаһыаҕа. Хас биирдии киһи кып-кырачаан да буолар бэйэтэ күрүөлээх, олбуордаах буолуон баҕарыаҕа. Онон буоллаҕына бэйэтэ тугу үүннэрэн дьиҥнээхтии илиитинэн уруобата оһох үүннэрэн луук олордон Эмми курдук этэҕин. Ол эрээри. Хайа эрэ өттө оннук буолар. Тойахына Ол эн билигин таххаҕын чохолобура ити сүр баҕайытык эттин тиэргэннээхин тэлгэһэлээхин диye тахсаҕын сүөһүлэрин кэпитэ кунуопка баттыыгын дьэ пробаттаах туох эрэ тэрил кэлиэ да дьэ сүөһүгүн ыын бары кунуопкаҕын батты дьиэҕэр тиэргин эркин баттыыгын үүтүн бу кэлиэ Тугу да гыммакка барытын мин оннугу Ол биир өттүттэн ол улахан киэҥ эйгэни аһатарга оннук буолара чуоккай буолла. Холобура, баана хаайысларга игин диэн Аны холобура бу ыт иитэҕин. Ытым була дьиҥнээх ыт буолбатах, буруобаттах. Ээ бу кэллэ түшэ. Оны оны эн бэйэм талар кыахтааххын. Кэллэ. Аны үлэҕэр бараҕын, эбиэккэр кэлэҥҥин бу буруобаттаах Тиэхиньикэ ыккын аһата кэлэҕин аны. Ээ, дьэ. Оннук кэлэр дииллэр. Кэлэр диэтиннэр диэбэтиннэр, ото ол хас эрэ үйэ инниттэн робот туохтар пантаастар эппиттэрэ хас эрэ үйэтигэр биллэн туран кэлэрин кэлэр, ол гынан ол биһи үйэбитигэр син биир буолбат сөп бииринэн, иккиһинэн маны эн талар кыаххын Арабскай Эмиратка билигин барара таксилар сүүрэ сылдьаллар. Киһитэ уох айанныыр. Ону эн энигиттэн ким даҕаны былдьаан ылбат, эн талар дьоҕургун, эн талар быраапкын. Эн дьиҥнээх ыты иитэбин дуу? Эдьиий, маннык маннык чэ ити мин иһини хоруйан иһини били маннык этэбин. Кыратык ити өрө көтөҕөбүн. Холобура эми иһи бу хоһоонньуттарбыт. Талааны оһох киһи кэлэр. Онно маннык бүгүн ас киэһэ чэ холобура ийэм төрөөбүт күнүгэр хоһоон наада. Кунупка баттыыр. Боппоротугура үчүгэй баҕайытык. Эн хоһооҥҥуттан, мин хоһооммуттан, буутун улахан дьоннор хоһоонноруттан холбоон үчүгэй баҕайытык таһаарар дьэ. Ол своднай диэн ол аата холбоон оҥоһуллубута. Дьэ уонна кини бэйэтэ бурдук ааҕар. Оннук үөһэр. Музыка билигин эмиэ оннук буолла. Оннооҕор хи билигин. Мин ону утарабын, уруобаттары. Бу мин айабын, ыллыыбын, дууһабына. Аманна буолла кнопка баттыгын миэхэ маннык үчүгэй баҕайы төрөөбүт дойдум туһунан ырыа наада. Тоналиһа маннык, тэтимэ маннык диэн урук өрө уруйар. Баттыыр. Хөкүүндэ иһигэр үчүгэй баҕайы гимн ырыа таххан кэлэр. Дьоппуонар билин ону тардылар. Мин он Ол отучча сыллаата Дигинэ үһүөн биир этэбит. Мин утарабын да ону эмиэ. Отучча сыллаата кинер дүтүөрдүнчэ сыллаата ду кинер барыта музыкалара барыта туох буолан хаалбыта синтетическэй. Хэпте. Туох баар синтетическэй музыканы барытын дьоппуоннар айбыттар эди. Хэпте. Синхроннай туоҕара хаппыт эрэ диэннэр хэпте. Ону онтуктарыттан халайаннар билигин барыта дьиҥнээх тыыннаах фонограмма буолбакка дьиҥнээх тыыннаах туоҕу өрө туталлар хэпте. Киһи диэн оннук хэпте. Эн киһи ол киһи баҕатын киһи сүрэҕиттэн хостоон ылан иһин биир бырахпат. Төһөнөн массыына үйэтэ тиийэн кэлиэ, соччонон айылҕаҕа тардыстар, дьиҥнээх көлөһүҥҥүн тоҕон хайыыр, туох күүһүрэн кэлэр. Билин эконан дьахталлар төлүүллэр диһэн, уонна бұны курдаттыылаллар. Дьиҥнээхтии ыалдьан талыыланан төрүүлэрин ордоруохтара. Оттон туоҕа кэлиэн оннук, ону буллана холобура бириэмэ кыр бу бириэмэ наһаа түргээтээн иһэр спираль эп үөһээ диэки маннык кыараатар кыараан иһэр дии. Ол кэмҥэ буллана холобура биһиги оҕо ааспытыгар бириэмэ уонна билиҥҥи кэм олох атын. Ол иһин бала билин көрөбүт дии, мин ол суотунан таппытым диэбит эбит буоллахпына да, мин билигин натурально бэйэбэр көрөбүн дии. Хайдах курдук бириэмэ, билим аҕыйахта компьютерга киллэрдим балансабын таһаарабын да, например. Ону бу уонтан тахха 15 сыллааҕыта мин наһаа мечтайдыр этим. Мин кнопка баттаатахпына баланса таххан кэлэрэ. Оттон тиийэн кэллэ. Ол же буллана туох бириэмэ түргээтээбитинэн. Дьоҥҥо көмө дии саныыбын мин. Көр санаан көр, массыынан да буоллун, самолетун да буоллун, телефонун да буоллун да, биһан тукута буол билигин туоҕу да успедаабаккын санаан көрдөхүнэ да. Ол оннук барыта иһин биир уларыйыы, иһин биир сайдыы бара туруохтаах. Но тем не менее киһи диэн аан бастакынан бэйэтин киһи буоларын өйдүөхтээх, кини таҥара оҕото буоларын өйдүөхтээх, кини сырдыгын өйдүөхтээх, иһинээҕи сырдыгын таһааран бу куйаар ситимигэр бэйэтэ киириэхтээх киниэхэҕэ өссө эн этэҕин инникитин киһиэхэҕэ телефон даҕаны телевизор да суох киһиги бэйэтин өйүнэн санаатынан ханнык баҕар галактикаҕа тиийэр кыахтаах буолуохтаах бастакы бу дьон сиргэ кэлбит дьоннор оннуктар этилэр хэп пока бу Айылҕатыгар чугаһаан иһэр. Айылҕаҕар кэлэҕин хэп дьиҥ айылҕаҕар кэлэҕин дьиҥ уже бааргар бэйэҕэр кэлэҕин аҕаҕын кытары холбоһоҕун да хэп онтон туран киһи буоллаҕына били дьэ хаҥа дьиҥ киһи бу гордыня эго диэбит патетитийэн эттин диэххэ сир суокко ол ону дэлби мунньаммыт хараҥаран хааламмыт биһиги бу маннык олоххо кэлэн олоробуттаах олоро ону будущем киһи сайдан-сайдан үүнэн-үүнэн ол курдук өйө-санаата ырдаан бу билигин аныгы оҥоро телепортировался да вот сиэннэрим эмиэ портал у меня такой да такой ол курдук буолуох Чэ билиҥҥи ити олоҕу холобура бурдук бэлиэтэммиппин холобура харчыбы харчыны элбэҕи барыыбыт туһанарбыт ол малтан аҕыйах элбэҕи атыылаһабыт үөрэрбит эмиэ аҕыйах дьиэбит улахан дьиэ кэргэммит аҕыйах Тупсаҕай олохтоохпут, бириэмэбит тиийбэт. Үөрэх баһаам, билии суох. Медицина аһайынна, доруобуйабын мөлтөх. Баар эйгэ батта, тоҕурутуу Баар батаҕа. эйгэ. Күлбэппит, күлбэппит, үөрбэппит, кинигэ аахпаппыт баар эйдэ. Элбэҕи хаҥарабыт, таптал иэйиитэ суох. Ити билигин хадыр ол иһин мин баары этэбин ээ хомо манна испэр куппар хомойорбун этэрим хөп ини миэнэн төрүт баарынан этэрбин хадыр үчүгэй баты краскалаан үчүгэй үтүөнү эрэ эттиэххин баҕарар курдуккун. Краскалааһын диэн ботаҕа ити холобура киһи Холобура чиэһинэй киһи аҕыйаата диибин бардам хаам киһи элбээтэ диибин. Баар баар баар. Но нeen наһаа маннык күүскэ ону маннык этимэ этимэ хеп баар буолуохтаах. Ону ону фокус оҥостума диye. Аха. Ону биһиги О мин этэбин онно ону ону итэҕэлинэн көннөрүөххэйин. Оннук. Киэҥ көҕүстээх буолуохтаах. Ото ити баар дии. Киэҥ, ону буоллаҕына дьэ ол туох буолара хайда баарына ылыныахтааххын диэн да, оччону холкутук ылыннаххына барыта чэпчэкитик ааһар. Хэп да, туох барыта. Диэн аны сүргэтин Мен баары кырдьыгынан этэ 60 сыл олордум. Ол иһин бырачыас диэн рок музыканан киһи үксүн хирэр эйгэтинэн эттим. Онно билигин отугум иһин биир баар, халбаҥнаабат оҕус санааҕа кырдьыгы тутуһа сатыыбын. Ото киһи буолан баран сыыһарым элбэх буоллаҕа. Киһи аймах хараҥадыгар сыыһарын оннугун маннык элбэх. Ону хайдах киһи мэлдьэһии ол гынан баран халбаҥнаабат оҕус инник туруктаахпын дии саныыбын. Ол иһин ити баары баарынан этэбин. Ону буллаҕына Ити мин оҕолорум уолаттарым да холобура төрөппүт оҕолорум инник эттэхпинэ төрүт сыыһа толкуйдуугун ити билигин хайдыылаах эм хайдыы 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 Вот оҕолор сөпкө этэллэр, потому что биһиги итинник гынаммыт негативе эттэхпинэ, ити хараҥаны эттэхпитинэ хараҥаны тардан ылабыт ээ. Ол мин кырдьык этэр буоллаҕым. Кырдьык Көннөрүөҕүй диибин онно, көннөрүөҕүм. Аа, вот ону буллан эн баар буолуохтаах, ону хайда эрэ кытта көннөрөр, конечно. Итиннэ явно туох олох көстүбэт эйгэ баар диэн ону өйдүөхтээхпит. Хараҥа эйгэлэр олох билигин олох улаханнык күүһүрэн тураллар. Тоҕо диэтэххэ сырдык наһаа элбээн турар. Ото уонна хас биирдии киһи бэйэтэ суоллаах эбит. Эн олоҕолоргор этэҥҥин кинилэри көннөрбөккүн. Тойдоххуна атын дьон истэллэр, кинилэр туора дьоннор истэллэр. Хэпте. Кинилэр бэйэлэрин суолларын истэрин булуналларыгар эн көстүбэт эйгэттэн көрдөһөҕүн эрэ. Хэпте. Уонна муна биһи туохтааххыттан дуоһуйа сатыахтааххын. Биһи буоллахпына наһаа улахан эһэйдээхпит сахалар. Төһө бары кэтэх хаһаайыстыба туттуохпутун сөп, төһө бары тэпилииссэ, оҕуруот, ынах, сүөһү бэйэбит айахпытыгар анньынар аспытын булунуох кыахтаахпыт. Туох ону биһи дуоһуйбаппыт. Биһи улахан мегаполистарга, дьэ оннук маннык роботтаах тохтарга, үчүгэй массыыналаах, эҥин диэҥҥэ дьэ дьулуһабыт, дьулуһабыт, дьэ кыра-кыралаан бытанаммыт тас дойдуларга дьэ ол быгыалаан олохсуйан атын омук дьонноругар кэргэн тахсаан иҥиннээн чэһин биир тарҕа кыра-кыралаан тарҕаһыы баар. Дьэ ону тахсан эрэ бараннар сорохтор тэҥнээбил кэллээнэ биирдэ туохтаахтарын билэллэр. Дьэ Дьоппуоньяҕа таҕыстыннар, Кытайга таҕыстыннар сир суох. Дьоппуоньяҕа холобура ол бэйэлэрэ помидор үүннэрэн сиир буоллахтарына улуу дьол. Манна ол күтүөттээх үһүбүт Чурапчылар Дьоппуон ол хам-хаадьаа дойдутугар кэргэнин дойдутугар кэлэн ынах дьиҥнээх арыытын сиэтээнэ ытыһын таһынан диэн. Тоҕо кинилэр оннук арыыны дьиҥнээх арыыны сиир кыахтара суох баайдар эрэ сииллэр. Мас дьиэлэрэ суох. Мас биһиэхэ уонна кинилэр кэлэллэр уонна наһаа сөҕөллөр бу хас биирдии саха мас дьиэлээх тыы өссө да кинилэр буоллаҕына оттуктара буоллаҕына барыта туох атын оттук. Биһи мына дьиҥнээх тыыннаах маһы оттон олоробут. Ол маһа буоллаҕына дьэ ол били Европаҕа буоллун, ханна буоллун дьиҥнээх баай эрэ дьоннор дьиҥнээх били көмүлүөк оһохторун дьиҥнээх маһынан оттор кыахтаах дьоллоноллор эбит. Онон буоллаҕына ханна эрэ дьэ ол били ыырдара ыраатан кэҥээн киэҥ эйгэни сылдьан кэлэн бараннар биирдэ дьэ харахтара көстөрө аһыллан оо дьэ биһиэхэ баарбытын биһиги кыайан билбэт билбэт эбиппит диэн. Уонна сорохтор дьэ оонньууччалыы дуу, туохтуу дуу үөрэнэн бараннар тас дойдуга баран бараннар дьэ онтуктарын суохтаан кэлэллэр. Дьиҥнээхтии о биһини төрөппүттэрбит наһаа даҕаны матарбыттар эбит, туохпутун өрө хуох гыммыттар эбит ээ диэннэр. Билин бүрээттэргэ дьэ ытанар ытыыллара тугуй? Ийэ тылларын сүтэрбититтэн. Ону били куттарыгар туохтара эрэ хуох эбит. Бу олох наһаа үчүгэйдик ыраастык ньуучалааҕын наһаа үчүгэй суруйаллар, ол гынан баран дьэ били биирдэ били туоҕу хайаабыттара дии интернеккэ тахсыбыта дии атын омуктар атын омуктар тустарынан кэпсииллэр. Онно бүрээттэр дьэ тубалар майгыларын, калмыктар, хахалар тустарынан кэпсээтилэр. Ол онно ол биир хаха иһигэр улааппыт, үөскээбит бүрээт кыыһа этэр. Хахалар ийэ тылларын сүтэрбит ыарыылара суох биһи курдук бүрээттэр диэн. Бүрээттэр биһиги оннук мин буоллахпына нууччалыы эйгэҕэ үөскээбитим уонна уонна хахалыы бэл диэтэр истэбин хаха сиригэр олорор буоламмын аҕыйах тылы хаҥарабын уонна иэдээним диэн хаҥара сатаабытым үрдүнэн мин сатаан бэйэм дьиҥнээх төрүт тылбар эргиллэр кыаҕым суох, туох-ханнык эрэ харгыс үөскээн хаалбыт диэн. Онон буоллаҕына киһи туохтааҕын бэйэтэ сүтэрэн эрэ барар, потерянный, истинный рай, потерянный рай диэбит курдук. Ол ону киһи атын киһи сүтүгүттэн, атын киһи үөрүйэҕиттэн үөрэнэрэ дьиҥэр ордук. Дьэ мин бу холобура дьэ ол тэлэһиэмин 5 сыл устата дьэ ол дьоннор ордук аннылар. Оо дьэ аат үчүгэйиинэн Индияҕа, аат үчүгэйин бардык күөххэ диэн. Хуос дьэ мин онно этэбин ээ, ол дьаабы дьон дойду диэмин. Көс. Отон мин Бэйэтин көрөрбүнэн, бэйэм дойдутуттан дойдубар. тэҥнээтиҥ, Мин тэҥнээн бэйэм көрдөҕүҥ. дойдубар эптиэ түөрт тэбис тэҥ олох киһи буккуйбат дьыл кэмэ баар. Хаас, Сайын. сайын, күһүн, Кыһын. кыһын. Антах киһи көрөр, кыһын да оһох, сайын да оһох, хаас да оһох, Туох эрэ. ардах эрэ хайын. Куруутун күөх баар. Бу ханнык кэмий? Эмиэ да күһүн буолбатах, эмиэ да хайын буолбатах. Хаас тиэҕэ кэҕэ эппэт. Кыдьык. Ана кыһыннары ханнык да кэми аахсыбакка ол туохтара мастара бата тыллар кэмнэрдээх. Сыл тухары. Ол эмиэ эмиэ да хаас диэххэ сөп курдук. Эмиэ даҕаны мастара уоран көстө эмиэ хагдарыйар кэмнээх. Ханныктар эрэ хагдарылларда, ханныктар эрэ хагдарыйбаттар. Аны ол мин Дьикти эбит. дьэ ол хааспын суохтаатым. Кэҕэ эппэт, күөх үппэт. Оччону хатта саас кэлэрий. Аны хайыҥҥа уохтаатым. Хайым миэхэ күн да күн халаас да халаас. Ону курулас ардах быыһынан сылдьан, ханнык да уһуончук да үөдэн-наан туһалаабат, иһин биир баскыттан атаххар диэри илдьэн хаалар. Кыһын диэн хантан баар буолуоҕай? Кырдьык, мин эмиэ хака аан дойду иһин кэрийэ сатаатым быһыылаах, онно буолла хака иһэрин курдук кырдьык суох. Ханна? Холобура билин туллукпут кэллэ. Моҕотойдор уйаларыттан быган эрдэхтэрэ, кырдьаҕас уһугунна, хас. Кыры бүрээттэр буоллана сахалар наһаа олох үчүйдүк аныыллар. Бу Сахалары да? Сахалар бу бараартахпына биирдэ көрсөннөр туох даҕаны бу сахалар маладьыастар. Эһи Николаевка толох сахалар өрө таһаарбыта диэн олорус тулиҥҥаҥа даже ол эдэр оҕус дьоннор билэллэр. Ол Оны сахалар биһи олус Ньукулаайаппыт ол суверенитети өрө туппутун атыттар кинини илэ хабан ылбыттарын уонна урукку көлүөнэ Якутяночканан уонна биһиги Роман Дмитриевпитинэн билэр этэ хахалары. Онтон буоллана орто көлүөнэ миигиттэн эдэр хаастаахтар биир отуттарыттан тахсан эрэллэр дежидэнэн билэллэр эбит. Мин сахабын, мин туо ырыам сахалыы. Ийэ гынан бана ханнык даҕаны бile тубаларга мин тыба, мин тыба диэн аны ырыаламмыттар. Майгыннатан. Онон балана, она хомуспутунан билэллэр. Уонна тоҕо бүрээттэр ордук аныылларынан били ийэ тылларын бүтэрбэтэхтэр диэн билэллэр. Ордук аныыллар, улаханнык ордук Эһи биир этиигитигэр мин холобура чебуһун наар систиэмэлээн, система буолбатах, систиэмэлээн били толкуйдуурга үөрэнэн хаалбыппыт. Онон буллаҕына эһи этиигитигэр өссө улаатыннаран биэрэр эбит Саха норуодунай суруйааччыта Николай Лугинов. Кини бу буддизм эйгэтигэр үлэ бөҕө үлэлээтэ. Холобура Чыҥыс Хаан киинэни кинигэни суруйбута дии. Чыҥыс Хаан ыйааҕына Юрий Брежнев ол киинэни устубут киһи олорор. Холобура Чыҥыс Хаан оччолорго буддист буолбатах. Чыҥыс Хаан тенгрианец. Тенгрианец. Кини кини тугу суруйда? Кенин Кунский повесть куннар туһунан. Элбэҕи үлэлээх yani время перемен ити барыта Кытайы, Монголияны хаһар-хаһар кини үрдээх элбэх дьиктини көрдүүр. Онно этэр киһи аймах философията бу Орто Азия Кытай диэки эйгэ диэн наһаа улаханы этэр. Онно туохтуур ээ. Эн Чыҥыс Хааны хайаабаккын да? Империяны оҥорбут киһи быһыытынан киһи туһыаналыыр. Хаалыын баа буолла уонна кини итэҕэли да тархаппыт киһи. Юрий Жибады кэпсиир Холура киинэ саһыдьаларыгар тото бара дааҕарбытынан тоҕус аҕа ууһун холобура кини холбоон моҥол диэн омук Оннук гынара. оҥорор буолла. Кэйриитэй, кимнэр этэй? Наймааннар элбэх элбэх онно. Оннук холобура бу Чыҥыс Хаан өҥөтө онно сытар буоллаҕа дии. Холобура аан дойду аҥарын ылан Буддизмы кини киллэрэр туохха Монголияҕа. Уола. Хэттэ үс Чыҥыс Хаан буолбатах. Хэттэ үс сыллардаах хайан тукан эмиэ. Чыҥыс Хаан өлбүтүн кэннэ. Онну диэбитэ дуу? Чимэ Ону короче булана бу Николай Лугинов үтүөтэ туохханый диэҥҥэ кини Чыҥыс Хааны ити эһэтэрги курдук урук барыта Хантайа сылдьар императордар буллаҕына кини хайдах эрэ үтүө өттүнэн, хайдах эрэ аһыныгас өттүнэн, барыларын холбуур, түмэр, хомоҕолуур эйэ эйгэтинэн, ыал буолуу эйгэтинэн, итэҕэллээх буолуу эйгэтинэн үчүгэй баҕайы хайдах эрэ Чыҥыс Хааммытын оннук гынан суруйда дии, мин санаабар. Ол төбөттөр ити Далай Лама Чыҥыс Хааны монголлары наһаа өрө тутар. Тоҕо диэ? Кини ол Ломбарда, Ломбарда диэн ыраахтааҕы аһаҕана били Бон урукку итэҕэл уонна хаҥа киирэн эрэр буддизм итэҕэлэ харсыбыт, күрсүбүттэр. Бу группа самбаба бу. Ол онно буоллаҕына, инньэ гынаннар буоллаҕына, ол ыраахтааҕы тугун буоннар уруккута министрдэр, сүбэһиттэр өрө тутулла сылдьыбыт буоллахтарына, ол ыраахтааҕы наар Будда үөрэҕин өрө тутан кинилэри намтаппыт. Ол түбүгэр буолна кинилэр дьэ өрө тураннар дьэ бу хайаабыттар, былааһы олорпуттар. Ону кини бииргэ төрөөбүт Аламбарда диэн инилээх эбит. Ону кигэннэр, убайын өлөттөрөннөр, туох баарын баатын өлөттөрөннөр, ол ламбардарына туох ыраахтааҕы оҥорон кээспиттэр. Ол ыраахтааҕы кэлэн буолана, ол үчүгэй бэтик киирэн эрэр, ол бile буддизм итэҕэлин барытын суох оҥорон кээспит. Аны бу грамматика Хэттэ туохтан турар эбит. Үөрэхтэн. Онтон баара хуоҕа бу икки эрэ грамматика хаалбыт бу туоҕа иккитэрэ. Ол иһин бана билигин кинилэр өйдөөбөт өйдө эдэр ыччаттара кыайан ылымматтара диэн тугуй диэ. Ол ситимэ быстан хаалбыт. Эпти. Наһаа уустук грамматика. Ол иккитэрэ хаалан хаалбыт уоннааҕыта барыта уох биэһэ уох барытын ылан уоттатан кээспит. Санскрит тыла бөҕөнү уоттаппыт. Наһаа үлүгэр. Ол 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 кэнниттэн манна кинини үс сылынан бэйэтин дьакыйбыттар, хуо оҥорбуттар. Ол манна кини буолан анна ол уолаттардаах эбит. Ол быыһар икки ойохтоох, икки ойох тугун оҕолоро быыкаккааннар. Үстээх биирэ-биирэ чэй сэттэлээн диэбит курдук. Инньэ гынан министрдэр ана интригалара буолбут. Инньэ гынан бу үлүгэрдээх улахан империяны төбөтү ол били Ладак диибин дии ити Ладак барыта холобура үөһээ хайалара Гималай хайалара барыта ити Драмсаалаҕа диэри барыта Тибет сирэ. Тибет сирэ Былыргы ити Бутанын, ити Непалын, ити тугун барыта Сиккиибин барыта олоччу Төбөт сирэ хэпти. Ону буоллаана бартын Ол икки быыкаккаан уолаттардаах ойох императрицалар бу курдук аҥаардаталаан кээспиттэр. Ол аҥаардаабыттарын кэнниттэн өссө били кыра биис уустарынан княжестволарын хайдан Непал туспа, Бутан туспа, Сикким туспа барбыт. Ол быа Ладак туохха Индияҕа былдьанан хаалбыт. Аха, онон буну үс усаан туох хаам уонна ханнык этэчэ чэ биир өссө баар хэпте ол үс эрэ тугу тутан хаалбыта олор буна тус туһунан олорбуттар биир кытайга баран хаалбыт вообще хаамнара хэпте хаам ону буоллана монголлар хуш ханнык эрэ хаан осон Чингис хаан туоҕа сиэн уола быһылаах Ол кэлэн олоччу Кытайы кытары төбөтү барытын олоччу хэриилээн ылбыт. Ол хэриилээн ылан баран, дьэ буддизмҥа киирэллэр. Дьэ буддизмы сэҥээрэр кини кытайдарынан. Уонна ол туохха киирэн бараннар аа диэннэр дьэ ол били туохтары дьэ ол үс аҥа хайдан олорор баара-суоҕа били бытаххайдарын улахаттарын сүтэрдэхтэрэ дии. Ол үс тугу усааҥы, хаамы уонна биир кэмэтэ ханна ону барыларын үһүөннэрин күүстэринэн аалан холбоон дьэ Тибиэти дьэ бу билиҥҥи Кытай ылбыт төбөтүн судаарыстыба гынан холбуур. Ол иһин буоллана дьэ махталлара наһаа улахан биһи бу Чыҥыс хаан туга кинилэр мына ол тугун этэллэр ол гынан баран сүнньүнэн наа Чыҥыс хаан дииллэр Чингис хаан ол Чыҥыс хаан баар буолан биһи Тибет судаарыстыбатын тобоҕун да буоллар тутан хаалбыппыт диэн. Уонна кинилэр дьэ ол ону холбооролор, ити оннуҥҥа холбообуттар Далай Лама диэни оҥорбуттар уонна ол Далай Ламаны аҕаланнар күүстэринэн былааска олордон кээспиттэр. Онтон ыла дьити 14-үс Далай Лама баччааҥҥа дылы тиийэн кэллээ дии. Онон булуна наһаа өрө туталлар Чыҥыс хааны туохтарын монголлар онно туспа олох бэйэлэрэ туохтаахтар олох ытыс үрдүгэр сылдьаллар уонна хайыыллар Далай Лама аттыгар сылдьаллар. Ити Бон диэн эйгэни ити Эмилия Валерьевна ханаан кэлэр булан тенгрианствонан сылдьабыт онно ити буддистар Будда дойдуларыгар Тэҥрини өрө тутар дьоннор бааллар. Бу оннортон эмиэ кэлэллэр этэ конференцияҕа. Онно буоллаҕына ити бу миэхэ биир бон киһитэ бу Будда эйгэтин бэлэхтээбит, оны ити көрдөрүүгэ аҕаллым. Святой узел диэн. Оны мен кинини көрөн бараммын, бу иһине элбэх дойдулар бааллар была сүүрбэччэ. Хайа дойду бу тиһэттуунча да ханнык эрэ Туркмения быһылаах учуонайдар муста сылдьыбыттар. Учуонайдар бааллар, айдарыылаах дьон бааллар, араас элбэх буоллаҕа дии. Көрбүөччүлэр бааллар, бэйэлэрин сиэрдэрин-туомнарын көрдөрөллөр, итэҕэллэрин, үгэстэрин, кэнсиэрдиибит, хайыыбыт. Дьикти баҕа кэмбириэнсийэлэр ити Лена Валерьевна итиннэ киһи хайыыр, махтанар уонна өҕөр. Итини өссө туох үрдүк аһылалта манна өйүөхтээҕэ эбитэ буолуо үчүгэйдик ити өйөөбөт курдук. Ону туох диэн этэбин? Кини онно буом туһунан кэпсэтиигэ ити киһини харайар сиэрдэри-туомнара да миигин баччааҥы ылбаттахпын туруора сылдьар дии бу үлүгэр уһуммат. Туох да да Элбэх баҕайыны киһини аҕаллылар, ону көрдөрөр буолла кини бурдук. Онно буллаҕына көхсүлэринэн хытыаран баран тириилэрин ити биһиги тоҥ балыгы кыһан баран тоҕо тардарбыт курдук кэлэрэ да эбэт эбит барыта бурдук тириитин быраҕан иһэллэр үчүгэй баҕатык бурдук кэлэр тириитэ ону киһинин олор да хотойдор грипп хотойдор буолар барытын быраҕан иһэллэр Тымныы көмүү диэн аат. аны Э, халлаан көмүүтэ диэн аат. Халлаан аны халлаан көмүүтэ диэн. Аны буллаҕына халамалара, ити иһэр туомнара, туох эрэ биһи эргини туруорар курдук эмиэ туора остоолбо аар туруораллар курдук үүдүкч. Ити буоннар, ити эйгэтин ити бүгүн Миргиде Шөбөдө кэпсээтим мин ити бэйэм билиибэр эбинним. Уонна Итини этиэхпин баҕарабын уонна бу Будда эйгэтэ уонна айыы аймаҕа аар айыы итэҕэлэ диэххэ олоҥхо эйгэтэ маарыннар. Онон эдьиийдэрбиттэн маннык көрдөһүүлээхпин. 13 сыл Олоҥхо театра үлэлиир, холобура, эһи санааҕытын үрдээх кылгастык. Олоҥхо театра холобура сиэрин-туомун, итэҕэлин, үгэһин тутан хайдах үлэлиэн сөбүй диэн тута ыйытыыга хоруйдуоххут этэ да. Тимираида аҕа саастаах аҕалара Олоҥхо театра. Ваһаҕа иэрин-туомун көрдөрөр эмиэ да театр, аны олоҥхолоох. Олоҥхо диэн көмүлүөк оҕо иннигэр олорор талах олоппоско олорон балаҕан иһигэр олоҥхолуур киһи. Миһанахпар онтон олоҥхобут дьин биһиэхэ сахаларга тутан хаалбыт били туох буолла былыргы өбүгэлэртэн кэлбит билиибит көрүүбүт диэн буолла дии Холааһасы холор ити Ньургун Боотурга ылан да көрдөххө бардаһанна Ол иһин буоллаҕына, холобура эмиэ Олоҥхо театра дьэ бу эдэр ыччакка да буоллун, сахаларга дьиҥнээх саха билиитин тиэрдэр, саха культуратын былыргытын тиэрдэр диэн театр буоллаҕына театр диэн буолуон сөп курдук оттон механык бар. Ол илдьэ сылдьан холобура сотору бириэмэнэн кырдьык этэргэ дылы сүтэн хаалан сөп буоллаҕа дьэ холобура били сэбиэскэй кэмҥэ олоҥхо сүтэ сылдьыбыта төрүт даҕаны да биһи дьэ ити Гаврил Колесов Ньургун Боотуру араадьанан туохтуллар этибит уонна били пластинка баар этэ аҕам ону истэр этэ дьэ биһи ону эристэммит олоҥхо диэни билэр буоллахпыт ону биһи дьиҥнээх бэйэбит хаһан даҕаны олоҥхону истибэтэх истээри гыннахпытына мин биирдэ ити сайына сылдьан били олоҥхоһут ким эрэ кэлэн ыллаабытыгар истэ хаттаан бараммын хатаан истибэтэҕим туох да барыта охсуһуу итиһии дии санаабытым туохтан онно философияны да көрбөтөҕүм тугу да көрбөтөҕүм онтон холобура кэнники ылан көрдөххө холобура ити Ньургун Боотурун бэйэтэ туспа олох олох философията буоллаҕа ити били хараҥа күүстэр үрдүк күүстэр ол онно хайдах барыта ол иһигэр өссө сахалыы биһиги сиэрбит-туоммут кытара сылдьар буоллаҕа дьонно Онон саха олоҥхото баар буолуохтаах, кини сайдыахтаах, кини үүнүөхтээх диэн эбиммин. Уонна саха билиитин-көрүүтүн тутааччы кини буолуохтаах. Махтал. Холор эти умсуура холор эти кырдьык олоҥхо театра бу религиозный культовый театр ол аата итэҕэллээх таҥара курдук биһи тутаммыт оннук туспа атын театртан буолsun ураты театр буолуохтаах этэ хаха таҥаһа хаба хэбэ хэбэргэлэ киэргэлэ тулаҕа былыргытынан уларыйбакка киириэхтээхтин өйдөбүллээх эстетиката онно холобура киһи тугу этиэххит этэй холобура Дьоппуон диэни уларыйбат туохтар бааллар ээ. Дьоппуон диэни кабуки тугу театра холобура. Но театр. Аны ити туохтарга эмиэ баар индияларга эн өйдөө-өйдөөмө барыта тылбааһа да хатаната тоһуох. Индия эпостара үчүгэй Рамаяна, Ол Махабхарата. Хайда баарын ону били экзотика курдук просто баран көрөллөр эрэ. Кабукига эмиэ дьэ киһитэ Амстердамҥа диэри онно ол туох да тылбааста туох да ой европеистар кыайан өйдөөбөттөр диэн сөптө. Ону өйдөө-өйдөөмө Хин биир оннук били дьиҥнээх бэйэтинэн баарынан баар буолуохтаах диэн. Онтон ол театр билиҥҥи тугунан ирдэбилинэн оттон икки көрүҥэ баар буолуохтааҕа буолуо. Дьиҥнээх олох били ыллаан олоҥхолооһун туойан ону өйдөө-өйдөөн истэн олороҕун диэн эттэ. Уонна туох сыанаҕа туруорааһыннаах көрдөрүү уонна истии туоҕа баар буолуохтаах. Онтон олоҥхо үрдэ улахан туох аан дойду айыллыаҕыттан көрдөрөр. Ото киһи хантан кэлбитэйгин диэммитигэр оттон аан дойдуга наһаа элбэх туох сайдыы баар уонна кэхтии баар диэни эмиэ көрдөрөр эти 100 сыллаах холобура таҥаралар охсуһуулар таһаҕаланар диир Ньургун Боотур олоҥхо. Оны ол өлбөт үөстээхтэр хайдыбат хааннаахтар, тохтубат хааннаахтар дьэ 100 сылы быһа эттээ аата аата аатаан бараннар онтон дьэ өйдөнөннөр өтүү ааттаан өлбөт үөстээх эрээр эбит туох хайаатыбыт чоччоону биһиги орто дойдуну тэрийиэххэйин диэннэр дьэ сүүстэрин аалсаннар орто дойду диэни тэрийэннэр ол ортотунан курдунар саха киһитэ диэн ону саха киһитэ диэн оччолорго дьиҥнээх буолуу бу билиҥҥи хаха диэн өйдөбүл буолта хаха диэн икки атахтаах киһи диэн өйдөбүллээх. Онно буоллаҕына 36 биис уус этэ дуу, 34 биис ууһа дуу, аньыы да баар, абааһы да баар, бары бааллар. Дьэ уонна бары тугу эрэ биэрэллэр киһиэхэ. Ол иһин киһи мөккүөрэ хаһан да уурайбат. Кини сыдьааныгар аньыы да баар, абааһы да баар, туга барыта баар диэн курдук. Инньэ гынан буоллана туох баҕайы итиннэ эттэххэ уонна киһи хантан айыллыбыта диэн эргийэн кэллэххэ төбөттөргө история диэн уруоктаахтар. Ону билигин мин дьиҥнээх ол төбөттөр оҕолорун кытары үөрэммит буоламмын булгуччу ол историялары сылдьыбытым. Ону биһиги историябыт уонна киниэм историялара олох тус-туһунаннар һэ. Биэнэ кэм туохха олоҕурар буоллаҕа дии. Сыла, күнэ, дьыла, ыраахтааҕыта эҥинэ, ханнык кэмэ эҥин диэн эттэ. Кинигэ оннук диэн суох. Көтөхпүнэ бата үһүйээн түҥүйэттин. Ону ону туох дьаһаҕалыыллар дии. Аан дойду барыта уу эбит. Онно онно бу курдук улахан бо уһун баҕайы туох хайа, хайа баар диэн. Ол хайа тула барыта уу. Уонна буолан ол, ол хайаттан дьэ бу уу кыра-кыралаан түстэр түһэн түстэр түһэн батараан тахсыбыт тула тыа үөскээбит дьэ онтон кыра-кыралаан дьэ ол бу сир тахсан кэлбитэ дьэ онтон дьэ дьоннор баар буолбуттар диэн. Ээ дьоннор баар буолбуттар диэн баттах онно буоллаҕына дьэ ол били дьон өссө айылла иннигинэ Авалокитешваровы кэпсээтибит 100 илиилээх Будда аһыныгас санаатын көрүҥэ. Ол кэлэн буоллаҕына дьэ ол ууга күлүгүн көрүнэ олорбут диэн. Ол күлүгүн көрүнэ уонна орто дойду хайдах буолуохтааҕын саныы олордоҕуна абааһы дьахтара тиийэн кэлбит. Оччолорго киһи да диэн суох быһыылаах, демоница диэн. Дьэ ол кэлэн буоллаҕына ол Авалокитешвара аҕаны наһаа сөбүлээбит. Эр киһи диэн суох, кини оҕотох дьахтар. Дьэ ону дьэ ол Авалокитешвараны эр оҥостоору иҥэн араанайдаан бары эриллэҥнээбит. Онно Авалокитешвара уонна буолуммакка үрдүгүр буолбут дьахтары. Онтута уонна эмиэ да уордайбыт, эмиэ да кыыһырбыт, эмиэ да ытаабыт, чохордоммут аҕай. Ону Авалокитешвара уонна аһыныгас, били Будда аһыныгас санаатын туга буоллаҕа дии. Көстүүтэ инньэ гынан бу абааһы да буолар дьахтар эрэйдээҕэ аһыммыт. Ол иһин манна кини туох эбисийээнэ көрүҥүн ылбыт. Бай. Бастакы эбисийээнэ Авалокитешвара кинилэр иттахтарына. Дьэ ол эбисийээнэ көрүҥүнэн ол абааһы дьахтары кытары эр ойох буолан хоонньоспут. Бай. Дьэ онтон ол төбөт диэн дьоннор үөскээн тахсыбыттар диэн дьэ ол остуоруйабыт ол кинилэр историялары онтон ааҕаламмыт. Онон буоллаҕына хайа эрэ өттүнэн дьэ ол били эбисийээрэттэн киһи төрүттээх этэ дииллэрэ ол төрдө төбөтө ол дарвинизм да буолбатар ол били онно били итэҕэлгэ тиийэн кэлэр. Ону буолла ол кинилэр буолла бэйэлэрин буолла ол били хайа үйэҕэ буддизм үөрэҕэ баар буолбутун кэнниттэн баар курдук өйдөөн санаан кэлэллэр эбит ол били тугу Авалокитешвара. Намкай норбу буоллана олох ити туох дьэн Шаншун диэн туох Аа бар былыргы дойду. былыргы дойду именно. Именно онно буоннар бааллар эбит сөп. Ол онно кини ону буруйарынан буоллаҕына бу барыта ити биэс элементэн холбонон тахсыбыт диэн ааттыр. Эп барыта дойду барыта онтон холбонон тахсыбыт диэн ааттыр. Оннуттан туохтар бааллар эбит манна урут олор сылдьыбыт эҥин арааһынай туохтар демоннар, сущностар иһин араһанай ол онтон эмиэ хороохторо кэлбит диэн эмиэ курдук этэр манна кини. Онон дьоннор дьоннорго кырдьык таҥараны хаан тамайабыт, ол аата уруургуубут. Син биир таммах хаан да буоллаҕына, таҥара хаана биһиэхэ баар. Ол гынан баран ол эмиэ туохтарбыт эмиэ бааллар. Чочоо эдьиийдэр бу Олоҥхо тыйаатыра Ол аата Олоҥхо тыйаатыра Ойуунускайтан, Эргис, Пуха, Васильев эҥинтэн наһаа элбэх үлэлээхтэр. Олоҥхо Ойуунускай сэттис туомугар Олоҥхо театра хайдах үлэлиэхтээҕин барытын суруйан хаалларбыт ээ. Ону тутуһуоххайын диэн мин этэбин, онно буоллаҕына туох диэн этэрим хайдаҕый холобура. Ыйга биирдэ, улаата сылга 12-те буллаҕа дии. Ол ыһыах алгыһын, иккис ыйыгар байанай алгыһын, үһүс ыйга иэримэ дьиэ алаһа эйгэтин, уруу эйгэтин, ити сиэрдэри-туомнары оҥорон күн аайы инник Саха театрыгар, эй Олоҥхо театрыгар саха дьоно босхо кэлэн ити ноо театр курдук халбаҥнаабат былыргы биһи өбүгэлэрбит оҥорбут тырын оҥоро туруохтаахтар диэн өйдөбүлү киллэриэҕин диэн этэбин уонна буллаҕына хайдаҕый оннук уонна олоҥхо ити театр эйгэтигэр бэйэтэ хэттуон икки курдугу мин аахтым бэйэтэ бэргэн этиилэрдээх бу умсуура эппитин курдук аханыга сиҥин диигин диэки айыы дьөһөгө аймаҕа Уларыйбат эпитеттэр. Итилэри арҕаһыттан тиһиннээх аныга санаалаах айыы дьөһөгө аймаҕа көхсүттэн тиһиннээх көмүскэстээх анаалаах күн өркөн дьонноро эбэтэр аҕыс иилээх аҕалаах аан ийэ дойду хайдах айыллыбыта орто дойду оҥоһуллубута үрдээх элбэх инник хэттуун икки өйдөбүл наһаа биһиги умсууру сүббат кэлэр Киһи биһи мээнэ быдыы ааҕан эрэ бэйэбит. Онтон Буддаҕа ити итини барытын үчүгэй бады киһи бүгүн дьигинэ барытын ити кэпсээн биэрдигит ээ. Киһи истэ олорон. Ээ, наһаа элбэҕи кэпсээбэтибит. Киһи хайдах да кыайан арыйбат. Ону Олоҥхо театрыгар ити сиэр-туом театра итэҕэл театра диэн холобура. Бу Ити үс религияны, ити Будданы, бары үтүө быһыыны, майгыны холбуур эйгэни оҥоруохтаах диэн ити олоҥхо Дьулуруй Ньургун Боотур 36 тыһыынча строкалаах тоҕус ырыата барыта инник театр буолуохтаах диэн культовай, религиознай диэн нууччалыы эттэххэ таҥара театра буолуохтаах. Дьиэ Ол бэйэтэ туспа оннун аллаа дьиэлээх-уоттаах. Онно бу киһи аймахха хаамыы хотугу тымныы дойдуга олорор олоҥхо дойдутугар диэн эмиэ биир хайдах эрэ паломничество курдук эмиэ атын дьоннор кэлэн бу биһи былыргы өбүгэлэрбит дьиҥ сахалыы таҥастарын, дьиҥ сахалыы астарын, дьиҥ сахалыы хэптэрин хэбиргэллэрин, хаҥаларын-иҥэлэрин баарынан кылгас түгэҥҥэ көрдөрөн бара туруохтаах эйгэтэ олоҥхо театра буолуохтаах диэн саныыбын. Ити сөбүлэһэргитэ махтанабын. Уонна маннык Будда туһунан этэҥҥит түмүктээн эрэбит. Саха ыччатыгар, кэскилигэр дьэ Будданы этэтэҕит, туох эрэ баҕа санааҕытын билиҥҥи олоххо туруктаах буолалларыгар алгыс курдук кэс тылгытын этиҥ. Хайаҕа таҕалыыр? Умсугур. Тыл киһитэ буолла. Билми буолан. Чэ, Умсуура Ольга Николаевна Умсуура ыччакка кэс тылгын. Ото биһиги тылбытыгар даҕаны инэн-манан ордон хаалбытыттан көрдөххө, биһи ол буддизм үөрэҕиттэн наһаа ыраах буолбатах эбиппит, ону баҕардар хин киирэн испитэ эбитэ буолуо диэбит курдук киһи аныыр. Ити холобура Чурапчыга Бахсы диэн сир баар дии. Онно биһи улуу уустарбыт Кудай Бахсылааналар дии. Кудай Бахсы уустара. Ону ити Бахсы диэн тыл биһиэхэ баар. Ону бала ити туохха бараммын биллим, ити үөрэнэ сылдьар. Ити монголлар, ити бүрээттэр, ити отон Будда итэҕэллээх дьоннор, ити туохтуу төбөттүү лаама диэн лам диэн буоллаана били суол, ону суол ыйааччы лаама диэн һэп. Оттон кинилэр ол лаама диэн тылы тылбаастаабыттар уонна мына бакши диэбиттэр эбит. Бакша. Бакшы. Бакши дииллэр ээ. Ол иһин манна бакшы бу улахан маастар, улахан суол ыйааччы киһи эбит. Ону биһиэхэ били устарга хаалбыт, уонна сир аатыгар хаалбыт. Онон мына биһиэхэ холобура улахан тугу эрэ билиини биэрэр, тугу туох үөрэҕи билиини биэрэр киһи дьиҥэр бахсы диэн ааттаныахтаах эбит. Онон буоллаҕына биһи итини атыҥыраабакка уонна тугу истибиккитин баҕардар бэйэҕит тута ылыммат буоллаххытына хаатар баара туох сиилээбэккэ сиилээн хоохурҕатан үөҕэн-мөҕөн били бэйэҕит улуутумсуйар уонна хантайар ыарыыга киирэн бэйэҕитин киртиппэккэ буола сатаан диэн баҕа санаалаахпыт. Ол аата буолна тулуйугас киһи киэҥ көҕүстээх буолуохтаах. Көннөрү иҥиэттэн да кээстэххитинэ тугу да аһаҥарбакка эрэ, ол кэнниттэн баҕардар хитэр хааскыт кэлиэҕэ, онно билиэххит, баҕардар хантан эрэ өссө бииди кэлиэҕэ, онно истиэххит. Олох уһун киһи этэҥҥэ олордоҕуна, онон мына билии киһиэхэ сиппит сааһыгар тиийэ кэлэр. Тутатына бардын киһи хайдахтаҕына ыйыстан сиэн кэбиспэт, кыра-кыралаан киһи иҥэринэр, онуоха буолана киһи мэйиитэ бэйэтэ бөх-сах санаатыттан ыраастаммыт буолуохтаах. Ону ньүдьү-балай диэн баар сахаҕа. Ити ньүдьү-балай диэн ити буддизм туоҕар наһаа сөп түбэһэр туох диэн Невидение. Неведение диэн. Ол аата буоллаҕына киһи били бөх-сах оннук-маннык быстах-остох ханааларынан төбөтүн үнтү симээн симэн симэн бара онтон салгыы кыайан көрөр кыаҕа суох, ырааһырар кыаҕа суох. Ону ол ньүдьү-балай санаа диэн улаата наһаа акаары киһи диэн буолбатах, аатыры диэн өйдөөх да киһи буолуон суох, ол гынан ньүдьү-балай. Ону ити ньүдьү-балай санааттан хайда эрэ ырааһыран, киэҥ көҕүстэнэн, ырааҕы киэҥи анаарар буола дьулуһарга аатыр ол туһунан санаатыгар өтүтэн киллэрбит куойаҕытыгар маҥкырыккытыгар оҕустарбыт буоллаххытына киһи үлэһиэ эрэ кэрэх бу көстүбэт эйгэҕэ улуу куйаарга тоох барыта баар аны илиигин уун тута ылыаххын да сөп оннук турукка тиийбит дьоннор орто дойдуга бааллар этэ бэл диэтэ халгыттан кыһыл көмүһү таһаарар дьоннор Сайыбаба. Баалла. Ото былыргы туохтарга буоллаана эмиэ бу ханна эрэ уоран илдьэ баран хаалбыттарын эмиэ аҕалтараллар дии уонна көтүтэн ылар диэн ааттыыллар. Ойууттар холобура көтүтэн аҕаланнар туора аһы-үөлү үксүн чоттон биллэн туран баардаах дьоннортон аҕалаллара буолуо. Оннук эмиэ аһаппыт иҥнээбит туохтар эмиэ бааллар. Онон киһи өйүнэн тардар күүһэ тугу барытын олоххун барытын оҥостуоххун сөп, тугу баҕараргын булуоххун сөп. Ол ону ол быһа баттаан, ону күрүөлээн, ону туорайдаан кэбиһэр киһи бэйэтин өрө өйө, кэтэх санаата, ордук санаата, ымсыы санаата уонна ордугургаһыы уонна санаа түһүүтэ диэн эпти. Ону ити дьэ ити өлөр айыы санаа түһүүтэ. Оннук эбит. Оннук аны ти эдэр баайы ыччат дьоннор ханаалара түһэн бэл диэтэр бэйэлэрэ тиийинэллэр, моҥнон өлөллөр дии. Итинҥэ баара-суоҕа кып-кыра тулуур биир күн холобура ааспыт эбитэ эбэтэр үс чаас ааспыт эбитэ буолар оннукка тиийэ уохтаахтар этэ диэн киһи кыратык киэҥ көҕүстүнэ түһүөхтээх кып-кыратык кып-кыратык дии. Онон баллана бэйэ бодону тардыныы диэн баар. Киһи бодото диэн буоллаҕына бэйэ бодото диэн били сүнньэ. Ол онтун буолла били сулбуруйан түһэ аалар. Киһи үөһэ курданарын үөһэ сылдьыахтаах. Ол аата ибигириир күүһэ киһи курданарын үөһэ сылдьар туох ыраас буолуохтаах. Курданан аллараа өттүгэр түһэн хаалбыт буоллаҕына ньиҥирэ. Ону долгуна оччону кини ыараан киирэн барар. Уонна туох да үтүөнү ылыммат буолан баара. Наар били иһин эрэ туһунан токкуйдуур уонна наар буор кутугар эрэ үлэлиир. Ол киһи таҥара хорҕото диирдии. Ол аата биһи буор куппут таҥара дьиэтин курдук буоллаҕа дии. Ама буолна ол таҥара ама даҕаны ол биһи дьиэбит холобура таҥара дьиэтэ буоллана кини туохха даҕаны кыһаллыы уохтаах буоллаа дии. Ону дьэ бүһү өрүт үрдүгэр киэргэт да киэргэт, дьэ тараа да тараа, кырааскалан да кырааскалан. Дьэ дьахтар аймах баҕас улахан бile хамнас улахан аҥаарын барахсаны дьэ ол таҥнаары, муоданы эккирэтэн, иҥиннээн диэбит курдук дьэ ол Барахмаарскайга сылдьан ыйга иккитэ дуу үстэ дуу дьэ ол ону дьэ бүрүчүөскэ иҥин оҥостон иҥиннээн дьону бии тыҥырах иҥин иҥин диэбит курдук ону инньэ гынан олоҕун аттыҥынан ыксаҕынан ааһан хаалар уонна аҥардас буор куккун эрэ дьэ өрө тутаҥын ол буор кут диэн барахсан тугуй баара суоҕа сири кытта сир буолар Ууну кытта Ууну кытары уу буолар, халгыны кытта халгын буолар, үрэллэ аалар тугу дьэ биһи дьэ өрө туттаа тут, кини эрэ туһугар олорор курдукпут. Дьиҥэр биһи кини эрэ туһугар олорор буолбатахпыт. Биһи киниэхэ кини баара-суоҕа хонор хоноһобут, сылдьар ыалдьыппыт кини биһиги хонон ааһар били гостиницабыт дьиэбит эрэ курдук буолуохтаах. Онтон дьиһэр киһи диэн онтон атын Хаатар бары чото өйдөбүлэ наһаа уустук. Ол гынан баран хаатын бу биһи өйдүүр өйбүт-санаабыт диэн ылыннаххытына ол буолуо. Уонна ыраас өйдөөх кэтэх санаата суох буоларга дьулуһуох. Уонна түгэн көһүннэҕинэ туох буоллана киһи кыһалҕатыттан кэтэххитинэн буолума. Кыраны эмэни туһалыыр кыахтаах буоллаххытына туһалыы сатаан. Ол аата үтүөнү мунньунааһын диэн. Ол үтүөҕүт элбээтэҕинэ, ол үтүө уон оччонон кэлэр. Ол били таҥара таҥара уон оччону биэриэ дииллэр дии. Ол чахчы кырдьык уон оччонон эргийэн кэлэр диэн. Билигин оттон ол киһи киһиэхэ хайда эрэ дьикти баай тоҥкуруун баа сыһыаннаах массыынаҕа айаннаан иһэн урукку суоппардар ким эмэ тохтоон турар буоллахтарына далбаатаабатаххына да тохтууллар. Билигин буоллаххына тохтоон турар массыынаны көрөн баран гаастыыллар. Аны алҕаска тохтотуу тугу эрэ көрдүө диэбит курдук. Көмөлөс диэҕэ. Көмөлөс диэҕэ диэн. Анан балана киһи төһөнөн көмөлөһөр, хоччунан киһи киһитийэр диэн. Анан балана эн иннигэр 7 миллиард киһи турарын ханыахтааххын мин эрэ диэбэккэҕин эрэ ол ол диэки төбөҕүтүн халайын ол диэки киэҥ көҕүстээхтик кэскиллээхтик олорун уонна биллэн туран ийэ тылгытын киртитимэн ийэ тылгытын билэ сатаан, оччоҕуна эрэ ол били дьиҥнээх өркөн өйгө тиийиэххит диэн уонна буор куктун ыраастык, чэбэрдик тутун. Тоҕо кини уһун төһө өр олорорбутун ол буор кут быһаатар диэммин мин этэбин. Дьолуҕа махтал, Ольга Николаевна, ити биһи Лев Толстой барытын хаамый үрдүктүк тутар эйгэбит буоллаҕа дии холобура кини туох диэн «Война и мир» диэн улахан улуу романа бу олох формулата диэн бар этэллэр киһи аймах. Ол гынан баран кини буддийский катехизис диэн кинигэни Будда кинигэтин остуолугар уурар эбитэ, ааҕар эбит. Кини буллаҕына билэрбит курдук Софиятынан чэ Библияны игин утарада сылдьыбыт кэмнээх, манаа курдук баран Софиятыттан тиийэн аҕыс иккитигэр тиийэн эмиэ таҥара дьиэтигэр бара да сылдьыбыт кэмнээх. Будданы буллаҕына өрө тутар уонна ити көрөрбүт курдук ааҕар эбит. Улуу уһуруйааччы. Бу биһи Пушкин курдук, Гоголь курдук тутар киһибит Лев Толстой. Тэрэ Мираида Николаевна кэскилгэ кэс тыл алгыс. Аха. Оттон ити барыта этиллибитигэр мир холбоһобун. Ольга Николаевна Сура бэйэтэ саха тыллаах дьиҥ сахалыы саҥарар киһи сүрдээхтэрэ бэйэтэ саҥарар. Онтон, конечно, биһи нууччалыы сахалыы укулаан хаалбыт дьон. Мин балана биир үксүн тугу этиэхпин баҕарабын эдэр ыччакка билим балана киһи бэйэтиттэн тутулуктаах барыта үһү. Аны Билигин өссө саамай көстүбэт эйгэҕэ киһи өйүн-санаатын ууруохтаах. Наһаа элбэх көстүбэт эйгэҕэ Демоническай күүстэр, хараҥа күүстэр бааллар. Сөп? Олору биһи тардарбыт наһаа элбэх буолан иһэр. Сөп? Ол биһи итэрбит кут ити хараҥа дьайдар барытын олох тардаллар. Дьэ, олорон эрэ киһи энергиятын сииллэр дии. Сөп? Натурально. Холобура, архидеманы диэн бааллар. Өссө хантан эрэ архидеманы диэн буоллаҕына, өссө ити олох былыргыттан кэлэр улахан абааһылар, били хараҥа күүстэр буолла. Дьэ, ону таһынан туохтар диэн бааллар эбит. Киһиэхэҕэ көстөр, көстүбэт эйгэҕэ Киһи санаатын, куһаҕан санаатыттан үөскээн тахсыбыт маннык энергия бэйэтэ туспа олохтонон аттыбытыгар сылдьар буолар эбит. Это лярвы диэн ааттыыллар сөп. Ол буолана наһаа элбэх буолар эбит, онтубут бэйэбит саҥарбыт саҥабытыттан, санаарбыт санаабытыттан оҥоһуллан таххан баран бэйэлэрэ туспа күүс буолан бараннар аттыбытар олохсуйан олорон эрэннэр бэйэбититтэн били трубочкалаах курдук олороннор маннык энергиябитин сииллэр. Ону киһиэхэ холобура ити чакралар диэн бааллар, сөп истибиккит буолуо дии. Ол чакралар Сэттэ туочука. Сэттэ улахан сыынтыр, ойбоннор, сыынтырдар да киһи холобура куйаартан түһэр, сиртэн тахсар энергияны бэйэтинэн ылар кыаҕа суох. Наһаа күүстээх. Ону ол ойбоннор, ол сыынтырдар көннөрөн биэрэн миэхэҕэ сөптөөх гына бу эппэр хаамматтар хаталлар. Ону туран буоллаҕына, холобура ол чакраларбыт сабыллан хаалбыт буоллахтарына биһиги сатаан куйаар энергиятын да ийэ сирбит да энергиятын сатаан ылбаппыт. Аны туран ол лярвалар, ол сущностар олорон эрэннэр дьэ ону обороллор. Биһи энергиябытын соппойоллор, оччоҕуна киһиэхэҕэ энергията ньиҥирэ суох буоллаҕына киһи дьэ ыарыыта барыта хаҕаланар. Хас биирдии чакра Ол киирэр чакраларбыт хас биирдии киһиэхэҕэ органнарын кытта сибээстээхтэр, киһи өйүн-санаатын кытта сибээстээхтэр, киһи төһөнөн сырдык өйдөөх-санаалаах да онтукайбыт ыраас. Онтон төһөнөн өйбүт-санаабыт намыһах даҕаны оччонон, например, дьэ кини кирдээх, онно дьэ эккирэтэ сылдьааччы хараҥа күүс наһаа элбээн иһэр билигин өссө. Онон буоллаҕына төһөнөн кыалларынан эдэр ыччат куһаҕаны хаҥарартан, маатыралыыртан тэйиэхтээх. Аны ити туох диэн баар дии санаа түһүүтүттэн эмиэ тахсыахтаах били Ольга Николаевна эппитин курдук ол били уныние вообще это ыарахан туох суицидка тиэрдэр. Онтон суицидын диэн тугу бэйэҕэ тиийинии диэн. Бу буоллаҕына хараҥа күүстэр бу толук уураллар ылаллар эбит маннык гынан киһини. Оччоҕуна буоллаҕына бу суицид оҥорбут буоллаххына эн бэйэҕэр эрэ буотах дьэ туох баар аймаххар барытыгар куһаҕаны оҥороҕун. Бүс бүтүннүүтүн. Ол ону онон ону өйдүөхтээхпит. Уонна туран буоллаҕына кроме того дьэ холобура ити наһаа элбэх атын маннык сылдьыһыы элбэхтик эр дьоннору кытта сылдьаһан, дьахталлары кытта сылдьаһан баар онтугун эмиэ наһаа ыарахан туохтары угар эбит. Маннык эниэргиэлэри хорохтор буолан наһаа кирдээх дьоннор бааллар. Ол дьоннору кыттары сылдьыһан баран ол били дьахтар эр киһи сылдьыһыыта буоллаҕына олох сразу маннык бэриллэн хаалар эбит. Би куһаҕан энергиялээх киһини кытта һарыттын да онтукан сыстар. Сөп. Онтон арыгы дьайа буоллаҕына, арыгы дьайа маннык аттыгар сылдьар эбит бурдук сөп. Онтон буоллаҕына наада буоллаҕына киирэн кэлэн баран бу киһи бэйэтэ баҕарбат. Бу иһигэр киирбит абааһыта баҕардар маны. Арыгын, арыгыны эбэтэр наркотигы да. Ол иһин буоллаҕына бу абааһы оҥорор маны. Вот темные силы это дело. Кинилэргэ Хаамай наадалаах билигин дьэ ол хараҥа күүстэринэн киирэн бу арыгы иһэрдэн, наркотиккынан бэйэлэригэр тардаллар. Киһи дууһатын хараҥа күүстэр бэйэлэригэр ылаатыыллар. Билигин оннук кэм. Ол туруккуттан да оннук баар буоллаҕа дии. Бэйдиэ онно ол гынан баран билигин хаамай күүһүрэн турар кэмэ. Онон эдэр ыччат олох позитивка, ону таһынан итинник дьайдартан олох тэйиэхтээх. Инникитин аһанаатаҕына бэйэтин бу хараҥа күүстэри эккирэтиннэрэ сылдьан, сылдьыбат баҕарбат буоллаҕына, инники олоҕо сырдык, дьоҥҥо-сэргэҕэ инникитин олоҕун салгыы сайдатар буоллаҕына оннук буолуохтаах. Даже маатыраны да ылан көрдөххө дии. Били олох киһиргии-киһиргии барахсаттар маатыралыыллар, маатыралаабатахтарына итэҕэс курдук ананаллар. На самом деле маатыра диэн бу христианство да бэринэр бу олох демоннар тыллара диэн сөп. Демоннар тыллара хараҥа күүстэр тыллара. Онон биһи ону хаҥардыбыт да биһи ол хараҥа күүстэри тардан ылабыт. Дьэ уонна биһи олохпут туга да табыллыбат, барыта куһаҕан, барыта куһаҕан, оннук-маннык. Биһи бэйэбит оҥоробут ону. Дьонон олох туох барыта киһи бэйэтиттэн тутулуктаах. А самом деле дьиҥнээх кырдьыга киһи наһаа сырдык ып-ыраас дьиҥ киһи. Биһи хас биирдии киһиэхэ баар. Ону биһи бэйэбит киттийэн баран олоробут. Ити хара дьайдарынан ону барытын холоро буддийскай философияҕа наһаа үчүгэй ыйаллар. Хайдах гынан киһи бэйэтин өйүн, санаатын сырдатыахтааҕый, киһи бу олоххо хайдах гына бу самсаараттан тахсыахха сөбүй, элбэх премьердар бааллар, элбэх үөрэхтэр бааллар, ону дьэ холобура үөрэх курдук наука Далай Лама этэр буддизм это наука диир. Самом деле кырдьык наука буолла билигин. Буддийскай үөрэҕи хи билигин манаахтар мантра ааҕан баран хайдах бу өйдөр-санаалара мэйиилэрэ уларыйарын манна Россияҕа Һыала институт үөрэтэр. Ол иһигэр ити Татьяна Черниговская үөрэтэр. Сөп. Ол курдук онон буоллаҕына дьэ киһи бэйэтин өйүн-санаатын бэйэтэ сайыннарыахтаах, киниттэн атын ким да киниэхэ тугу да сатаан оҥорор кыаҕа суох киһиттэн бэйэтиттэн. Онон эдэр ыччат духовнаһайдарга өйү-анааны сайыннарарга дьулуһун диэн мин олох ис санаабыттан, сүрэхпиттэн баҕарабын. Ол иһигэр бэйэм оҕолорбор, бэйэм сиэннэрбэр кинилэр маннык буолуохтарын наһаа баҕарабын. Дьэ, Мария Николаевна, эдьиийим, биһи эн хэттуун түөрт сыллаах оскуоланы бүтэрбитин да? Үс. Үс сыллаахха. Итаата Түөрдөн хэттэ аҕыс сыллааҕыта биһи оҕо ааспыт тэйэн баран, чэ 48 сыл тухары үстэ түөттэрэ дорооллоон көрсөн ааспыппыт. Онон хаҥабытын иҥэбитин маннык үрдүк эдьиийдии быраат кэпсэппиппит диэн хуох бу үйэ аҥарын курдук. Онон дьэ бүгүн мин эдьиийбиттэн наһаа дуоһуйдум. Махтал үрдээх элбэх эйгэни кэпсээтин. Умсуура Ольга Николаевна оттон биһи биир эйгэлээх дьоммут. Наһаа махтанабын бэйэм күөгэр күммэр отучча ааспар Таатта хаһыакка үлэлии сылдьан балаһаҕа мин хоһооннорбун бэчээттээн өссө күн сырдыгар маннык бэйиэт тахсан эрэр диэн билиһиннэрэн таһаарбыт киһи буолар. Ону бүгүн наһаа үчүгэй үөрэҕин иҥин мин бэйэм хайыыр этим хайдах бу Үлүгэр ыраах баҕайы баран онно үөрэнэри диэммин сөҕөр этим. Сонон ити эдьиийдэрбэр махталбын эттим оннуттан түмүккэ этэрим диэн биһи бэҕэһээ бу Дьууруйдуун атаспынаан туохха сырыттыбыт Дасааҥҥа. Онно буолла Саян диэн бурят уола мин бу түрдэн чыһыл түһүлгэ ыһыанаҕа таххабын буолла. Онно наар маннык гынар идэлээхпин гитарабын тутун. Бэйэм да билбэккин. Ону маннык гына маннык гына киирдэҕим янна кини үчүгэй диэтэ. Ол гынан баран маннык гын диэн хөбөлөһөтө өссө. Эдиги маннык тут диэтэ оччо бу Будда таҥаран олорор дии. Онно маннык тут диэтэ. Бурдук киэтэ, маннык киэтэ. Онно оллаҕына эти мин тутарым кут. Мен было оҕолтох бите маннык гына. Бэйэн индустарды тутар эбик. Индустарды тутар. Бу индустар маннык тутар. Далай Лама маннык. Далай Лама маннык туппат. Индустар. 14 Далай Лама маннык. Ото бу иһигэр болана баата баата буддолор. Кистэлэн үөрэх жемчуге биһигэр Дахарма. Ол эм бу курдук иһиджа туталлар кэннэ. Данылалаан ити Монголияга, Бурятияга сылдьан буллаҕына дити, этэбит дити малыппа барабаана. Силиндирдери быдык эргитэр. Мен инне аят хайдах эрэ тугум билим музыкаан буоламмын наһаа астынабын. Эргиэби маннык эти силиндирдери. Онно ди бу илиигэ эмиэ эргитэр бурдук инди барыта хурдэ диэн ааттыыллар эбит дии хурдэ. Бурдук эргитэ сылдьалларына Мантралаах иһиджэ. Холобура, бу эмиэ ити атрибуттар игин бааллар ити дьикти баҕайы. Онно ди бу хаамый дьиктирэ музыкант буоллаҕым дии мантра. Ом мани падме хум. Ити дьэ Урук эдэр да сылдьан истэр этим. Мин ити поэттарга да баар этэ. Оттон буллаҕына э малыыппаҕа барыта инник дии. Ом мани падме О мани падме хум. Интонациятын атын баҕатыгар матыып тоҕо баар эбит. Бу умсуура бүгүн Тибиэтии аахпытыгар бэйэтэ ырыа этэрчи. Туох эрэ бэйэтэ итини эн матыып ити биһиэхэ итини хахаларга ити матыып суох Ина хата ырыа гынан миэхэ да. Көрөр мин биир этэбин да. Холобур эти туох диэн баар бу завчин үөрэҕэр көстүбэт эйгэлэргэ были иччилэри алыгылааһын диэн сахалыы буолла дии. Онно буоллаҕына үүт биэрэҕин, чэй биэрэҕин, чэ пиибэ биэриэххэ эбэбитэр да. Ол онно буоллаҕына матыыптаах. Хэп матыыптаах ыллыыгын. Ол матыыба олох сахалыы матыып. Ити. Туох курдугуй диэ? Ити туохтар айыы умсур удаҕан ыллыр ырыатын курдук матыыптаах. Просто бастаан истэн бар. Оннук ыллыыбыт биһи. Оннук дьэ ыллыыбыт биһиги. Эн холобура ити буддистар барабаннаах, бу дьиҥнээх барабаннарын тыһа-тыһата ыллаатахтарына вообще иһиттэххинэ вообще көтөрүм буоллааччы. Просто аа сразу киирэҕин. Наачы. Онтон буллана ол туох ол туох диэн сирчем диэн сиржем диэн ааттыыллар бүрээттэр. Биво сирчем ол онтуйдар булана просто барабаннаах уонна чуорааннаах ыллыыр. Онтуката просто үчүгэй. Мира уонна ити тугу ити четкаҕын быһаар 908 таастааҕы ити тугу? Аа бу холобура мин бу туох диэн олорон эрэн төһөнөн элбэхтик холобура бу маны туттаҥҥын хайыыгын дии маны туттаҥҥын мантра ааҕаҕын дии Оччонон бу манна энергия киирэр холобура манна бу четкаҕа бу таас бу аа бараҕан холобура о о мани подмиху мамани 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 подмиху түргэнник ааҕан бара туран бара тураҕын сөп ону буоллаана манна бу например туох ол Будда просветлист буолбут маһын сиэмэтэ диэн буолар бу например сөп ааха дерево-бодка сиэмэтэ диэн буолар бу буолана олох күндү диэн буолар олох оһуобай ити браслеттарын тугуй Онтон бу буоллана бу бэйэм тапталлаах туохтарым бу ити туга эмиэ нефрит эмиэ туһалыыллар бу миэхэ холобура бу буолана эмиэ кара Карал диэн. Маҕан карал. Карал диэн отубутун ыһыналаа таас батта. Чөмчүк таас. Ох, чөмчүк таас. Карал бу уу аннанааҕы. Оту уу аннанааҕы. Чөмчүк дии ол. Чөмчүк ботаах. Карала диэн үүнээйитэ. Туох темалары бу? Э бу да. А, бу Ха, бу бирюза. Бирюза хадьар уна бэми карал. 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 Будаға сыйыннан Сыйыннан. Бу туохтар биһиги сахалар нар үрүҥ көмүһөрү тутабытти. Оттон тибеттер, төбөттөр болланы өрө тутар таастара, улуу таастара бирюза буһуч. А кине женере болна халлаан күөх болбатах, от күөх түҥү өҥнөх. Манан эмтэнэллэр даҕаны, иҥ гыналлар даҕаны. Сөссө түгүн махтал. Бара турар, бара турар. Бара турар бу. Ахаччытыгар айы аймаҕар түмүк тыллары этэн баран мин ытааччы киһинэн түмүктүүбүт. Аха дьоно эргэтэ бүгүн үрдээх үчүгэйдик бу биһи кэпсэттибит. Үрүннээн аха дьоно бу Индияҕа, Тибеккэ сылдьыбыттарын уонна Будда итэҕэли бу аҕыйах чааска кэпсии сатаатыбыт. Ону те ыччаттар бу кырдьык туох диэн үтүө быһыы диэн өйдөбүлгэ ыҥырарын өйдөөн үөрэтиҥ, бу биириини истиҥ диэн этэбин. Онон охтоохтон охтумуоҕуҥ, саалаахтан самнымыаҕыҥ, татаар тыллаах таба эппэтин, уоттаах харахтаах утары көрбөтүн. Оннук. Итэҕэллээх киһи олоххо иккиһин эргиллэр диэтэ, ити Будда этэ үөрэх. Онон дьэ орто дойдуга үтүө быһыыны оҥорон, иккистээн эргиллэн, үһүстээн эргиллэн, үтүө дьон буолан, айыы аймаҕын, киһи аймахха туһалаах буолуоххайын диэн этиинэн түмүктүөххэйин, этэҥҥэ буоллун. Оннук. Дьэ, махтал. Бу Бырааппыт. эйиэхэ тиби төбөт туоҕа. Туоҕа диэх ымыыта. Ымыы. Итини ханна баҕар харысхал. Ханна баҕарар Күлүүскэ. күлүүскэ да иэххин сөп, манна да иэххин сөп, дьиэ ааныга да иэххин сөп. Этэҥҥэ. Эйиэхэ ситиһиилэри. Махтал. Дьэ, махтал.